Үтүө күннэн күндү күөх экрана көрөөччүлэр, күндү спорду таптааччылар, эһиэхэ үчүбэһис юбилейнай Манчаары оонньууларын иккис күнүттэн быһа биэрини көрдөрүөхпүт. Ол курдук бүгүн манныгынан бастыы көртүбүт биһинэ мас тардыһыы буола турар. Көргө курдук бу 60 киллээх уолтар таххан олороллор. Онутан иһин бүгүн бигэ үлэхтэрэ спортивнай комитета Дьулустан Захаров уонна билиҥҥитэ номнуо Дыгын Манчаары оонньууларын аҕыс төгүллээх кыайыылааҕа буолбут Саха спордун биир тыыннаах легендата Анатолий Анатольевич Башев. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Дьэ, бу көрбүт курдук Артем Зорин уонна кинини утары Дмитрий Неустроев олороллор. Икки онтон Саха сирин спордун маастардара Анатолий бу бээн биир эмиэ иитэн таһаабыт уолун киристэ. Хайдах киселер бара тураллары, оннуттан бээн кырдык туох бу кротейны хайдах көрө сылдьаҕын бээн харахына? Атому алтон килавалана бу Неустроев Дмитрий бу биһи Амматтан биһиниките бигэ жартынан болбут кисен таҕыста оттон хомойуох кыайтарда. Оттон ити былаанньата да наһаа үчүгэй буолла оттон түөт иһигэр буолла дуо. Аха оттон бу күрэхтэһии оттон бу юбилейдаах күрэхтэһии уровень таһама үрдүк. То диэтэҕэ бу түөрт сылга биирдэ күрэхтэһиигэ Саха Олимпиада диэн биир туохпут буолаа дии. Саамай сыл бу сорукпут онно дьарыкпытын онно подведи гына туохпут. Онно. Дьэ, билион көрбүт курдук кыһыл мунуттан Игорь Филиппов киирдэ. Үөһээ Бүлүү хамаандата Саха сирин спордун маастара биир бу ыйааһыҥҥа хара маныгыттан биир кыдьаас маастар диэн кыдьаас бөрөйөн сыаналыыр этибит уонна кини утары таҕыста Чурапчыттан эдэр Саха сирин спордун маастара Василий Осипов. Дьэ көрүөххэйиҥ, Игорь Филиппов дьэбэһэ онно элбэх киһини сөхтөрдө. Наата Игорь Филиппов аһамыаттан уру татыспыта атта. Окконон баран ити Василий Осипов эмиэ ити эдэр үчүгэй кэскиллээх уола. Чурапчы уола. Көрөөччүлэр борто санатын аһарых маарон бу эһиги иннигитигэр 60 киллээх уолтар кисе дьыллар көрөгү курдук киһи 60 киллээх диэбэт барыталох доддорой булчун хааты буолбут уолтар таххан дьэ кисе дьыллар. Дьэ көрөбүт онутон бу яһаңа бу яһаңа харамыныгыттан хас даҕаны фаворит бар этэ ол фавориттартан билигин алта уол хаалла алтаттан биэһэ Саха спордун маастара буолаллар. Дьэ көрөбүт билигин онтон бу Василий Осипов хапсыһыны кыайан иһэр бин олохсааны. Бин олохсан. Этини булана бу көрдөхө наһаа простой байкынан баран ити бу тен тягалаах дьоҥҥо бу старт ажахан баһарар стартовой позицияны холоро ти Осипов арычы түргэн болан ти стардыларын баһыйа тутта. Онно бу Василий Осипов настройка төһүрдэ күчтээтэ билин аайыттан бу стадиону барын хаста да сүүрэн эргийбитэ, онуттан хаттара бээтэ-бээтигэр сылдьан кыдьы күстүн остуруккалаан тахсыбыта көстө. Оннугаттан инне булан турукка кирэһэн дьон бар була ди турукка кирэһэн олонно олаана турукка кирэн бараннар ис ис иһин түмэн холоро ти холоро ти кисилерге булан ман була холоро старды кыттарар старды берер оны тяговый дьоҥҥо улан например взрывной дьоннор старды кыртык ыллар дааны ол оннор үлэлиир например 5 сантиметр ылым да кыайабын диэбит ол онно улаана 5 сантиметр ыларга улаана ынырытаахы тугу сүрдүк настройкаланан ол анаада киин мээлеки отах булаадын 5 сантиметр ылан баран стойкалыр диэн этиэми 5 сантиметр баһарар хас бидде сантиметр баһарар хас бидде аттан Дere көрөбү кудубу Дьулустан Дьячковская Дьокуускай куорат Чурапчы уола тахан киселер бу Сахайын спортун мастера кандидат кыһыл муннук уонна кини удары Игорь Дьяконов. Мэ Хаҥалас тубу Игорь Дьяконовы мастардыһытыгар бары яһаннарга биир хаамы бастыҥ техникалаах уол диэн элбэх специалист сыаналыыр. Атын булана андыды чемпиона мәләки буолбат. Аха, андыды чемпиона, андыды чемпиона булады. Онон андыды чемпиона диэтатырына киһи онон сыаналыыр уровеня икки төгүллээх буллааны уровень диэн буолаба. Онно. Дьэ көрбүт кудуоттан Дьулустан Дьячковскай билигин бастакы маһын туора тардан ылла. Игорь Дьяконовтон манна олох кыайтыры тоһо баран иһэр барыларын ааҥардастыы кыайтылыы сылдьар. Токучук Игорь Дьяконов Игорь Дьяконов аан дойду чемпиона мээнэ киһи буолбат. Оттон Анатолий бээн аҕыс сыланнаах түөрт яҥа киирсибитини. Бу Манчаары оонньуулары бастакы Манчаары оонньуулары. Онно булан агон иккиден агон иккиден баарыда агон иккитен саҕалаабыт агон иккитен кисибитим агон килеттен тоттоҕуон таққан испит таққан испит Черноградская областного пехотчылара атаға 1-0 билимите спорт Наталья Черноградская. Оны олорор бу Игорь Дягана бу киси олорор, бу сарылаах киси олорор. Ачара бар бу пыла олен сары диэн атын мээле мээле жартаматах буллаккына, жарыкка кеппетах буллаккына манна эксперимент кудуоҕоро булата улахан улахан хаячыта ох. Онно бу бэһэ Игорь Дяган Игорь Дягана булак сары иннени кеппетete бу бүгүн хаса да кэлэ бар. Тычара бар. Оны холобура маннык уархан бу Манчары жылғадың бахарар оонньууларга маннык киисилерге сары каппакка наман кэлэн кэтэр ыарахан буолла. Ыарахан, потому что харыны кэтэ булахана жарыкка кэтэ жаханада. Ачча үшүй. Ну мына кэлэн бу халара хим бир тягава жоңген бир сары бир мейдир. Ара таката жу булахана. Жара барда киси барда көрбү куту Жустан Жешковский атакалыр. Жустан Жешковский атакалан бәдин балыны тутун барар олар Дмитрий Игорь Дьяконов, Игорь Дьяконов, о, Томас Путолов, барыахча барбат, о, көрбү курдук улах уоттар илилерин ыппаттар, тарбахтара барбата, оннотон ахсаан бибиге ола. Игорь Дьяконов, дэрэ. Ыарахан кисе кайда. Ыарахан буолла, ити барта көрдөхө простой курдук гынан баран настройкан тугун барта. Онно. Дэрэ, билим манатон Дьулустаан Дьячковскай кыайар түгэнигэр кини үчүгэй киирэн сөп буолар. Тоҕо диэтэр манна хастаан уол туоран хаалар. Онтон дьэ кыайтарар түгэнигэр киниме көрөөччү буолуоҕа. Маннык аты алта кииттэн булаана бу куру кэнниттэн үс эрэ киһи хаалар. Онтон Анатолий Бэн хамаандан бу Бэн Амман улуһа хадда киисэ дьэри бу көртиилэргэ. Атын бу биһи улуспут былаана ажахан бу бу сүбэһис манчаарыга ажахан тэринэн кэллибит хаандааны тэрэммэтэхпинэ тэринэн кэллибит тоожетахоттон спортка улахан болҕомто улуус салалтаттан туохтар уруулар буолан билиҥҥи на данное время биһи бу биһи мастер командата үс миэстэ иһэр Оттон туохпут пулевойбут үһүс буолла. Аты барта инник туох үс түөрт иһигэр дьэ пока. Аты бүгүн бүгүн хапсаайдарбыт, туох сүрүктэрбит. Онна бүгүн күннээх атын улаханы биллэрэ буолуо. Оттон баҕа санаабыт диэн оттон үс ии кирбит киидэн баҕа санаалаахпыт. Тоҕо би улууспут самый еще результаппыт алтыс буола дьыппыт. Манчаран ньулары уонна наар 16 иһигэр хыдьарытыбит. Билин булаана үсүһү кирбит баҕа санаалаахпыт. Отто кыдьык Аммаҕа билигин олох спорт диэн баран сайда турар бөһүөлэктэр олох элбэхтэр. Оннотон эһиил спартакиада Аммаҕа буолуой? Эһиил Илген ньулар биһиэхэ буолар быһыытынан оттон биһи эмиэ оттон бу биһиэхэ бу буоланнар Жостан Дячковская. Уол дэ манна мини сенсация да дьатахпына сыспаппыт. Жостан Дячковская дэ бәтиттен 100 бырыһыны биэрэн туран кыргы курдук күһүрдээх кыраһыба киирсиигэ икки барсаанын кыайын этистэ уонна аан дойду чемпионуттан икки маһын туора тардалынан бу кыайын ситиһэн бу Манчаары ыҥырыгар олоҕор бастакытын үс ый киириэн сөптөөх буолла Дьулустаан Дьячковскай Дьокуускай куорат. Онтон ити туга ити Игорь этэ булаҕа ити чэрэ барбыт киһи чэр диэн оттон киһиэхэ саамай туга любой киһи кыайтарынар чэр барбыт. Онно Ото холобура боксаҕа киса дьаҥын муннун туһунан аны кыайтараан дилэти. Маса тыһы холобура чар бардыдан ону. Ол курдук аха. Дьэрэ, билин оттон хомуска кииректэрэ Александр Соловьев Нам уонна Евгений Удин Амма. Дьэ, Анатолий бээн биир дойдулаахын кыратык сиһилии кэпсээннэ. Удин уоланы Евгений Соловьев Александр Намтан Мэ хаҥас уола. Ата бэйэтэ мэ хаҥас уола. Олорон билин Нам улууһуттан. Евгений бу датым оҕо даҕыттан школа школаны Афанасий Афанасьевичка дьарыктаммыт оҕо Владимировка. Онтон Европа чемпиона буолбута, атын уровенна ол. Это би самый иннигит Дьэ, күндү көрөөччүлэр, санатын аһарабын бу иһи инитер 6-15 киллээх уолтар киксэ олороллор. Бу уолтар 6 болон хааллылар. Иһи инитер кыһыл мунуттан Александр Соловьев уонна күөх мунуттан Евгений Удин. Амма. Атын Евгений Булана би эдэр кэскиллээх мадьынабыт на будущее. Дэрэ көрөбүн. Бу Евгений ханна дьарыктанар билет? Евгений Улана блин СФУга үрүнэжен, аны жартынажан. Дэрэ Александр Соловьев нам уола олох таккылааты кисажар бу олоттон оҕор дааттан хамас тардыһыта сыстаҕас, уну төммө хаҥас хамас тардыһытын оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Атын булана биһи ити билин урку ити холоро билин уровень мастадыыта уровень такаалар буолан билин бу оҕолорбут бу алты сэттис класстан дартаммыт оҕолор өлүн базовай базовайдаах буолаттар ити бары холор становайынан президент улакына биһи булана урут булан манчаарыга уланаттан манчаарыттан манчаары ыһыахтан ыһыахха киирсэр дьоннор була ди билин булана оннук оннук ботах. Урут холобура хас Манчаары хас улахан көртөһө сенсация хаан көрсөбөтөх киһигэр ардыгар миэстэлээн да хаалан түгэннэх буланы билин оннук буолбатах. Билин оннук буолбатах, потому что билин уровень онно бу оҕолорбут барда оҕойдахтан базаланыы буоланнар тугу бартан техниканы баһылаан тугу баһылаан ол ыарахан билин наһаа уровень таххан ыарахан оҕус бу. Ну, оттон Анатолий бээн Харахтанан көрдөхпүнэ, бээн ото бу мас тардыһыытыгар сайдарыгар олох өлбөҕү уурбут киһи буолан, онтон бээн ханаҕа мас тардыһыы хаамый тахха сылдьыбыт сыллара хаан этэ. Самый де, самый олох. Бутан чыпчаага тиһэ дьыл сыллар. Оттон, конечно, блин, ан дойду өтү бу Россияны ан дойдуну аахпакка туран бу саха иһигэр саха иһигэр булана эти тоҕуһун бии хаҕалыыр хаҕана саҕалыыбыт тоҕун үс сылаахтан саҕалыыбыт саҕана ол онно тоҕун төрт тоҕун бес тоҕун алта тоҥайтталардаахха олох этэргэ диэли тугунан адьаада үчүгэй холору залы то мунньар этэ. Олох мин оҕо дьон көрдөхпүнэ киһи барыта залга ыһыы-ыһыы тохтонор буолааччы. Дара олох уолаттар кисе олороллор Евгений Удин тутта, уна Евгений Удин көрөн көрдөх таһаттан ылан бастыҥ маһын тууртадан ылан ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Дара киси болар болла бу Евгений Удинтон 65 килэ көспүтэ икки хас сыл буолла, ол иннигэр 60 килэ кисе. Атын бу булаана быйыл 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 хайаатыбыт эйилге бу уолу андай дуга бэлэмнээри ити алтоонга хайаары дьабыт. Эйилге аха Это бәті яғын 65 оны андай ду чемпионы чемпионатыгар хайаарыбыт быйыл наha тугун яғын түһәттер на 65 кишиннер жабыт. Дьэ бу киһигиттэн биһиэхэ Алексей Стручков Мэхаан уонна Иннокентий Попов Таатта таххан киисэттэрэ ол кэнтэн республика призера Александр Пшенников уонна Андрей Пугачев оодьубуйми биринтэ киси булуһук Дьэ манта киһэ дьэ өссө күстээх тыҥаһанаах киисилэр буолтар. Онутон саҥатын аһарабын бу ыйаһаннарынан киисилэр кэннилэриттэн Манчаары оонньуулара эмиэ саамай сүмэтэ, хаамай оттон ыһылаах ыһылаах киисилэр абсолютно чемпионат ыытыллар. Оннуттан манна бу миэхэ кэлэн көмөлөһө олорор Манчаары оонньууларын аҕыс төгүллээх кыайыылаах Анатолий Башев бэйэтэ эмиэ кисиэхтээх. Оттон кисээри. Оттон билигин Холоро блин, на данное время мин бэм объемум онно тугум пока тэҥ оҕус диэн чата баайтардахпын арчы скороһынан баайтарахпын хөп оннотон холоро восстановление өтүнэн холоро тыгаразу катымыны перерывтаатахтына киикиси диэн ото функционалка блин аныгы я блин кроссфит диэн бар кроссфитна дьарыктан блин үсэ кроссфит функционалка онон дьарыктанабыт. Любой киһи абсолютно готовый было. Оннук. Кини күнэ таккылыклана Оннук. кыайа. Именно бу киһи кыайар дьон батах. Оннук. Дьэ, блин, Александр Соловьев уонна Евгений Удин хаамый баһарылаах тыҥаһан Үстүүр хаалар. Оннугуттан манна мас тардыһыыга бу биһи в основном бу бэһэ бүгүн эр дьоннору көрдөрдүбүт. Онтон атын дьахталларга даҕаны олорго онно быһатыктабыллаах аҕам хаастаах кэлэн эмиэ ыһылаах ыһылаах киһилэр буоллар олор эппитин хомуйаммын биир эрэ хомуһу көрдөрөр кыахтаахпыт. Оо, кэрэ көрөр курдук Александр Соловьев. Александр Соловьев бу кыайыытынан дьэ бары турда онутан кыайтах киһи Победитель не судят была как бы. Олорон Евгений Удин хэмэ чугаһы хырта кыдьыгыта буол мантан көрдөппүнэ таста көстүүтүнэн оҕунан быһыытынан таһатын даҕаны бу 65 кило. Кылбар кыайыы буолла. Дьэрэ, билиэн эһиги иннитигэр Алексей Стручков килдэ мэ Республика чемпиона буолар. Бу сыны бу олор бу дактарыттан ити көрөбүт, бу атыр кэтэн көрөбүт, ити уже улахан дьоҥҥо таханнар уже ити Манчаары Туттаха убайдарын эр дьоно дьаһайтылы бизаллар. Кырдьык оҕо дактарыттан кисүбүт уоттарга эттэрэ. Тобу Алексей Стручков тренер ким болар? Ото билин Аммаҕа мастардыһы спорт номер один да деп Бу көмөлөргө наһаа болҕомтону бу спорт эйгитигэр биһиэхэ болҕомто ыылаах сылдьар буллахпына билин түмсэммит бин дьахайтын үсиэгэр кисээ дьаммыт. Чемпионатыгар Георгий Прокопьев бэйэҥкилэр диэн. Икки нолсааны. Алексей Стручков мэ хаалас. Яроновлин Александр Пшенников Өлүөхүмэ Республика призера буолар. Икки голлаах уонна кини утары тахсыыга Андрей Пугачев Чурапчы. Александр Пшенников Төһөлөөн республика призера буоллар элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайтар хоттор кини спорт мастерына кандидат. Онтон тахсыыга уонна кини утары Андрей Пугачев Чурапчы. Ити бу Пшенников туһунан булаха тиэмэ. Өлүөхүмэлэр оттон урут Михаил Фролов, Владимир Харбин курдук дьоннорунан биллибит дьоннор онон Пшенников тиэмэ оҕо дьон эмиэ оҕо дьон эмиэ таһымнаахтык кисэтэ. Ону кытта бу инигэтии Миронову кытта биир бөһүртэн дьыллар Өлүөхүмэ Табаан диэн үс киһилээх. Оннуттан Маа Хаҥаласа уола тиийэн оҕолору дьарыктаан күтүттүү тиийэн баран Гаврил Гаврил Сивцев Гаврил Сивцев оҕолору дьарыктаан олох элбэх оҕону таһаартаата. Онуттан көрөр курдук Александр Пшенников билигин бу бин оосаннан кыайан кыайан хотун иһэр. То осунун бу мас тардыһыга бу богатын спортарга бу хоту Спортсменнарбыт тиийэн бараннар маннык оҕолор булан таһаартаан, дааннадаах оҕолор олох хоту муҥура суохтар, онто кинилэри таба көрөннөр бу ону таһаарбыттара хайҕабылаах дьыала буолар. Конечно, оттон этэргэ дылы Ди ханна баара ти любой деревня якалаах оҕолор баалар, олор таба булан, таба жарыттан, таба хайысха ыттахпытына, ыттахпытына, например, любой любой деревня şu таланнар баалар. Хас деревня иһин бир Бааллар, Оҕолор бааллар булар. Ону, Ону булуохха наада. Булуохха наада, үлэлиэххэ наада. Үлэлиэххэ наада. Чона дьэ бу Александр Пшенников курдук уоттар таххарлыы туруохтара. Самый дебилин туругунан бир нога Александр Пшенников туһатыгар. Тубу Чурапчы уола Андрей Пугачев бир кайтырылаах. Бу Андрей Пугачев бэйэтэ. О, када! Блин, Андрей Пугачев. Республика призер олар Андрей Пугачев мен. Пугачев эмиэ оҕо дьаҕыттан дылтаммыт оҕо Ол эти оло туохтара уровеннара эти оло. Нота. Орда тетте бу мастардыгы техникатын баһылаабыт уолаттар сылдьаллар. Базовайдара шү. Барда тобу 65 килилер 65 киле онтон бириме хамы элбэх лидердердаах элбэх күүстээх баҕастар мустуу тиэхиннэр буолар. Аты бу аттарыты алтон бестер эдебин эйил анда чемпионаты бу алтон бестер үксе алтонга баралар ола жаһанын тожадака анда дуга булана алтон хеттон дикилер. Онтон бу хеттон 5 кило курдук алтон 5 кило республика рехигар бар я. Онтон бу ону билен бу Александр Пшеников холобура хеттонго тахан кисе хатааччы бу Евгений Удин алтонго түһэрээччи холобура курдук болар. Ол курдук болар аха. Аты бу би арыча туохпут арыча табыга ох тиһаныбын мен бэм уонну килер разницалах, например, бу бу же яанын анды ду туга болары боллар диэн баҕан аалаах ханаалаах холоро бу ача бу уатырбытын аха холоро бу уатыр бу кимин, например, Пугачеву алтоуҥа киһи холоро түһэрэ ордуо Тон бэлэр яһаннары кисетлер бу. Яра көрдүбүт, онотон блин уоттар мастарын үчүгэй баба туппаккалар киселиктер. Иван Петров, Мяхалас. Дьэрэ көрүөххэйиҥ, билигин арааһата туох эрэ буолар уолу, маннаттан бээханаа ким кыайар ол? Ким опыта? Манна буоллаана ким стардыл бу киэтэбистэн ким урутаа Короче, бэритиэх баҕарабын рекламна кылгас рекламна тохтобут кэнниттэн Күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Күн айыы алгыһын иҥэрбит, илгэлээх тыынынан илгийбит, саҥалыы тиллибит иһиттэр сандалы аайытын турдуннар, сандаарар дьолунан туоллуннар. Көмүлүөк Союз строителей Якутии. Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективе. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Генитер кыһыл Артур Орлов уонна кини утары күөх мунутан Гаврил Сивцев Өлүөхүмэ. Дьэ көрөбүт, ото бу Артур Оллу Орлов бэйэтин утарсааччытын 10 сыл балыс буолар. Кини билиҥҥи көлүөнэ мас тардыһааччы плана Гаврил Сивцев ааспыт цикл биир хаамыы лидерэ хаамыы күүстээх мадьынытыта. Дьэ көрүөххэйиҥ, хайдах киирси буоларын билиҥҥи туругунан Артур Орлов биир нохсаанынан баһыйа тутан иһэр. Дьэ көрүөххэйиҥ, Гаврил Сивцевтон эн бэйэн олох үчүгүйдүк билэр буолуҥ. Атын бигге Россия дьартыбыт. Таққан бәті мәңгетте таққан өлөкмә баран бәтин тугу таарда диһаныбын үлэтин түмүгүн уонна туатырды таартаан спорт Тобу Гаврил Сивцев Өлөхмә тиэҕиттэн мас тардыһыыга дьолох күскэ хамсаан барда. Биттен биир хас ыйаһына күстээх отта баллар дьара билигин. О, Артур Орлов. Эдэр киһи эдэр киһи курдук оттон көрүгү курдук мастардыһы биир оттон күстээх уолун онотон күстээх мадьынтын Гаврил Сивцевич Мосанын эргаттык кайда. Артур Орлов бэһэ манна былаһынтоло ыарыы дьубута, онута бээтэ киирэн күннөрөн Афанасий Платонович Мосанын кыайан. Бу бээтин балаһынтын бээтэ тупсарбыта. Көрөбүт олох үчүгэй хатылаһаҥҥа Артур Орловуттан бары билэргэ курдук Туяра Орлова аан дойду чемпионката саха иһигэр кэрэ аҥардарын биир хаамы күүстээх мадьынытын төрөппүт уола буолар. Мастер спорта Татьяна Григорь, Нюрнберг. Помостка биһиги ветераннарбыт. Кыһыл муннуктан Александр Румянцев Уус Алдан үскайылаах иһэр бастакы спортивнай разрядтаах уонна спорт маастара Федор Иванов наркыйынан айаннаан иһэр Чурапчы. Дьэрэ, бу биир хаамыы центральный хапсыһыйыахха бу дерби буолар, бу классика буолар. Эһиги нитэрдэ кыһыл муннуктан Афанасий Платонов, аан дойду чемпиона, Амма, Сахалин спордун мастера, уонна кини утары Республика Россия аан дойду кубогын чемпиона Сергей Константинов, Дьокуускай куорат Сахалин спордун мастера. Бу аттартан ким эмиэ стартыл бу киэкэйэр ула дьаһанныгын аттан. Бүтэн хапсалары ортон Россия чемпионатыгар Сергей Константинов кыл мүччү көйөн турар. Анатолий бу Афанасий Платонов бэйэн олох итен таһа оу хадау итен таһа бу уолун болар дьэ Бу уол туох бу бу уол күүһэ туохха сытар бэһэна. А бу уол оттон бэйэтэ тугар таржааны настройкатар дуугар таржаан. Дух киһиэхэ дух диэн баар ол дууга үчүгэй. Онтон кырдьык Афанасий Платонов хаһан даҕаны дурунан турбат маннык ыарахан балаһыналарга кини төптөрүтүн күүһүрэн биэрэр холобур. Хоро дьоннор уолун хаалааччылар, хоро дьоннор бэйэлэрин күүстэрин маннык ыарахан кэмнэргэ көрдөрбөккө хаалааччылар. Онтон бу Афанасий Платонов дьэ төптөрүтүн кини маннык ыарахан балаһыналарга күүһүгэр күүс киирэр. Онон кини Манчаарын ыларын кыайылаа болар. Оннук аха. Титулун көмүскүүр. Тоҕо даата биһиэхэ биһиэхэ улааппыт оҕо ити. Ат баайан хайа. Ат баайан окко үлэлээн. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Афанасий Платонов туһатыгар. Онно кини утары Сергей Константинов, Россия сүрүн тренер Николай Элляевич Константинов төрөппүт уола буолар. Дьэ киси барда. Уоттар олох тэбистэннэр. Тэбистэннэр о, манны балаһына Афанасий Платоновка. Кадара бу, тудук Афанасий Платонов. Онна уот носаннан бәтин хаамытын күстээх утарсааччытын Сергей Константиновы кайын кэбисти. Онтон Афанасий Платонов хара манныгыта манна ме эппитэ бу киһилэргэ Манчаарын өрүмү Сергей Константинов кулуп күскө настройка колонна диэн диэбитэ. Онтон основной утарсааччын кининен кинини ааҕабын диэбитэ. Сергей, Мунуктан ылырыллар. Данилов Егор Кэбэйи. Бу. Дэрэ билигин Поморскай киирэттэрэ Айсен Атастыров Уус Алдан Саха спортун маастарыгар кандидат уонна кини утары тахсыаҕа Михаил Емельянов бары бары кини утары таххан бараннар тоҕо эрэ тардыбаккалар ыытан кэбиһэллэр диэн саныыр этибит онтон оннук буолбатах кини бэйэтэ ис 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 иһиттэн күүстээх буола эбит бэйэтэ оттон Михаил Емельянов Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕыттан төрүттээх Булан бастакы номерин үлэлиир, Михаил Булана иккис номерин үлэлиир. Олор эти икки икки маннык стиллэр, олор Москвада икки стиль диэн баар дии. Бастакы стиль икки защита уонна атака. Олор атастыырап атакалы стиллээх, ол инти олор Быйаха булаана бу бүй көрүмүтэр булаана бастакы номерде үсү кыайаллар, потому что взрывной булахана тяговай буллахына иккис номер бир хадытан Кырды ханадан ылар. Эпизодтарынан диэххэ. Онтон Анатолий бу мастардыһы мастардыһы көрүҥэр маннык уһуннук сылдьан баара булахха олох күүскэ дьарык наада буолуохтаах эн билин күҥҥэ хаста дьарыктанар? Күҥҥэ биирдэ дьарыктанан, нэдиэлэ төрттэ дьарыктанабын. Оны киһиэхэ туох кэм баар холоро сыл задача оны мотивация холоро тураран баран оны үлэлээтэххинэ киһи ситиһэр диэн. Тоҕо диэтэххэ мин булаана бастакы чемпионат анды дүртэ чемпионаты үһүс буолан бараммын таххан кыайтаран бараммын икки ылынан бастыахтаахпын диэн бараммын бэйэбэр сыл задача турунан бараммын онну үлэлээбитим икки ылынан былырын Киргизия бастаабытым. Инник сыл задача турдаххына миэнэхпэр ситиэхтэрэ диэн. Онно сыл задача турар маан онтугар токун бар турар. Аха, ку бартын аты личный движение олоркун наар онон онон олоран онон тураҕан утуйаҕын диэки курдук барта. Онно олору инник балаһыанньаларга, например, бары семейный дьоннор була дии. Аны олар дьиэ кэргэттэрэ көмөлөһөн, өйөөн, ачча мен результат кэлиэ диэн. Оннук барытын биир өйдөөх хаҥалаах хардахтарына бүтэрэ. Үлэ түмүгү көстөр. Дьэ, манна билин 75 километрга гина Анатолий бээн уулун диэххэ бээн эмиэтин ордаатын иден таһабыт киин Геннадий Борисов манна эрлэхтик бастаан олорор 75 километрга бу уоттар барылар сири көрсөн кыйда билин де онна Евгений Егор Кудрин онна Алексей Федоров. Геннадий туһунан тугу кэпсээнтэ? Геннадий Булана оҕо эрдэҕиттэн харахталыгар биһиэхэ сылдьыбыт. Аны олаана кини тугас наратым олох характера оҕо дьон олох биэн киилэҕэ түһэрэтэ сухой баайа олох илин аҥар диэн баар кубоктара бааллар дии. Онно олаана олох бэти дааны сухой оҕус кии өссө яхан түһэрэн Онтутун, например, 2 кило, 1,5 кило хаалан онтутун нөҕөйдөһөн олор до конца. Оны осенин характердаах, духтаах баайы ити. Оны харазы биллибитэ о дьон кии көрө булади. Аны гена оннук качестволаах. Атыргы до конца барар. Хара маныгыттан биллэр да кини улахан спортсмен буолар. Биллэр это, потому что кини хараз тостубат, каябат, халара дьон айка яан түөрэн диэбет түһэрэбин түһэрбэппин дииллэр бу кини улаана Маны хайа дедахына ол до конца оҥорор. Онон онуктаах киһи bir хаан баара результаттаах результат кэлэр. Дьэ, билигин оттон икки бу ыйааһыҥҥаттан хаамай аҕа хаастаах уолаттар киирэн олороллор. Инитигэр Егор Кудрин Саха сирин биир хаамай оттон биллэр көстөр мадьыныта Егор Кудрин курдук оттон мадьыны аҕыйах буолта. Киниттэн эмиэ 6-12 кило таһаҕалаах бу 75 кило диэри ыйааһыннарын көһө дьон кыайтылыһы киһи буолар. Оннуттан Алексей Федоров. Алексей Федоров Мэҥэ Хаҥалас кини икки көрүҥ спордун маастара буолар. Мастер уонна гиревой спорт. Егор Кудрин туһунан була кини оттон Федор Матвеевич Дегтярев биир убаастыр киһибит итиллээччитэ таргарга бүтэһик туга итиллээччитэ. Онно тугу көмүскээн оттон уолбут тугун кандидатскай көмүскээн уолбут оттон үчүгэй туох А то Федор Алексеев мен эмиэ это бу барыларын оҕо дактартан харах далыгар хыдьыбыт оҕолор барда. Олен кайдара браттарын Оннук батта. Дакарыбыт. Бэһэ Егор Кудрина Геннадий Борисов кинолга гайбыта Алексей Федорович кибирге. Тэн киси болар оламанна. Бу отортон икен хурутукаттан уон хаҥас түсүһэннэр бэбэлэрин элбэхтэ киси Бэбэлэрин кытары. Дэ киси барда Егор Кудрин олуйар. Оу, дәрэ. Көрө бу курдук Саха сиригэр онуттан манна олох элбэх киһи тэрээһини бу көртүһүү үөрүүлээх арыллыытын бары бэлиэтии көрдүлэр. Бу тэрээһин диэн бу бу рүгөлдөөх стадиону тутан бу рүгөлдөөх тугу бу бата тэрээһинтэн таххар диэханыбын. Оннотон этэргэ диэли биһи халалтабыт болҕомто урдаана ытыкылар. Спортка кытык даҕаны саха киһитин үөртэ, сөҕүмэр күүһүн-уоҕун үгэнигэр сылдьар киһи курдук эдэрдэри кытта Дыгын оонньуутугар күөх көрсөн, кэбистэн эргийсэн элбэх үөрэппит, уһуйбут уолаттара Дыгын оонньуутугар Боотур спорт клуб уолаттара хайдах Дьэрэ, билигин уолаттар үһүс баһарлаах кисилэк киирэттэрэ көрөр курдук Алексей Федорову Алексей Попов Саха сиринтэн мас тардыһыытын үтүөлээх тренерэ Бүөрдө мындыр өйдөөх тренер диэн ааттыыллар. Кини дьэ уолун көхсүтүн таһайан дьэ помоска атаарда. Егор Алексей Попов туһунан тугу диэххин баҕара? Алексей Попов оттон эмиэ таһааралаахтык үлэлии сылдьар дойдутугар уол буо таһааттаата дьону булан хайаан сүгү үлэлии сылдьар. Буолтун өссөтөр буллахпына бир ошибкалаах диэн бу холоро Владимир Шарин курдук киһини мегаласта хамаататын булбутугар мен ону хайдара Владимир Шарин курдук уровеннаах киһини хамаанда ылбат диэн отойда Дьокуускайта тақар бүгүн бу үсей кирдэ. Билен текис месте Бирситен кэлэн бир сайын бир ыталлар. Дьартанана бир Син бирсиденлер. Урут кисе дүү толта химихтен кэлэллэр. Син бирсиден кэлэллэр. Бу убайдарбытын нааны көрдөпүнэ бу Егор Кудрин да Алексей Федоров эмэ тохтуу дымаана хитен кэлэн бу уолтарын уолтары утарсан оҥоро сылдьаллар дьаллар. Дәрәблиенто уолтар кирен кисеттэрэ. Бу яһыңа Аял Карбаканов хинен олорор. Билин би көбүтэр Аял Карбаканов тахата кисетта. Онотон о бу Задняя вардата манна бу эти алгаратын олорон тардыһыга киһи задняя Ити топпут арыча топпут хайаан биэрдэ быраабылабыт арыча олоруйан биэрдэ. Ини холоро урку курдук эбитэ буолар өссө зрелищный буолуо диэн. Ол ини трамва такылыбата. Аллараттан. Аллараттан эти. Билинтон көрөштөбө сандын этемете бу Манчаро оонньууларын Дьэ бу киһи кэнниттэн аҕоһун киллэхтэргэ олох үчүгэй киһи буолуоҕа Кутуйдуохтаан Гивицынна Егор Гуляев, онтон дьэ Семен Атаков, Артем Вардинянна Данил Моисеев, Ньургун Пестряков. Ити бары аҕоһун киллэх буолаттар. Дьэ Алексей Федоров билигин бу быраастар көмөлөрүнэн туһана сылдьар. Трамва икимизден үчүгэй буолла ди. Просто бэйэн арахай. Алексей Федоров дьэ олох үчүгэй настройдаах эдэр дигинэн манна бэһэ барыларын кыйдыы дьон бүтэһик кииситигэр Геннадий Борисовка кибер санынан кыйтара балаһанньатын хаастан кэбистэ Егор Кудрин да олох эрэлээхтик турар. Адара Егор, Егор Кудрин хааны чуусутаабы курдук көрөн турар. Дьэ, еще булдум дьон курдук билин кирин дьэ мэхэнавар тоқ баарынан түһүнэр буолла. Аннара помоска Ытыктабыллаах битэрэнэ бит кисе дьалар эбит. Анто Шарин Савин. Владимир Шарин онна Афанасий Савин. Петр Савин. Петр Савин. Дьэ, ох, тебис киси. О, көрө курдук Владимир Шарин. Биге олла. Онтон биһиги аннара даҕаны помоска баран устуохпутун көрдөрүөхпүтүн сөп. Манна та аннара помоска дьэ икки легендалар кисе сылдьаллар. Эбили көрөппүт баҕапсыны Егор Кудрин, Алексей Федоров. Ити задний бардана киһи улаханнык по сүз бырын кисебете булар яны. Ону түбэһэ Мишель Прокопьев ыарахан матык Главный судья. Дәрә хапсыһы саҕаланан эрэр. Алексей Федоров. О, Это задний день, это на коварный тох. Татарбат. Ол кисебин Билентан Егор Кудрин ылара ол. Да боллар ине маннык тутаран буолбуту көрдүн ити билмэт. Харан тэймэкэ олорор. Тэбимэкэ олорор. Томанна төһө да характердаах буол, төһө даҕаны кыайыаххын баҕарар буол. Инби айылҕам утары барбат буолан. Эби бигэ ол. Эсэритиибит. Егор Кудрин иһэрдиир. Это олорбутун иһин хайал. Тобу 75 киллээх уолаттар Анатолий Бэн Александр Кузнецову күн бу олох бэһээҥҥи дуодьуй буолтахан Кини баар буолар дьэ, манна эмиэ баҕар бу ыйааҥы да киирсэ сылдьар буолуо Оттон Кини билин уже тоҕуҥа таххан. Тоҕуҥа кини хэттэ 15 киилээх дьан хада киирсэрди. Кырдык кэпсиэринэн 75 киилээхтэргэ за всю историю мас рестлинг хаам күстээх Александр Кузнецов дииллэр. Анне ханыгын да. Онну була. Хэттэ 15 ки хаандыга абсолютно ылбыта ди. Ати мэлэ бат туора тохтаах болан ала була. Анна. Нереттан көрүккайың, маннаттан хардара билигин ханнык оннук оҥорбот буолтаахтаһаны. Дэрэ көрөбү курдук мантан көрө олордохпутуна ыраах баайы көрдөхпүтүнэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитигэр Владимир Шарин, Петр Савин кыайан ыарахан анаахтарга иккис миэстэ буолла. Иннинэн дьэ помостка дьэ Эмэ Анатолий Байшев бастакы, иккискэ Петр, Владимир Шарин үһүскэ Петр Савин буоллулар. Уоттар эдэр элбэхтэриттэн күн бүгүҥҥэ диэри үһүөн аргыстаһа дьаллар. Ото Владимир Шарин тиксе төһө ыарахан буолааччы. Владимир Шарин отон тутарынан аатырбыт киһи. Катанам баралар. Николай Николай Кулалык кол кону кайын тордоҕунна. Кибер санына. То бу манна бу ытыктабыллаах бэтэрээннэри уонна эр дьону кытта тэҥинэн дьахталлар киирсэ сылдьаллар. Туох баар көрүҥэ барыта боксаҕа туохха барыта дьахталлар бааллар дии. Син биир ону буолара буолар диэн онтон бэйэм дьахталлары утарбаппын тоҕо диэтэххэ бэйэм кыра кыыспын кыра кыыспын дьарыктана дьарыктан миэхэ быйыл соһуччу баран икки үй дьарыктанан баран республика чемпионката буолбута анан оттон кыыспыт дьарыктыы дьамы бу дьахталлар хуохча Биирни үөрдэн. Онто бу бээн уол неме Егор саха сирин бир күстээх мадьынытан онтон туга тиийбэтэй ханан Егор О, ти булана инне булана жеребьевкада табыллыбыта диэн она чере бараалла. Титекини 200 килилэхтааҕы аҕыс метр дьан онно эмиэ элбэх хэнэ күүс хаалабыт буолун сөп. Э, онтон бутах. Онтон время бар да, сенена время бар да. Онтон бута просто это спортивная удача диэн буолар. Мен напа киниха просто түүлгэ биэрбэтэ диэн. А так, а так объема им бата үчүгэй. Кини барыта. Просто это кендere онна судейство түн ити холор тягова дьону умнук нягadaam истлерти. Нягадыгы дьон ити бэбээлер арысан чэддэрет лаан. Онно бар үс төрдүс эргиигэ көсүүтэр олар атын болар. Атын болар, ити барта атын болар, ити это момент. Нюанстар була. Нюанстар. Эрисигэ маһы үчүгэйдик туппакка киһи илиитэ төһө күрээччи болор. Күрэн була. Биһиттон быраппынан Николай Дьяконовтун республика чемпионаты кептениге почти төрдүнчү мүнөтө курдук маннык киссен турабыт. Колялын. Захвакыбытын бэбээбит. Онно бидер кисе ките. Бидер кисе бит. А то кем бите бидер кыртыны бибитра. Оу. Алексей Федоров. Хайдаҕа дьэ буо. Бэлэмнээн бэлэмнээн отрабоккалаан баран дьэ буо бүт түгэҥҥэ тардан кэлсэ. Дьэ опыт дьэ маннык куллаах олоро. Оны көрө көтүдэ кини бу кыайыытынан үс иһигэр 100% киирдэ. Аты Егор Кузьмин оту чэрэ да бараалы чэрэ барда. Билигин дьэ Дьулустаан Нагивицынна Егор Гуляев тахсыахтара оҕоһун кииллэ биир өттөн хамы принципиальный хапсыһыы Егор Гуляев өттөн бэһэ манна олох үчүдүк утуу-субу бырааттыы Артем Варданяны уонна Анатолий Гладкову бырааттыы ойдулары кыайтылаабыта оннуттан халкы шопат кисен иһэн бу Семен Атаков диэн томпо уолугар иннен хаалла. Дьэ Дьулустаан Нагивицынна Егор Гуляев кисен эрэллэр. Дьэ биһи бу уолтар туһунан тугу билэбит? Анатолий кыратыктаан дьон билбэтин кэпсээрэ. Бу уолтар туохтаахтарый? Баҕар шыбай бэһире түгэннэр буолбуттара буолуо. Ати уту ата ме харах далыгар оҕолор булаа дии. Оҕо дахтаттан билэр. Оҕо дахтан билэр. Аны оҕо дахтан оҕо харазы биллэр эбит бу бу оҕо шөй боксук улааттааны шөй боксук Аны бу оҕолор харазы биллэр. Ото бу кыдьык оо Көрө куду Дьулустан Ноговицын. Биир новохсаанын дьэ кыанньа. А то бу бу манныкка бу бу блин на данное время холор Дьулус бу Егортан арычы уровень улахан диэн. Тону бу Егорун хототаатар эме хэтто мескилэ кисэдьүки. Оннук. Онту эме тайын сөп болур. Оннуттан бу көрөлөрө дьоннорго барлара тихмарыбын оҕолоргутун барларын эр киһини хаатытаан спортка сыһыарыхытын наада. То бу именно мастардыһыгайан буолбатах спорт ханнык баҕара көрүҥэ үчүгэй. Спортка кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас буолаан эдэр кытта эдэр буолаҕын кырдьык бу спорт маннык бу холобура мастардыһыйынна бу уолтар бары үчүгэй баары күлсэн халсан көртүһүү буолан инна бары бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, көрсөллөр. Онтон киһи спорт диэн спорт, онтон өлбөҕү үөрэр бу спорт холобура. Спорт киини бэрээдэктик дьаһанным холобура. Спорт киини хайыр бэрээдэктик дьаһанным. Режим, олор режимнанан, бэрээдэктэнэн. Дьэрэ, Дьулустан Наговицын икки нолсаанан дьэ Оҕо кыайан түстэ. Оннуттан билигин биһи кылгас саҕаланан тохтобул кэнниттэн төннүөхпүт. Манчаары ньууларын саха көрдөрөр иһитинэр компанияҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Өс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Банкетный зал Гавайи. Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Хотите вернуть здоровье? Приглашаем посетить один из крупнейших в Китае государственный санаторий Танганзы, город Аньшань. Вулканические грязи, термальные источники, широкий спектр процедур, высококвалифицированные специалисты, лечение межпозвоночных грыж, артрита, реабилитация. За путевками обращаться в турфирмы города. В магазине «Линолеум и двери» идеальное соотношение цены и качества. Большой выбор межкомнатных и входных дверей. Линолеум бытовой и коммерческий. Ковролин, ламинат, фанера, плинтус, евровагонка и все, что нужно для ремонта. Строим по канадской технологии. Дома, коттеджи, гаражи и коммерческие здания. Телефон 8 924 867 22 29. WhatsApp 8 984 109 34 62. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Дьэрэ, көрөрбүт курдук оҕоһун киллэхтэргэ Семен Атаков Томпо улууһа, Саха спордун маастара уонна Артем Варданян Нам улууһа, Саха спордун маастара Манчаары оонньууларын призера, Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера буолла. Дьэ көрүөххүн Семен Атаков билиҥҥи туругунан биир нолсаанынан кыайан иһэр. Ото бу Семен Атаков киирсэр стилэ дьэ элбэх киһини үөрдэр буолуохтаах. Кини хаһан да тохтоон турбат, наар атакалаан иһэр. Оннуттан кини хайда эрэ атын баады туттар хаптар. Бу киһи үөрбэтэх өттүттэн бу эмиэ хайда эрэ тэҥ хоос балаһынтан сулбу тардан ылла. Оннуттан бу Семен Атаков курдук уолтар күнтэн күн эбилэн иһэллэр. Семен Атаков оттон былырын Европа чемпиона иккис буолбута. Иккис буолбута. Иккис буолана бииргэ дьылпыт Батумига шөй бай Семен шөй бай Эми это оҕордоҕуттан ити дьарыктанан. Оттон кини холобура былырыын күүскэ таххыбыта эмискэччи. Европаҕа тиийэн меслэһэр, Россияҕа тиийэн бастыыр. Барытыгар тэнник эмискэччи таххатылаан кэлэн элбэх киһини соһуппута. Уонна быйыл бу көрбүт курдук биир лидер курдук бэйэтин сананан кыдьы-тааны бу соперниктары дааны утарсааччылары дааны кинилэри ууга-уокка киллэртии этэ. Артем Варданян оттон биһиги биир топ спортсмен буолар. Көрөбүт курдугуттан Николай Дьяконов уонна Анатолий Гладков хаан бырааттара оннуттан бу Артем Варданян бүгүн оонньууларын саха биир хаамый муҥутаан билигин чыпчаалга тахха көрүҥүн призера буолар икки төгүллээх үстээх спортсмен Артем Варданян. Артем Варданян киһи быһыытынан эр киһи быһыытынан эмиэ олох үчүгэй буолар. Дьэ, Семен Атаков үлэлиир бу. Стеклан олох қарсы Семен Атаков бу. Көрө курдук гаастаары бэйэтэ куоттаран кэбистэ диэти. Ахсаанньа би бигэ болла. Нече гаастаан. Ити гаастаан ити холор буки улахан мастерни упусти гыматар булар. Ну вот Семен Атаков эми төһө да кыйтырдар бэйэтэ үлэлии хатан кыйтырда. Кисен баран тайар ол болар. Бу көрөбүт, олох тэбистен кисиге гастары эти контрын. Бу ауыл силэҕэ ыйаана эрдэллэр көл көрсүлэр. Ыйаана алтыалар. Ауыл атата билэтэ кубаласта тоҕуоннаахтар Дэрэ Анатолий Гладков бээтин быраатын Шөбатык бу настаркыы турар, онно блин помоска помос ортотугар атаарыыга Артем Варданян Девлин өйүнэн санаатынан хомуллан киирэн наада. Артем Варданян Девлин киирэн кииристэҕинэ кыайдаҕына үчүгэй киириэ. Ото бу уолтартан биир кыайбыттар мен аур үчүгэй киирэрэ буолуо. Тоҕо диэтэргэ билин Данил Моисеев уонна Ньургун Пестряков киирсилэригэр Ньургун Пестряков ылара буолуо. Кыайара буолуо. Дьон эмиэ үһү эрэ буолан хаалаллар. Егор Гуляев көрүтииттэн манна туораата. Онон дьэ Артем Варданян билин манна кыайдаҕына кини халқы Бастан утарсааччылаан барыларын кыайталаата. Егор Гуляев бу Артем Варданяны кыйда НСХ пидеппин Артем Варданяны арба Ньургун Пестряков кыйбыта. Егор Гуляев Анатолий Гладкову хоппута. Онтон кырадык манна эмиэ сыһа пиппин. Дьэрэ отубут кирдилэр. Артем Варданян уна дьэ Семен Атаков баһарылаах кисилэрэ. Ахсааннара биир-бииргэ. Томата көрдөххө Семен Атаков Яһаны улахан курдук. Илиитэ атаҕа уһуна. Оо, Артем Варданян тяга тягатына тууртардан ылла. Уонна дьэ олоҕор иккис төгүлүн Манчаарын үөрэ үс иһигэр киирэр киирдэ. Онон Артем Варданян стабильноһын көрдөрөр. Онуттан улахан маастар буола үүммүтүн өссө төгүл дакаастыыр. 2-1. Дьэ билигин эмиэ интеллигентный киси буолуоҕа. Ол курдук Данил Моисеев уонна Ньургун Пестряков. Первая дорожка Юрий Болтоков, Усалданский. Вторая Григорий Пичугов. Моисеев Четвертая Ол сүдүгүллээн Артем Варданян биносан кыйдыст. 2-1 асан. Дьэрэ помоска Данил Моисеев Нюрба уола кыһын кириҕэ бастакы разрядтаах уол буолар онно дьэ Ньургун Пестряков. Бу оҕоһун килэхтэ көтө уопсайа 16 уол күрэхтиитин саҕалаабыттарыттан биир биир эрэ киһи баарта бу бастакы разрядтаах ол олор истэригэр бу Данил Моисеев уонна дьэ бары спорт маастардара да спорт маастардара кандидаттар этэ. Онтон Данил Моисеев манна олох үчүгэй киһилэри көрдөрдүбүт. Оннуга. Олох тахсыбат Алтайга кирдэ. Онно алта иһэр номно керим олорор. Онотон Артем Вартняҥа кибер асааннан кайтабыта. Бэһэ, уна атын күштээх уолтара барылан дьэ кайталаан. Соһуталыы ыһытан манна. Көрөппүт эбри хата киси олары. Киси барда. О, Тенюгун Пестряков, Тенюгун Пестряков, республика Буролу жер чемпиона, Россия Буролу жер чемпиона. Ото бу олох эдер ол Да, үчүгэй эттээх хааннаах. Манта көрдөхөтө тыгылы сылдьар былчыннара ойын олохуох, хардара сахалыы баайа фигуралаах уол. Онтон көрөбү курдук олох үрдээх гырымно. Бэһэ онно барыларын эрлээхтик кайталаабыт. Мишель Прокопьев бэрэ кибигэ кайтабыта онно барыларын декин уол саана. Кыахтаахтык киисаат. Бу эми атын Мадуҥа дьартына би уолбута Агапов Алеша дьартынан оҕо ити. Алексей Агапов иитиллээччи ол. Данил Моисеев оттон бэйэтэ Ногоборис буолааччы. Онтон көрбүт курдук билин астадыһытыгар эмэ болҕомтотун күскү уураһа дьарык көрдөрөр. Дергисеу! Пата. Студенческий союз. Восьмая дорожка Эрлан Шамсетдинов. Арлах кайдыст. Тобу Анатолий бән саҕалаабыт яхан. Агоон киле. Агоон. Агоон иккида. Онно саҕалыга хас төһө килени быраҕар дин. Агоон. Хо мин онно хеттон алта киле, хеттон аҕыс киле. Оттон ити тоҕун биэс сыллаахха республика абсолютная буола бас хеттон тоҕус килелээтим. Оккону кытта кисэбэр. Онно хеттон тоҕус килелээтим. Дьик-дьик онно күрэхтэһии Амыттан Алко бахатыр бээн биир дойдулааҕын онно кыйбытын били видеоролик итерди халааттаах хатыкка ауя-аутайдаах Очолорго оннук этэ. Очолорго этэ биэхэ саха сирэ саамай такка дьаркэм. Онно хас састааххын? Ону ото армията кэлэн бүстээх. Окетте блин бары билат Анатолий Башев сүүс киллээхтэргэ диэри республика хас да чемпиона буолла. Онтон республика ыаратарын хас да кыайыылааҕа. Онтон Ньугун Пестряков эмиэ иннигитин этэҥҥэ сыртаҕына сүүс таххар буолбут. Буолар. Сотору биһиме бар. Манна Ньугун Пестряковы кытта комментарий олороппут. Эмиэттэн республика абсолютная буоллайан сиэпсигэ олороппут. Дэрэ көрөбү курдук түһүлгэҕэ иһи иннитигэр икки күстээх мадьынлар таҕыстылар. Тоҕоһон киллээх уотарга Уус-Уйаанаттан Алексей Козлов уонна Уус Алдантан иһигин Ньургун Петухов бу уолтар түргэн табаарсылар, иккиэн бииргэ үлэлииллэр. Ону тэбилиин көрүөхпүт, тоҕон килаада. О, бу Ньургун Петухов дьарыгын олох күүскэ таппыт. Олох кимиэхэ кайтарбакка дьа барыларын эрлэхтик кайтылыйдыр. Быйыл федерация кубугар бэһэ манна 75 кило бастаабыт Геннадий Борисов бу Ньургун Петухову кыайан турар. Тоҕон килаата хаалынтан Ньургун Петухов бары дьарыгын таппакка дьарыгы буллаппытына манна көрдөхпүт барыларын олох эрлэхтик кайтылыйдыр. Бу дьаһаҥҥа Павел Чингараскуна Иннокентий Федоров тахан кисиэхтэрэ Иннокентий Миронов сынньана олорор. Алексей Козловуттан эмиэ боһотуртаҕата Дыгын оонньууларыгар олус үчүгдүк киирсэн үс миэстэ таҕыста. Бэйэтэ үрдээх айылҕалаах уол буолар Сuyана уола. Бу Алексей Козлову Ньукун Петуховгуттан киса дьүрдүн. Алексей Козлову урут Чурупчуга кэлэн үөрэнэр таана биир табаарыспыт Сергей Сибирниковка онолорро текинчитиэр онно бисен турардаппыт. Онно кыра баай кыра яаннаҕатынна. Алексей. Ото билигин элбэх төрөппүт көрөлөрө буохтаах оҕону масырдыһыха саатан берер ордугун. Эн бээн уолгун хасаатан дьартаабыт. Ити мин маны туохха хэттис ахсыс класста уже киджертанан. А то ол не булана просто базовайдары арханяны олбака базовайдары тыынча дем бар тыынча приседание тыынча станова тяганы просто туготтордакка уже тухтар базовайдары ылам берер. Ол бир күнгө тыынча тоңоранда. Бир жарыкка. Бир жарыкка тыынча тоңоранда. Тыынча тоҕотторобут. Холору бу Хас килинет? Хо, бәтинен олордубут мына. Холору бу тураган оны тыынча приседание ора по 90 градусов. Onu холору onu ордоконо оны станова тяганы. Потому что эти би преимущество вот тем бу соғуруттан эти тохтаттан би булана бу маста дыутер булана сиспит атакпы току баты бирге синхрон үлелер. А то мына эти омуктар булана то атактыр үлелер, то сестр синхронстар ох. Би булана ити ити синхронны би булана холору мен бәм тыынчалатамын. Базовайдыр тыынчалатам бәм. Тыынчада орда отомнук эбен ян. Балтыра тыынча, ики тыынча. Onu көжүк бастан хайырлар. Систеринен баралар. Ото сылаялар. Ото уже атак сис, атак сижу. Bir göle атактарына, ото да уже халаалар. Бир бычык кутуп булан халар. А, бир токуду тутук тутук утар була. Аны хас жарык ая тыгынчылы тоңоттаранда. Э, оғын хажары көтүр көрөн, көрөн отыра. Дere Ньюгун Петухов Алексей Козлов бахарлах киселere сағылынар. Ақсан би-биге билинги тургуна. Көрін Ньюгун Петухов хата кудук эстер олорор бу. Хата кудук Носорковна олорор Алексей Козлов бу худяны кытта. Худяды оқыра жер. Ньюгун Петухов көрін көбейді олық. Кисәр бәлем олор, кисәр бәлем олор, оны бу. Икки бир ақсанынан көйін истен Ньюгун Петухов. Жахата Ньюгун Петухов. Ньюгун Петухов ити взрывной болан ити. Олох эрл кымын көтөбөккө хараманы гыттан токине бу кисәр олорор бәлем олорор. Судья бәлем чә эре ерин истә олорор эте, онотон көрөбү курдук олох эрләх кенен истә, онотон олох көйтөртө баран хер Нюргун Петухов. Турукка киддана шөй. Дәрә билген Павел Черноградский, Дюкусы город на Иннокентий Федоров. Мир Өлөхүмә билген токине Хотугулу Илиңги федеральный университеты бәтә үөрэх кыһатын лаһа хере кемискер. Декорөбөт. Оу. Иннокентий Федоров көрөкпү ката кисерен. Онуттан Павел Черноградский. Ихи нидерде бу сака бу кутура. Павел Черноградский турар бу. Ката кутук ностор комнаны бу. Олох Павел Черноградскийтан хаддар мындык. Ити халгын кэлэр кини ис-иһиттэн күстээҕин бу Павел Черноградский турангын киһини жуусуйдуур. Түгөрөх бу хатах булар. Никитий Миронов Федоров тихта. Никитий Федоров хатта хатар. Ленскиттен же болды. Ленскиттен. Ленскиттен же. Эметтен күнтө күнө билен иһэр ол болар. Эме Аллах айдар. Ол тобул өр байы агоһун килага яхан түһөрөн кисерде на хадан калбыт наратон өлбөх байы яхан үрөтөр билен тобу тогон килага таксан тото кана хыжар унту көрбү куту олох. Эт канытны өсө байтар бакут таатын арасыга. Буттан саатна харавын метр тогон чулак болуттар үрдүктөрө дисагада олох жоотар. Киси барда Павел Черноградский тарда роу чолох. Никитий Федоров тутта, Никитий Федоров тутта. Оу, ол арантан Павел Черноградский төһөдааны кыйтар, колкуту кыйбада анда кисиге. Бу Павел Черноградский олох. Павел Черноградский абсолютно кеме кирер ол. Кирелere була. Элбэхке кирелere була. Оттон абсолютно Бөх киһи суруйарынан дьэ Сергей Фролкин. Онтон Сергей Фролкинтан бу бидэһигин саха херэ хаан кайтар күнэ диэппэр бүгүн Анатолий Башев кайа турда бидэһикпин диэбитэ. Иккин олох сааммын дии эппитэ онто. Онто киэһэ киси болар диэбитэ. Убай эмэ киси араа дьэ баах диэбитэ. Абсолютно дьэ ыарахан киси болар ол. Таҕа түнү аскыйы көрөбүт. Павел Саха бэһэ манна киэһэ күн сардаҥатыгар Павел Чемераскай олох мөссүөнэ барыта көстүбүтэ. Евлей күрэхпит Павел Чемераскайтан убайа хомойон кэлэн биһиги кэккэбитэ суох Иван Чемераскай эмиэ Порлифтиҥҥа Россия спортун маастара этэ. Бэдэттэн оҕо дьон хайаһарынан эрчиллибит уол буолар Павел Чемераскинтон улаатан баран дьэ мастардыһын эрчиллэн Ааспыт Манчаары кини аҕон килэҕэ циклы быһааттан фавориттаан баран кыайталаан баран кэлэн Манчаары кыайтаран хаалбыта. Ону дьэ быһырыга билигин тоҕуһун килэҕэ киирсэ сылдьар. Бэйэтэ аан дойду чемпиона буолар. Никинти Федоровка сэрдии бердилер. Инде Павел Ченераскай бир нуосааннан кыайан иһэр. Сивцев Баһылай, Мэҕэ Федор Федор Сунтаар бэлэмнэнэллэр. О, где? Киши саҕаланна. О, хаддара маспыт туох баайтан барда. Павел раскеттүттэн барда. Ариостоттан барбата. О, стойкала. Икки носааннан кыайын этистэ Павел Черноградский, Дьокуускай куорат. Ото бу Анатолий Бээн Павел Черноградскай кытта хайда кисен. Хин bir противоядие билер буолтаахха. Мен эбитим булар хайда кисен. Мин эбитим буолар диye. Напордаһам иэмэтэ мен. Оттон блин Мочкунан эппэтэһээн ол иһин баарына ерин буолан онтон тэҥ ыйаһаннаах эбитин булар. Бу Иннокентий Федоров эбитин булар холобура хайда кисиэт. Напора кини кайтарар бу напорuna. А бу ким Сөпкө саһарар диҥэ. Ини отон тяга основном баара буолар, например, старт тяга тяга. Паалчын эрэскидэ алох арлаттык кыйда киносанна тумунна барыларын арлаттык кыйда Павел. Оу, дэр билин икки кыджаас, икки кыджаас бары кисилere болор 105 килоға Василий Сивцев уонна Федор Федоров дэрэ икки тахамын бир талааннаах уолтар кисенерилер тобу 105 килоға Федор Федоровы күөх мунтан киселор улу саха ерин бир хамын талааннаах мадьыны тайын кэпсииллэр. Онто бээн дааны буолтар итта өлбөхтө көн күсү буолта. Өлбөхтө кисибитин Тахтарай буолт. Буолтар. Бу отон Сипсе Вася. О, Василий Сипсе. Уркуда бар, Василий Сипсе. Это травмаламада ол өтті дальше дальше рапоры это Вася. Сиха тыгы жер болар. Тоқтабыда. Улахан травмала. Улахан травма кайтын деген. Төшө кэлэн кисээдьэр. Боҕолоро тарбаҕынан баайан этэ. Баһыла сиэсэ боттон бэйэтэ кистэр сылларыгар. Федя булан оттон бу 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 сылга улаханы көстүбэтэ ханна да маннар кэлэн күрэхтэстэ буола. Ханна дааны көрсөбөт. Көстүбөккө. Баһылай дааны улаханы көстүбөт. Баһылай республика киристээри. Кин турнирдарга анна мана турнирдарга дьон кирсибитэ. Ол дьэ, билигин Баһылай Сипсэ. Баһылай Сипсэ оттон олох эдэр эрдээттэн эмэ киирсэн саҕалаан тоҕуһун киллээх дьон элбэх республиканскай көрсүүлэри кыайталаабыта. Россия чемпиона. Россия чемпиона буолбута. Иһи сири көрсөн хайдаххыт шокут. Аҕа дьар мулава. Би булан теннеспиппит. Васялын. Бастаан кыайтарбытым. Россияға жан Красноярскийга кыайтаратым. Онтон булана. Сейчас бу хагайрар киниэхэ кинини кыайбакка дьубутум. Өр күннэргэ Аха, онтон бу иллэрээ кыайбытым. Дьэрэ, киси саҕаланна, барда. Көрү курдук тэбистэннэр, вот тэбистэннэр. Федор Федоров Блин, Василий Федор Федоров алар түллер, тоқтусо, тэбистен киси, да, бу. О, Федор Федоров. Хадда курдук дьэ тоҕо түстэ. Федор Федоров дьэ, бу бэйэтэ миэхэ оҕуһун килэ кисэрдэ. Онтон дьэ тоҕуһун буолбута, онно билин көрүбүт курдук 105 килэ яһанын түһэрэ. Дьэ бу кисээдэ. Такалар бу эдэр оҕолор. Ота Федордын хас төһө бат кисээдэ күнэ? Федор Федордын булан ин хаста кисибит үстө төттө киристип буолар. Эми оттон араанай. Ара бара була жута я. Була жута. Дэрэ Федор Федоров кэнниттэн олох хайа курдук уол. Бүгүн оонньууларыгар эмиэттэн меслэһэ дьыбыт иккис буола дьыбыта Федор. Федор Федоров оттон биһаамын талааннаах мадьыны буолар. Бэйэтэ Сунтаартан төрүттээх. Оттон дьэ, кини утарсааччыта Василий Сивцев Өймөкөөн хотойо буолар. Өймөкөөҥҥө оскуолатын бүтэрэн халхыы үөрэх кыһатын ылан билигин Мээх Хаҥаласка үлэлии-хамныы сылдьар киһи. Оттон Николай Колоткону даҕаны кыайтылыы сылдьыбыта. Туох баар күстээх Анатолий Башев даҕаны эйин эмиэ ыла сылдьыбыта. Туох баар улахан күстээх уолтара барыларын кыайтылыы сылдьыбыт киһи Василий Сивцев. Вот это бу травмалан гынан үчүгэй Вот это травмаланан баран, перерывтаан баран бу все такын иккистэн кисер жатты. Ситэн кэлэ сылдьар. Эдэр уолтар. Онтон бэһэ манна Василий Сивцев Дмитрий Поповка кытта киирсиитигэр хантаҕара ааспыт эпоха мадьыныта уонна билиҥҥи саҥа мадьыны эдэр уол киирсиилэригэр Дмитрий Попов баһыйа туппута. Онтон манта киэһэ биир кыайбыттара халкы Виктор Дагалова кытта эмиэ бэйэтин күһүн холонор буолтаах. Ону таһынан Симон Степанов манна Таатта буолла. Симон Степанов эмиэ бэйэ онно дуугун көтөрө. Барда Никибира саҕанан ыарахан кисе кыайтыла кисе сылдьар. Дэр киси саҕаланна. Киси барда тэбистэннэр. Мастар олох тэбистэн ортолор турар. Тягалар тэбистэн. Тягалар тэбистэн. Дьамана тарбах баһар. Василий Сивцев олуйар. Оу! Көрөллөр. Иһин итер кыайытиста Василий Сивцев. Дьолох ыарахан киси буолла. Онтон көрүү курдук икки санын кыайыыны баһыйа тутта Василий Сивцев. Вот да, бэйэлэрин кытта билсэллэр. Көрбүт курдук Василий Сивцев икки санынан да баһыйа тутта. Не тактический өпкө киирсте Василий. Ключ всем прием. Ушницкий. Ушницкий. Ушницкий дэнде. Олох шөйдүк. Ушницкий ден баһан ора. Дахат пенкиста Василий Сивцев. Төбүлүгүттэн Дмитрий Попов, Виктор Такалов саамай оттон бу кэтиһиибит кэтиһилээх кисиибит саҕалаары турар. Ол киси кэнниттэ биһи чэпчэки атлетика хаатыр дааны көһөхпүт, чэпчэки атлетика забектарын көрдөрөхпүт. Онно эмиэ оттон олох үчүгэй киһилэр буола тураллар. Сардана Трофимова уонна Наталья Леонтьева дьэрэ матч реванш диэххэ бэһэ оннуттан барыбытын бары туран ата көрбүппүт финиһи билин даҕаны дэ үчүгэй киһи буолуоҕа. Онтон Дмитрий Попов, Виктор Докалов киһилэрин хаатар даҕаны көрдөрүөххэ наада диэн манна уопсай сүбэнэн бу киһини көрдөрүөххэ диэн буолла. Дьэрэ көрөбүт Дмитрий Попов, Виктор Докалов. Манна булан аттымыанахпар ким эмиэ урут ылбыт кыайара Ото бу кэнники киһилэригэр на Дмитрий ылаһынтар. А бу туха Россияҕа тугунан көрдөххөннүк. Россия даҕаны бу республика чемпионаттар даҕаны. Ол эрэн ол киһилэргэ Виктор Дагалов тягатынан баһайар. Онтон Дмитрий Попов арый сөпкө туһунан бээтин өрүттэрин, бээтин киһилэрин, рычагтарын сөпкө туһунан да кайталаабыта. Виктор Дагалов оттон эмиэ биир олох уникальный мадьыны болар. Дмитрий Попов оттон бүтэһик кыайтардын ханна кыайтардын диэппэр эмэ Анатолий Башевка кыайтардын диye. Кэпсээн турар. Көрө Виктор Дмитрий Попов, Дмитрий Попов үрүҥ уолаҥ диэн ааттыыбыт биһи бу Дмитрий Попову. Дьиттааны кини бу дьүһүнүнэн эрэ үрүҥ уолан буолбатах кини өйүнэн санаатынан эмиэ үрдээх сэмэй уол. Бэйэмтэн Анатолий эмиэ үчүгэйдик билэр уолум буолта. Билэр Эме одаатан тахыбыта кисеретен көрөр. Бу Дмитрий оттон Бу манна бу манна улаана мен маннык этих бу мааны. Колору бу Дмитрий Попов ырахан яаттан халар. Ким булана Витя Дагала булана кини Алтон. Онтон оннук була. Алтон икиттен таккан таккут ки он ситен таккарыгар бу туох киһи таккан берем. Оны теннер түгеннерер туга туох болар. Бу кини айылгаттан туох булла, ыарахан яханнаах буолла. Онтон нараңы булана Виктор Нари искусственно таккут. Ол иһин бу ыарахан моментга кем тебистен кисиге онтота оккотор. Оккотор. Кини хим бир рычага уху тугунан бартынан тон ари быдан преимуществолах. Быдан преимуществолах болар. Ким холобура билеген метр тоғонда хонда метр тонна хене. Орду кудупула. Оннуга. Я билен көрөкпүт. Ол орон Виктор Дакалаптан Виктор Дакалап тугу баган орон сөп сахаме легендарный мажыныта олар. Дер отта билен кисектара. Ольга Алексеева, Белинский. Мария Сивцева. Барда, кисе барда. Старт ала шүйді барда. Онно тебистеннер отта. Тебистеннер оларын тебе тахаттан бу. Дмитрий Попов. Көрөк курдук Дмитрий Попов маннала харлаты кайда. Онно тебеһи билген тылы берифтин багарабыт Степан Пасесега. Она оннотон чапчыга атлетиканы кэхэбет. Бүтө күннен ваставлақ спорду саңаратчылар, Жолан ден чепчеки атлетиканы көрөр сәңір саңаргир жоңго билген бир күтүләк түген болар 3 метрага билген жакталлар сүйрүлөрө сагаланна. Оттон багаһа бәкке ден өйдүр булактакыт көрбүт булактакыт 5 метрага Сардана Трофимова, онна Наталья Леонтьева кайда курдук кирсибиттерин, кайда курдук кирси болбутун билген боллағына биһиге 3 метрага кайдах кирсилерин көрөкпүт. Эгини кытта комментатордар Степан Посельский, онна минаттыбар Николай Федорович Байкинов. Өте күннен күнді телевизор көрәтшілер, күрәқтайбет Манчары юбилейні юбилей спартакиадатын иккис күнін хағалыбыт, чәптік атлетика көріңір. Бу бүгүнкү күнгөттөн программа боюнан 100 метр жакталар оны эженде сүйрөктөрө барылан сүйрүлөр уже болан ытылындар ари койду финалны сүйрүлөр буоктара билем була он артан 100 метр жакталар хагалаатылар оны 11 частан 5 тыгынчага эженде сүйрөктөрө я бәһеңе тон сүйрүнү өйдүр буоккот бир эме бу хагайрын историятер чәптик атлетика историятер каһанды болбатак түгөн болла окудук икки бастыгы кәббит көкөттөр бу Садана Трофима 15 жодун агайнын кэлен онна Наталья Леонтьева 16 минуты но хөкүндөнөн кэлендер иккен Россия спортун мастер норматын толорон кэлдер. Бу хагайрын игер маны көргөн этек гылы халкына хигге условияга мастер норматына кәбитер хүддах караксабиллах онутун уркотер була хогору барына же бу мастер норматын анды да класста норматын арише условияга арише халкына хигге толорор булатына же билем хагайры толдулар онутун Хадана Трофимова бә хүббүт туогон эме ол тактикатын туханан эме инники олох кыйыга жулурдаактык же барыдыт да Наталья же бәһәңе хүрүгәтен же уһуннук такуйдаа буота бүгүнкү күнүн же ырыппыт тренерин кытта хүбелес буота та же оны же хүрү камыны кадыр оларда хатыякта огамата Хадана Трофимова бәһәдән спортивный характердан хүддән көддөдө дагастата оны тебәден төрәбит улуһугар хүддә үше хүрүнү көддөдө хакарын история тегеле уже билен көмүс бу кона хорулар сүйрүнү бәһәҗе көддөдлөр. Онну кехин нигитер билген икки действующий олимпийский Россия чемпионкалары сүйрен эхеллер Сардана Трофимова марафонга, онна Наталья Леонтьева быйылгы Россия чемпионатын кыйылага 5 метрага иннегенен тон олус улахан тахымнаах билген күрәктеһи бола турар ихин нигитер онна бәгәһәте Николай Федорович Эппитин курдук Сардана Трофимова темпаны кини бирерте кини бастыкынан барбыта онна буда сырыга бигеттон эме толкуйдан көрпүт Наталья Леонтьева бастыгыттан атакалан бәте темп берен кыйын көрүн сөпете ден толкуйдаапы холор бүгүн ари кылгаз дистанция була 3 метр де манна холор тыына тиен сөпете була онну темпанан барарга оларын билигин көрөр бүтүнөн Наталья Леонтьева эме багаһаңы курдук кенниттен олорсон ер онтон Сардана Трофимова буллаана тугун тактикатын олар паккара бәтин темпатынан бәте кайда скораһынан скораһы талбытынан баран ер. Аата Хадана бэйэ билэргэ курдук марафоҥҥа сүүрүк быһыытынан киэҥник биллибитэ. Инньэ гынан кинини скоростной качествота диэххэ дуу, финишнэй спорка бросокка арыйдаҕына Наталья киниттэн бытаан буолуон сөп, ол иһин кини тактически сүрдээх токкуйтан оҥорон дистанцияны былаһын тухары барыта биир күүстээх темпаны биэрдэҕинэ уонна сүүрэн иһэн темпатын өссө күүһүрдэн бытаардан күүһүрдэн дьургайдаан диэн этиэххэ наада сүүрдэҕинэ кини кыайыы кэлэрин Татьяна Юрьевна Жирковалыын дьэ сөбүлэһэн мааны дьэ ол тугунан дьэ билии сүүрэн иһэллэр. Бастаан дэҕэһэ дьиҥинэн бастаан Наталья Леонтьева атаакалаан көрбүтэ. Дьэ олорон сатаан темпотун тулуйбатаҕа, хайдах эрэ сатаан кинини сиппэтэҕэ. Онтон 400 метр ол эбэтэр биир круг хаалбытын кэннэ, биир эргиир хаалбытын кэннэ Сардана Трофимова бэйэтэ эбэн олох ыраҕынан быраҕан кэлбитэ. Ити тэҥҥэ бу маннык сүүрэн иһэннэр биир эргииргэ кини ити 16 хүкүндэ киниттэн сүүйбүтэ. Это 12 күндө болар, 15 чодон 6 16 12 күннэтэн Натальятан уже хотторбутун билэн кэнники аҕыйах метр хаалбытын кэннэ урата сүүрүүтүн это бытаардан диэххэ дуу кэлбит буолуон сөп онно нэһигиннэн этэр арыы тоҕо огамата хадаана кырдьык олох итэҕэтиилээхтик туох да мөккүөрэ туга суох кыайыыга дьулуурун көрдөрөн дьэ бу Гоголева Надежда 6-13 нүөмэрдээх сүүрэнэ бу 100 километрга Россия чемпионката мастер Россия спордун мастера Үһүс миэстэни иһэр, пока билиҥҥитэ. Оннуттан манныттан Осипова Ирина сүүрэ сылдьар Сотникова Наталья. Сотникова Наталья бэһэ 5 сантиметраҕа үһүс миэстэни ылбыта. Оннук бэҕэһээ спорт норуоттар кылына класстаах спорт маастардара бары пьедесталга турбуттар ити Сотникова эмиэ Оннук үрдүк класстаах маастар буолар. Дьэ пьедесталга үс аан дойдутааҕы кылаастаах маастар таххан турбута диэн бу хахай спордун историята чэпчэки атлетикаҕа дьэ түгэн буолла. Онон бу билиэн эмиэ дьэ сүрдээх тыҥааһыннаах сүүрүү бара турар. Дьэ манна иккиэн дьэ этигыл хаахмат оонньуутунан дьэ токуйдуох айар буолуохтаахтар. Бу көрдөххө боростуой курдук огоманьяха биирдии дьэ манна сыл хорук турарына маны тэтимнээхтик сүүрдэхпинэ эбэтэр дьэ ханна эрэ тиийэн бараммын дьэ спорт оҥорон куота сатаатахпына дьэн дьэ токкуйдуоҕа иһэр буолуохтаахтар. Онотон бу диэн эттэххэ, үһэ бүлүүлэр бу чэпчэки атлетика олус үчүгэй көрдөрүүлээх иһэллэр. Холобура бүгүн өссө икки спортсменнара кыһыл көмүс медаль иһин киирсиэхтээхтэр. Ол курдук 100 метраҕа 11 час 4-5 минутаҕа биһиги финаллары күүтэбит. Онно дьэ кыргыттарга Валентина Иванова Үһээ Бүлүү кыыһа быйылгы республика чемпионатын кыайыылааҕа эмиэ кыһыл көмүс медаль иһин киирсиэҕэ кини барыллаан киирсиигэ олорон иккис бириэмэни көрдөрдө барыллаан диэн барыллаан онно кинилэр самый главный аҕыс иһигэр киириэхтээхтэр этэ ол задачатын толорбута бастакынан Светлана Рогозина кэлбитэ мирнэй кыыһа бэккэ диэн билэҕит кинини тон чэпчэки атлетиканы таптыыр сөбүлүүр кэтиир дьоннор бары билэр ааттара оннуттан 100 метрга эр дьоҥҥо Михаил Жарин Амма уонна Үһээ Бүлүүттэн эмиэ биир чаҕылхай уол Михаил Руфов сүүрүөхтэрэ. Дьэ биһиги финалбыт олор чугаһаатар чугаһаан эрэр Сардаана иннин олох биэрэ илик. Дьэрэ икки эргиир хаалла дьэм ола, оларда биир эргиирэ 400 метр буоллаҕына 800 метр хаалла. Дьэрэ билиэн дьэ Наталья дьэ тугура оҥордоҕуна инниги такка Куотаһытын наада, ол гынан дьаһардаана иһин биир олох тэтимин өссө түгэтэн эрэ курдук, дьарыы сырдыктанан эрэ эмиэ бээһиҥҥэ дьэ хартыына хатылана курдук буолуо дьэ хардаана олох дьэ кыайыыга дьулуурун көрдөрөн дьэ арыйа. Аны Сардаана темпотун олох эбэн биэрдэ өссө Наталья кэнниттэн хас даҕаны метрэ қалбы курдук эрээри оттон Билигин даҕаны биэтэккэ дьэрэ даҕаны балайда Балтараа куру хаалла 600 метрэ. Оларын көрөбүт бу хас даҕаны тыл кыдьык салгыннанна. Кыргыттар керларыгар Сардаана олох дьэ кыдьык чемпионскай характеры олох дойдутугар кэлэн олох хайаан даҕаны кыайабын диэн бээтигэр сыл-сорук туруорунан бу баран иһэрэ көстөр олох. Наталья дьэ хаалыан баҕарбат олох билигин атаакалар да сөп. Манна стадиоммут олох оргуйа олорор. Бары спортсменнар даҕаны эмиэ бу кирсиини көрө тураллар. Дьэрэ бүтэһик эргиир хаалар билигин 400 метрэ. Адана Трофимова дьэмиэ бүтэһик колокол тыаһаата бүтэһик куругу биллэрэн Адан Трофимов олох балай маһырдыктаа дьэ иккис кыһыл көмүс медалин дьэ туһугар дьэ дулудаатык бар сүүрэн иһэр. Тоҕо Наталья Леонтьева бу тэтими кыайан толуйбата. Дигинен кини дистанциялар этэ, 3-5 метр диэн кини аамайты өбүлээн сүүрэр дистанциялара Сардаана Трофимова өссө төгүл хандалбыт марафон сүүрүүтүгэр уонна ыам ыйыгар Волгоград куоракка марафону сүүрбүтэ бу үрдээх кылгас кэмигэр кини бастан үс күнү охсон уже дьэ бу Манчаары спартакиадатыгар дьэ бэйэтин улууһун чиэһин көмүскээн бу үрдээх күүстээх сүүрүүнү көрдөрөн эрэр. Дьэ бу Сардаана кырдьык Саха сирин геройа бу Үөһээ эрэ Бүлүү Отон таптыыр кыыһа буолбатах, манна саха сирэ барыта то билигин көрөн олордоҕо, оннуттан Сардаана кырдьык характера Сардаана кыаҕар сөҕө. Дьэ уже илиитинэн даббаатан уже кыайыытын билэн туран дьэ даббааты даббааты финишне көнөҕө сүүрэн бу 5 метр хаалла Сардаана Трофимова фиништерин көрөҕүт. Дьэ көрүн хайдах курдук дьэ характердааҕын уонна кыайыыга дьулуурдааҕын Наталья Леонтьева бу балайма Хаалан кэллэ дьэ. Хаалан кэллэ. Туохтан мөккөрө суох. Онон Дьаһадаан Трофимов бу Манчаары юбилейнай спартакиада иккис кыһыл көмүс мэдээлин ылла. 5 метра бэһэ бастаабыта уонна бүгүн 3 метра таҥар курукка иккис төгүлүн дьэ Үөһээ Бүлүү командатыгар кыһыл көмүс мэдээли аҕалары иһитистэ. Оннуттан өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ кини тренера Татьяна Юрьевна Жиркова биһиги аан дойду чемпионката үс төгүллээх аан дойду чемпионката бу хайдах курдук кыыһы иитэн таһаарбыты иккиэннэригэр биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Икки, икки күн иһигэр икки кыһыл көмүс медали ыллылар. Дьэ, Үөһээ Бүлүү командата чэпчэки атлетика үрдэ улахан дьэ сыалы хоргу туруорунан дьэ олох хайанна бастыырга оҥостубут. Онно тылбысынан даҕаны бу сүбэйэ сүбүлэни Манчаары спартакиадатын тоҕо баа көрүҥҥэ барыта Үөһээ Бүлүү командата бастыырыттан үрдээх күүстээх үлэ ыытыллыбыт Владимир Семенович Поскачин халаттатынан дьэ улуус тоҕо баар дьэ бу үрдээх үс хоһуун дьэн стадиону оҥорон таһаараннар уонна элбэх спортивнай комплекстар атын даҕаны объектар оҥоһулланнар үрдээх дьэ Үөһээ Бүлүүгэ спортивнай өттүнэн атын да өттүнэн бу кэмтэн ыла дьэ үрдээх күүстээх хайдыы барара буолуо дьэ кэтэйбит. Оннук Наталья Леонтьева икки үрүҥ көмүс мэдээлин ылла ньыгынан эмиэ эҕэрдэлиэххин бэйэтин командатын чиэһин кэлэн эмиэ көмүскээбитигэр биһиги махтанар эрэ тустаахпыт маннык күүрээннээх киирсиини бэлэхтээбиттэрэр кыргыттарга барыларыгар да биһиги кырдьык махтанар эрэ тустаахпыт. Бу киирсии биһиги оонньууларбыттан биир саамай күүтүүлээх киэргэл биһиги күрэхтэһиибит киэргэлэ буолла диэн эттэхпинэ сыыспатым буолуо. Оннук икки дьэ аан дойдута кылаастаах маастардар кэлэн маннык дьон иннигэр хака норуотун иннигэр илин кэлин төсөйөлөрө бие буоллаата урукку өттүгэр хоҕуруу бараннар омук хирия баранна сүүрэлэрин телевизорта хаһыаттан дьэ эрэ истэр буоллахпына билигин дьэ дьоннор илэ харахтарынан көрөннөр бэйэлэрин дойдулары ытыстарыгар ууран олорон дьэ көрөннөр дуоһуйбут буолуохтаахтар республика туох баар спорду сэҥээрээччилэрэ. Дара билигин бу сүүрүү кэнниттэн үсүһүнэн билигин судья информатор этэрин биһиги кэтиэхпит, истиэхпит. Оннуттан өссө биирдэ санатан этиэххэ наада, билигин 11 чаастан бу эмиэ бу стадиоҥҥа эр дьоннор 5000 метр сүүрүөхтэрэ. Сардаана бэйэтин биир дойдулаахтарыгар, ыалдьааччыларыгар бу эмиэ махталын биллэрэн кэлэн үөрүүтүн көтүүтүн үллэстэ сылдьар. Осана Үөһээ Бүлүү улууһа үрдээх спорду өйүүлэрин былырын көрдөрбүт курдук олимпийскай путевканы ылбытыгар улуус бэйэлэрэ баҕа өттүнэн 3 миллион хаччыны бу олимпиада бэлэмнэнэрдэн хомуйан турардаахтар. Маннык оттон урукку да өттүгэр олимпиада кытаары путевка бу спортсменнар баалар да гымман бэйэлэрин улуустара маннык үбү хаччыны хомуйаннар спортсменнарын өйөөннөр көмөлөспүттэрин истэ иликпин. Онон дьэ Үөһээ Бүлүү улууһа спорду өйүүлэрин, бэйэлэрин кыыстарын үрдээхтик үрдүктүү туталларын уонна кырдьык даҕаны аныгыскы олимпиаданы кэтэһэбит. Иккитинчи сүүрбэ сыллаахха Токиоҕа ыытыллыахтаах олимпиада дьэ ити галымуус хамсаан ВАДА Россия спортсменнарыгар көҥүл биэрдэҕинэ дьэ Биһи даҕаны саха эрин сүүрүктэрэ Олимпиада кытта быраабы ылыа этилэр диэн өссө кэтэһэбит. Дара билигин Сардаана Трофимоваттан интервью күүтэбит. Ахсан 1-0. Сардаана кыайыгынан аҕардалыыбыт. Кыайыгын Баһыба кыайыбын бар дьоммор үөһээ билим дьонугар аныыбын. Төрөппүттэрбэр, тренербар, уонна миэхэ күүскэ ыалдьыбыт болельщиктарбар аныыбын. Уонна инникитин туох былаан баарый? Ата инникитин билигин марафоммутугар бэлэмнээн барар булахпыт дальше. Сөп, өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Баһыыба. Спасибо. Всем спасибо. Манчаары ньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Өс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Күн айыы алгыһын иҥэрбит, илгэлээх тыынынан илгийбит, саҥалыы тиллибит иһиттэр сандалы аайытын турдуннар, сандаарар дьолунан туоллуннар. Көмүлүөк арт-студия. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, көрөбүт, билин бу мастардыһыны көрөппүт окудуоттан олус үчүгэй сүүрүү буолла. Көрбүппүт кодуота Сардан Трофимова иккис өрөгөйдөөх кыайын хитистэ. Билин оттон мастардыһыты төннөбүт Артем Зорин 2-90-нан Дьулустан Дьишковскай кыайан, оттон механавар бой таһыңа ялох чемпион батын сүктө. Буолла. Халқы өссө бу яһаңга Василий Осипов бар, оларынта Дьулустан Дьишковскай манна кини ол шүйдік кисэн Манчарониларыгар үһүс месте болбутунан ититик исинник эҕэрдэлээн киһиэхэй. Дьэрэ билигин салхыы барабыт, салхыы 6-15 киллэхтэргэ. Манна эмээтон. Чөй киши болар олу. Бу Артем Зорин ханна курдук хамсаларын көрөбүт оттон билигин аай манна мин кытта кэмдээлэрдаспыт Анатолий Байшев тебэмин барыам абсолютно бар разминкалыным диэн барда онуттан биһи мантан киһэ Анатолий Байшевы абсолютныйга хаатан даҕаны көрөппүт диэммит эрэннэрэбит. Билигин дэ сотору кэминэн абсолютный бу саҕалыныаҕа билигин көрбүт курдук Нам сиртэн уотуттан Александр Соловьев иһинитир кыһыл муннук Бээтэ Мэҥэ Хаҥалас мас тардыһыыга оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Уонна күнү утары тахсыыга Алексей Стручков Мэҥэ Хаҥалас күөх муннук. Дьэ көрөбүт, ада киси буоларын уоттартан кентэбистеннэр олох үчүгдүк баран иһэллэр бу иннинэ Александр Соловьев Евгений Удины кыайбытын көрдөрбүппүт. Онтон Алексей Стручков Иннокентий Попов Таатта улуһун уолун кыайарын көрдөрбүппүт. Оттон Сардана Трофимова уонна Наталья Леонтьева сүүрэллэр сүүрэр татарна манна масадыһытыгар эмэ үчүгэй киһи буолла курдук Эрчим Баппаҕай уонна Михаил Саватеев киһилэригэр Эрчим Баппаҕай күн уолсаанынан кыайыыны ситистэ. Дьэ, көрүп Мэхансула, Мэхансула Алексей Стручков Олус үчүйдүк, онутан сибиһэй сыдьар стойкалаан кырыһылы кыайан иһиристэ. Соломон онтон истэ Маны телефоннаан биһэ кинилэр ким кыайдым. Дьэ, уонна сабыс-саҕа буруолуу сылдьар кырааскатын сытын туппутунан сылдьар мас тардыытын туһунан бэртээхэй кинигэ атыыга Дэрэ, таҕыста. билигин салгыы Эбилик мастан кыырайар диэн уотурбут киирдилэр. Иһигин тиэрдэ. Өссө төгүл санатын аһарабын 65 киллээттэргэ үс уол хаалан олорор. Маннаттан Александр Соловьев уонна Алексей Стручков кисээдьалар иһигин диэр. Иккиэн Төмөн Хаҥас Садыһытыгар оскуолатын иитиллээччилэрэ олорон билин Нам улууһугар Александр Соловьев олорор. Онтон бу көрбүтүн курдук Нам улууһун чэйин көмүскүү сылдьар. Оттон манна эн таха уоттар иккиэн күүстээх мадьынылар буолаллар. Дьэ киси барда, киси барда. Билигин оттон Алексей Стручков эмиэ стойкалаан көрүү курдук икки нуохсаанынан кыайыыны ситиһэн, дьэ, оттон эмиэ бастарыгар улахан хардыы оҥорбуттар. Онтон 65 килэбы Мээ Хаҥаласка састаах олох күүстээх этэ. Олору дьэ барыларын кэнниэ халаттаан кэлэн бу олох шөтө киисэ сылдьар. Мин 70 киллээхтэргэ эмиэ интэриэһинэй киисэ буолуоҕа. Ол курдук оттон Иһиттибит оттон Сардана Трофимова бу сүүрэн кэлэн Саха сирин рекордун олохтоото. Кини Наталья Леонтьева рекордун тупсаран дьэ өссө төгүл күүстээх сүүрүү буоларын дакаастаата. Онно билиҥҥи туругунан Саха сиригэр хаамай күүстээх спортсмен, кэрэн ардыга хаамай күүстээх спортсмен буоларын көрдөрдө. Дьэ көрбүт кутуоттан икки уус алдан уолтара Артур Орлов уонна Айсен Атастыров киирсибэтилэр. Айсен Атастыровка быһа кыайыы бердилэр. Быһа быраһанын оһолон Артур Орлов оттон бу күртиигэ үһүс миэстэ таҕыста. Сотору кэминэн Айсен Атастыров уонна Афанасий Платонов тахханнар киирсиэхтэрэ. Бастакы миэстэни хапсыһаллар, хапсыахтара. Обозка ырылаллар. Карбаканов Аял, Таатта. Көкөтөктөн Леврак Алексеевич Мягалов, Көкөтөктөн. Дьэрэблин 75 километрга Аял Карбаканов, Таатта. Кыһыл муннук, онно күөх муннуктан Алексей Федоров. Оттон манна Алексей Федоров киссэри киссэбэтэ биллибэт. Марын оттон Егор Кудринды кытта киссэритигэр олох ыарахан баатык киссе. Эчи ылбыта ол эрэн да уолбут олох таххан иһэр. Манна кини кэнниттэн Алексей Попов уонна Төмөн Хаҥалас Модачылар бары таҕыстылар. Дебик кыайбыттара манна. Иккис миэстэ буолуоҕа. Манна номнуо Геннадий Борисов барларын эллэхтик кыайтылаан чемпионнаан олорор. Бу яһаҥа 75 килоҕа. Онтон биир кыайбыттара бу яһаҥа иккис миэстэ буолуоҕа. Биир кыайбыттара бүттүк басмата, биир кыайбыттара Манчаары үбүлүөйүнэй Үһүс спартакиадатын өрүн көмүс медаль хаайынан буолуоҕа. Онтон бары билэҕит, саамай спортка тулуулаах миэстэ төрдүс диэн мэдээлтэн билэр. Онтон бу уолаттар мэдээли ылбыт уолаттар, ол гынан баран мэдээл суолтата кыһыл көмүс баарылла турар. Онтон үрүҥ Дьэрэ бу уолаттартан өссө төгүл саатын аһарабын биир кыайбыттара Манчаары оонньууларыгар. Тыһыынча уон сыллаах сүбэһэ сүбэлэннэ Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призеры буолуоҕа. Эһигини итиэр кыһыл муннуктан Айаал Карбаканов аан дойду чемпиона, Россия чемпиона, Саха сирин кыайыылааҕа. Уонна кини утары Алексей Федоров. Алексей Федоров эмиэ Саха сирин хас да төгүллээх призера, күүстээх мадьыны буолар. Бэйэтиттэн герой спорт кэмэ спорт маастара буолар. Көрүөххэйин, хата киси буоларын байтон 5 километртан олох үчүгэй уолтара кэннэ халаттан кэллэ. Мээ Хаҥалас улууһугар Максим Марков таһынан атын күүстээх уолтар үчүгэй кэллэрэ халаттан бу Алексей Федоров кэлэн бэйэтэ бэйэтинэн киирсэн үс иһигэр номнуо киирэн манаатылар. Билигин мана биир кыайбыттара иккис, биир кыайтарбыттара үһүс буолуоҕа. Оттон манна мас тардыһыытыгар бастакы күн түмүгүнэн Уус Алдан хамаандата, Мэҥэ Хаҥалас хамаандата биир очконан сабырыйан бастаан испитэ, иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас испитэ, үһүскэ Амма улууһун мадьынылара испиттэрэ. Билигин да киирсии буолла, манна эмиэ уларыйыы тахсар буолуохтаах. Анатолий Бажев бэйэтинэн бу кыайыы маһын өрө көтөҕөн турар хас алаас кинигэни тэбилик бастан кыайан да кинигэни ыларга тиэтэйбит. Онтон бу кинигэ тахсыбыт көмө буолбут, зама буолбут спонсордарга Оо, көрбүт курдук Айаал Карбакана. Айаал Карбакана бастакы маһын тууртадан ылла, Оксана Ибинога бэйэн туһатыгар оҥордо. Дьэ, трампа эмиэ баарын биллэрдэ. Онон Браанат уһуллубутунан бу хапсыы сайылаҕа инженер Айаал Көрбүт Карбаканов курдук дьэ, Айаал Карбаканов эрэлээхтик кыайда. Онуттан салгыы кини иккис миэстэ буолбутунан эҕэрдэлиибит. Үһүс миэстэ Алексей Федоров уонна бастакы миэстэ Амма олоһуттан Геннадий Борисов. Дьэ, билигин аҕыс киллээхтэргэ манна эмиэ үһү буолан хааллылар. Билигин Дьулустан Ноговицын уонна Артем Вардинян киирсиэхтэрэ. Манна Дьулустан Ноговицын кыайдаҕына Ньургун Пестрякову татакан бастакы миэстэһин киирсиэҕэ. Онтон олох чугаһаата. Манна оттон бараһынан уһуллан Артем Вардинян халқы киирсибитэ. Артем Вардиняны онтон Уолбун табаарыспын Артем Вардняны бу Манчаары оонньууларыгар уочартаах кыайыытынан үһүс миэстэ буолбутунан итинник синигадлиэхпин баҕарабын. Артемтан кырдьык дьоһун ситиини ситистэ. Бу былыры быйыл республика тистээден улахан баай эчэйии ылан 14 миэстэ буолбута. Онтон дьэ эчэйиитин оһордунан Дыгыҥҥа миэстэлэстэ уонна бу Саха сирин олимпиадатыгар Манчаары оонньууларыгар ааспыт Манчаарыга иккис буолбут плана быһырыга дьэ кэлэн үһүс миэстэ буолла. Онон билин Артему иккисинник үсүрөхпүтүн аадалыыбын. Дьэ билигин тоҕуһун киллээхтэргэ олус интэриэһинэй киси буолуоҕа. Манна тоҕуһун киллээхтэргэ дьэ хаамый биир принципиальнай үчүгэй хапсыһыы буолуоҕа. Ол курдук саҥа көлүөнэ мастардаһааччыта Иннокентий Миронов уонна аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа Россия Саха сирин хас төгүллээх чемпиона Павел Черноградский. Ким кыайар толла? Дьэ, көрүөхпүт. Заявканы иһэр оонньууларга биэрбит уол Энрике. Иннокентий Миронов өлүөххэ. Утарылааччыта аан дойду чемпиона спорт маастара Павел Черноградскай. Дьэрэ, уоту кидилер. Иннокентий Миронов, Павел Черноградский. Көрөххөйүн хайда буоларын Павел Черноградскайтан тягатынан олох кими дааны тулуппат бу бээтин яханыгар. Онтон дьэ Өлөхүмэ уола Иннокентий Миронов эмиэттэн сүрдээх үчүгэй техникалаах, онно кини айылҕалаах уол диэн этэллэр. Көрөххө дьаһабылын хада киси олар. Иннокентий Мироновтан хаам улахан ситиһитинэн республика оҕолору эдэрдэрин муҥутуур кыайыылааҕа, улахан дьоҥҥо республика төрдүс миэстэлээҕэ. Оо, Мироновка дьэлбэх киигэ дьарабыт. Оо, манты көрдөхпүнэ Павел Чинараски. Чинара будан Оо, Павел Чинараски үллэн көрүк курдук 1-0. 1-0 саанынан кыайын Павел Черноградский. Павел Черноградский манна кыайда даҕаны кини финалга Ньургун Петуховы кытта киирсиэн сөп. Ньургун Петухов манна мелок кыайтырытыга баран иһэр. Барыларын да кино саанынан кыайталаан бу иннинаттан Алексей Козлову хадды курдук кырыһыйды кыайбытын эмиэ бары көрдүгүт. Онон дьэ Ньургун Петуховна Павел Черноградский буолара буолуо. Никитин Миронов маннатын номно үс иһигэр киирэн баран олорор. Көрбүт курдук Миронов муннугар Александр Печенников турар. Уолтар иккен оҕордох тэттэн бииргэ сылдьаллар. Икки үөрэнэллэр. Дэр курдук Павел Чингараский сарыылаах. Интимин Миронов Мунньах тыһынан илиитинэн киирсэ сылдьар. Павел Чингараскайтан бүгүн абсолютно эмиэ киирсэр буолуохтаах Тихонова бэйэтин күһүн холонуоҕа. Международнай категориялаах судья, элбэх күрэхтэһиилэргэ чемпион састаабыт, аан дойду түһүлгэлэрин эмиэ чемпион састаабыт Петр Петрович Баттахов областах Егоров Артур Николаевич Бобос Николаевич иккитин таарлаахтык үлэлээччи. Дэрэ уотубут кирдилэр. Билин иккис киисилэрэ буолуоҕа. Манна Миронов ылыан наада. Миронов ылааннар хатанар. Ту көрбү курдук Иннокентий Миронов муҥунан будан үрдүк, будан улахан илиитэ уһуна даҕаны кытары көстөр бураахтан көрө олордоххо Павел Ченерасыга бастакы сэрги. Иһиттэн тонолох Павел Ченерасыга хатаан баран олорор. Степанов Попов бэлэмнэнэллэр. Хатахпытын Лера Егор Николаев арбитр. Действие. О, где киси барда, Миронов тутар, тутта Миронов. Бу, şu бардык. О, тутар, Ченеграска ортоттон илер. О, те утар олорон берде. О, мас бідерілен қалла. Мас бідерілен қалла. Оны де билген қостан кисетті. Миронов махан улла. Оксана би-биге улла. Леникенти Миронов тен олох уол оҕото көргү курдук киһитин саннынан түһэрэн, инна билигин тон саннынан помоһу таарытын дааны кыйтаран, инна Иннокентий Миронов бир маһа ылла. Бир маһа ылла. Оксан билиҥҥи туругунан би-биге болла. Билигин де онна Павел Чыныраскай захват талар болла, онто кини таһаттан ылар болла. Тоҕо кини бастакы кисигэ таһаттан холкутук кыйбыта, бу хырыга дьэһиттэн ламма ыарахатта, били манна оккон кэбистэ. Бу Миронов шабатык оҕуста, киһи ханнан таарыйа кыйына Мироновка бердилер. Вячеслав Громов, Кангаласский. Александр Жирков, Студенческий союз. Иван Никитин, Нейра Кангаласский. Роман Сечников, Нерюнгри. Альберт Варламов, Таттинский вуз. Александр Маеда, Алёха. Василий Сергеев, Кангаласский. Павел Пестряков, Якутск. Лера Попов, Вилюйск. били хаддах буларын көрөппүт. Манчаары сүүбэс Елена Патриаратын мудур күүстээх аатын абсолютно чемпионатын ылларын апсыыларга бурутулар, онно хуруттараачылар Лера билигин хапсыһы саҕаланы үһүс баһарла кисии буолуоҕа. Оттон манна механавар көрөөччүлэр элбэх киһи хайдаһын олору буолтаах. Орох дьоннон дьэ Павел Чыныраскай убаастааннар, Павел Чыныраскай кыайыыларын харахтарын далыгар көрөннөр өрүү кини кыайыыларын кытта ыстаһар дьоннор бааллар. Наар киниэхэ ыалдьар персональный болельщиктар да, онтон дьэ Иннокентий Мироновы саҥа таххан эрэр ол саҥа бу тыллан хабыллан эрэр мас тардыһыы Никита диир дьоннор киниэхэ эмиэ күүскэ дьэ буолсаатарынан дьэ манна аны пятнадцать киси Иннокентий Миронов баҕапсыытын кыайар түгэнигэр кини Ньургун Петуховна Павел Чыныгырасы киисилэрин кэтэһиэҕэ. Эрэ. Киси саҕаланан эрэр. Масуда турда барда. Чэйэн болла. Павел Чыныгырасы таһаттан ылан бу. О, кыды! Иннокентий Миронов бәнники таптар. Иннокентий Миронов бәнники таптар. О, көрө Павел Черноградский. 2-1 санан. Дьэ, аан дойду чемпионы, аан дойду чемпионы ол эрэн эдэр ол Иннокентий Миронов дьэ улахан торсун оҥорон Павел Черноградский ыксата харта. Дьэ билигин онно биһиги түргэн үлүгэрдик чэпчэки атлетикаҕа көһөбүт. Оннуттан эр дьоннорго 5 тыһыынча 5 километрга дьэ сүүрүү саҕаланна. Сүүс үлэлээхтэргэ помоста. Кыһыл киирдэ. Тааттаттан Сэмэн Степанов. Дьара бу иһин иитигэр 5 метрэҕэ эр дьоҥҥо финальный киирсии буола турар. Манна 16 республика бастыҥ сүүрээччитэ бардылар. Бу иһин бэккэ диэн билэр уолгут Артур Бурцев Уус Алдан уола Санкт-Петербургтан кэлэн бу Манчаары ньутугар кыттыыны ыла сылдьар. Кини билигин бу забегы баһылаан көһүлээн иһэр. Ити уолуттан Намҥа народта биһиги Саха сирин народтарын оонньууларыгар көрбүт билбит буолуохтааххыт. Кини онно дьэ кыайан хотон эмиэ бэйэтин аатын ааттаппыта. Уонна бу көргүтүн курдук бу забегка бастакынан иһэр. Дьэттэн 5 метргаттан фаворит быһыытынан Артур Бурцев буолар. Огомантан Хакайрын хүрүктэрэ Елисеев Дьулус онтон датын хүрүктэр дьэ бой берди ананан иһэллэр. Тон бу билин дьэ биһин үтүнэ 3 метрга хүрүнү өссө төгүл эргиллэр буоллахха Трофима Ардана 9 минутаны әтті күнде чотнаға сотайынан кэлэн Хакайрын хаҥа рекордун олтаата. 3 метрга ол Наталья Леонтьева Москва куоракка 212 сыллаахха хүбби бэсин хүбби күнүгэр 9 минутан алаҕа 75-ин кэлбитин дьэ бу Манчаары спартакиадатыгар сирэй көстөн уонна кини рекордун былдьаан турар дьэ бүгүҥҥү бу 3 метра. Бу иһинигитигэр Сардана Трофимова икки төгүллээх Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа буолла. Бэҕэһээ 5 тыһыынча метрэҕэ уонна бүгүн 3 тыһыынча метрэҕэ эмиэ иннин биэрбэтэ. Бу Наталья Леонтьева икки төгүллээх инньэ гынан үрүҥ көмүс призер буолла. Биһиги юбилейдаах 25 Манчаары оонньууларбытыгар үһүс миэстэ Ирина Осипова буолбут Дьокуускай хамаандата Наталья Сотникова төрдүс, Ирина Белик бэһис, Надежда Гоголева алтыс буолбут. Дьэ бу бары эмиэ ааттаах-суоллаах кыргыттарбыт 100 километрга сүүрэр кыргыттар Россия спордун маастардара. Инньэ гынан дьэ кырдьык олус диэн үчүгэй интэриэһинэй забега, интэриэһинэй киирсиини, күүрээннээх киирсиини көрдүбүт. Дьэ, онто бу 5 тыһыынчаҕа эмиэ дьэ интэриэһинэй сүүрүү буоларын кэтэһэбит. Билиҥҥитэ Артур Бурцев инники иһэр, Огама кинини тилэх баттаа иһэр. Елисей Белос бу бэйэтэ Чурапчы Хадаарыттан төрүттээх. Билигин университет чиэһин көмүскүү сылдьар. Уонна үсүһүнэн Степанов Степан Үөһээ Бүлүү командатыттан сылдьар. Бу үс сүүрүк атын спортсменыттан балайма инники тахан сырдыктанан дьокуотан иһэллэр. Артур Бурцеваттан Россия биир күүстээх сүүрүгүнэн биллэр. Үрдүк такайалаах сүүрүүгэ даҕаны уонна стадиоҥҥа даҕаны сүүрүүгэ Россия күрэхтэһиилэрэ бу кэнники сылларга үрдээх итиилээхтик кыттар. Коммунистическай күрэхтэһиилэргэ оннук маннык кэмиэттэн бириистээх миэстэлэргэ тиксэр сүүрүк. Оннуттан урут Кузьма Татариновтыын Хакайры кэлэн хүлбүттэрин көрөн турардаах Кузьма Татаринов кыайан турардаах. Уонна Кузьма Татаринов туһунан этэр буллахха 10 метр кини оҥорбут сөҕүмэр рекорда 109 биирден бу эттэххэ хүддээдэбэн ол аата биирдии километры 2 минута 5 6 секүндэнэн кэлэр. Эй 5 4 секүндэнэн кэлэр. Дьэ билигин гуто норматива диэн баар тыһыынча метра баҕар дьаһаха эрин олохтоохторо хүббүт болоххут оскуола хүббүт баҕа бириэмэтин тэннээн көрүөххүтүн хас биирдии километр 2 минута 5 төртүнэн кэлэр булахына 10 тыһыынча метра Кузьма Татаринова кытта тэҥҥэ хүббүт курдук буолан тахыыха Биир километр биир километр Жараттан уосанан бу 5 метра 400 метрлээх эргиири 12 аҥарда эргийэхтэрэ. Билиҥҥитэ бу Артур Бурцев үрдэҕиттэн эрдэрэ харахтара билигин иккиэннэрин кэдэ сибиэһэй. Дьэрэ атын үрүктэби билин өссө даҕаны бүтэллэрэ ол куруук билин дьэ рекламаны тохтобулга тохтуубут. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Ыс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Хотите вернуть здоровье? Приглашаем посетить один из крупнейших в Китае государственный санаторий Танганзы, город Аньшань. Вулканические грязи, термальные источники, широкий спектр процедур, высококвалифицированные специалисты, лечение межпозвоночных грыж, артрита, реабилитация. За путевками обращаться в турфирмы города. В магазине «Линолеум и двери» идеальное соотношение цены и качества. Большой выбор межкомнатных и входных дверей. Линолеум бытовой и коммерческий. Ковролин, ламинат, фанера, плинтус, евровагонка и все, что нужно для ремонта. Строим по канадской технологии дома, коттеджи, гаражи и коммерческие здания. Телефон 8 924 867 22 29. WhatsApp 8 984 109 34 62. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Иккис Василий Сипсен. Ахсан bir-birge Жеребьевка. Хаҥас. Жеребьевка быраҕыллар уонна күөх муннуктан Виктор Дакалов. Виктор Дакалов уна Сивцев кирсилери бола турар. Манна эмиэ баһарлаах кирсилербит помоска болан хараттылар. Көрө олорорго поло. Ол Виктор Дакалов билигин Дьокуускай командаттан киирсэр. Дьулуһу булун, дьулуһу, дьулуһу булун. Асан Бифика. Виктор Дакалов. Егор Буранов, Түргэнеттен Вячеслав Громов. Бүйгүдүккө үс көрдөрүүлээх Виктор Прокопьев ака хэттис ахсыс миэстээһэр. Виктор Прокопьев Амма ыччата. Бэлэм чалемалла Виктор Дакалов иккис маһын Виктор Дакалов алыс эмиэ эрэллээхтик ылла. Виктор Дакалов ардынан кэбиэхин бэйэтин командатыгар эмиэ наадалаах билигин кыйын аҕалла. Бэлэмнэнэллэр үөһэ анаахтарга. 125 килэттэн үөһэ анаахтарга Иванов Евгений, Андреев Дулсан. Дьэ билигин оттон эһиги иннитигэр 125 кэллээхтэргэ Михаил Саватеев таҕыста уонна кини утары таххан кисэн эрэр. Бу Бүтэй Бүлүүттэн Владимир Михайлов Бүлүү. Декоровит бу интэриэһинэй киси буолуоҕа. Бу яһын оттон Тардатик чемпион дугаатын сүктэ Эрчим Баппаҕа кини барыларын онтон үчүгдүк кыйда. Эрчим Баппаҕа түбэһэ Михаил Гоголевка эрэ утарсыы көрсүбүтэ 2-1 ахсаанынан кыйбыта. Уонна билигин бу бүгүн кэлэн эмиэ барыларын аллахтык кыйан чемпион дугаатын сүктэ. Дьэ билин көрөппүт Михаил Саватеев уонна Владимир Михайлов. Бика бүттэрэ иккис миэстэ буолуоҕа, Бика бүттэрэ үһүскэ үһүскэ тахсыаҕа. Көрөбүт, уотта тэбистиннэр. Барда, уотта түстүлэр, Михаил Саватеев үлэлиир. Ол эрэн, оу, дэрэ, Владимир Михайлов, Владимир Михайлов өтөбөһө кисетин, куртиһитин кыйтырытына хагалав деп плана билигин хаттагара уол тыллан хабыллан арыллан иһэр, көрбүт курдук олоҕустаҕылы сылдьар. Уон төбөһө манна Евгений Иванов кытта бүтэһик киситигэр Бе бастакы күммүт хаамын бүтэһик киситигэр онно олох кыайтаран иһэн бүтэһик күнлэргэ дьэ күүскэ үлэлээн 2-1 ахсаанынан кыл мүччү кыайбыта. Онтон бу көрбүт курдук кини ол кисини кыайан бу халқы үчүгэй киирэн бара сылдьар. Онон дьэ уол олох бэркэ киирсэ сылдьар. Бүлүүлэртэн оттон мас тардыһытыгар бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрүөн сөп. Билигин Владимир Михайлов бу хапсыһыыны кыайдаҕына. Дэрэ, отто билин киириэхтэрэ, онуттан баһарылаах хапсыһылар оҥорохторо. Маннаттан барыта биллэн бара сылдьар. Туох хайдаҕа ким бастаабыта. Бэһэ Евгений Иванов кыайбыта диэн сыһа этэн кэбистим. Кини Владимир Михайлов Юрий Портакову Портакову кыайбыта. Бүтэһик эргииргэ. Онтон бүтэһик кисти кыайан. Бу Еин Сергей Фролкин кисайда. О, где тардар да тардар. Тардан көрөр. Туохтан суох бу. Билигин Владимир Михайлов көрүм курдук дьэ бастакы нөмеринэн кидигират үлэлээн дьэ şu кисили күндөртөөтө оннотон кини бу ыйааһыҥҥа иккис место булбутунан аҕырдылыбыт Владимир Михайлов оттон Юрий Протопоповы бу Михаил Саватеевы дьэ олус үчүгдүк кыайталаан уолбу кырдьык олох үчүгдүк киирсэ сылдьар. Дьэ билигин онто биһи легкай атлетикаҕа көһөбүт, тылы биэрэбит спортивнай комментатордарбытыгар. Дьэрэ 5 метраҕа икки куру хаалар лидергэ Артур Бурсов кыайыыга дьулуурун көрдөрөн дьэ бу 5 метра кими даҕаны диэк биэрбэккэ кыайыыга дьулуһан иһэр. Иккиһинэн иһэр Елисеев Дьулус, үсүһүнэн Быганов Егор Чурапчы улууһуттан Елисеев Дьулус университеттан кыттаайдар. Бу 105 нүөмэрдээх бэйэтэ билин Санкт-Петербурга олорор Огамман Уус Алдан чиэһин көмүскүүр быый 5 метраҕа билин эргиэн кэллэҕинэ финишнэй суорга кэллэҕинэ бүтэһик куруугар барыаҕа. Онтон кими даҕаны чугаһаппакка бу спортсмен бэйэтэ 5 метра 14 минута 15 секунда курдук бириэмэлэрдээх. Онтон Хака эрин рекорда Кузьма Татаринов 14 минута 13 секундынан кэлэн турар. Бу бу рекорд бу Хака эрин Хака эригэр оҥоһуллан турар. Аты бу дьэ билигин киниэхэттэн Кузьма Татаринов буолуонан атын спортсменнар арый даҕаны тиийбэттэр. Уонна дьэ бу Артур Бурсев бүтэһик курукка барда. Артур Бурсев болаана 10 метра хүббэтэ тоҕойдахха эрдэтээҥи отборочный күрэхтэһиигэ Уус Алдан командата 10 метра маннааҕы бээлэр олохтоох киһилэрин уоллары хүддүбүттэрэ 16 киирбэккэ хаалан Артур Бурсев 10 метра хүббэтэ аны баҕа телевизоры көрөөччүлэр соһуйа саныаххыт угамматтан бэйэтэ кэлэн манна отборочныйга кыттыбыт оҕолор путевканы ылан уже бэйэ кыттыбыт буолата ону хомойуох иһин Уус Алдан командата Сүүрээччитэ путевка бакка хаалан уон тыһыынча дьаһа кыттыбатаҕа. Атын сүүрүктэр толох Барысайда турамастыһытан ааһар, угамматтан спортсмен спортсмен бэйэтин уровена таатан атын буолар. Хоҕуру сылдьан дьарытына кэлдэр Артур Бурсов финишне көнө таҕыста 105 нөмерде уонна 105 юбилейный Манчаары спартакиадатын 5 метраҕа эр дьоҥҥо кыайылааҕынан таххар. Аныгы Артур Бурцевтан биһиги кыдьа кэтэспиппит бастакы кэлиэ диэн уонна Дьулустаан Елисеева эмиэ иккис кэлиэ диэн эмиэ сэрэйиллибитэ тоҕо диэтэргин кини барыллаан киирсиигэ бу Манчаары оонньуутугар сүүмэрдиир киирсиигэ кини бастыҥ бириэмэни көрдөрбүтэ университет хамаандаттан киирсэр Дьулустаан Елисеев ол эрэн билигин дьэ үһүс миэстэни ким ылар эбитий диэтэххэ ыарахан Егор Быганов холобура ол сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ олох 16 нөмеринэ киирбитэ. Онно билигин онно билигин Онно билигин тобойдугунан кыһыҥҥы күрэхтэһиилэргэ полтора тыһыынча үс тыһыынча метр Елисеев Дьулус дьэрэ дистанция түмүктээн эрэр биэс тыһыынча метр Финалга кэллэ Елисеев Дьулустан эмиэ Үсүһүнэн Быганов Егор Чурапчы улууһугар Дьадаалаах хамаанданы боруонса медали аҕалла. Ити кырдьык эппиппитин курдук 16 иһигэр олох этэргэ кыбыллан киирэн баран бу 16 бастыҥ сүүрүктэргэ нэһиилэ киирэн баран билигин дьэ боруонса медаль хаһаайына буолла. Төрдүһүнэн кэллэ Вячеслав Громов Хаҥалас улууһа бу кини бэһэ 10 метра иккис миэстэни ылан турар. Вячеслав Громов кэнники үс Манчаары спартакиадыгар 10 метра наар иккис миэстэни ылан турардаах. Онтон 2010 сыллаахха Өлүөхүмэ ыытыллыбыт марафоҥҥа бастаан туран, уоннатан бу кэнники 2009 сыллаахха Бүлүүгэ 10 метраҕа иккис буолбута. Алексей Кардашевсканы Чурапчы бастаан турарда. 2010 сыллаахха эмиэ Вячеслав Гурова эмиэ 10 метр эмиэ иккис буолбута. Онно бу быйылгы бэҕэһээ ыытыллыбыт 10 метраҕа эмиэ иккис миэстэни ылан турарда. Онтон иһин тасааһыран эрэ сүүрүк отут биэһин ааспыта. Аныгыскы Манчаары спартакиада кини бэтэрээннэргэ дьэ кыттыахтаах. Бу иһин Дьулустан биһэн нөмердээх Дьулустан Алексеев үрүҥ көмүс призер сылдьар киниэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэтэ аныаххайын университет командаттан киирсэр эмиэ оттон бу Манчаары оонньуутун үрүҥ көмүс мэдээлэ диэн улахан кыайыы ситиһии буолар. Билигин де бу 5 метраҕа кыайылааҕа Артур Бурцевтан интервью ылыахтара. Чаны күтэбит. Артем Зорин, Султан. Артур Игин улахан кыайыынан эҕэрдэлиибит. Маннык улахан түһүлгэлэргэ дойдуҥ чэйин Уус Алданы көмүскүүгүн Санкт-Петербурга олох үчүгэй дьарыктаммытын көстөр сүүрүгэр кыратык кэпсэтиһиҥ буолара. В первую очередь спасибо городу Якутску за то, что предоставили вот такую возможность приехать на эти соревнования. Для меня это большая честь также представлять свой родной Усть-Алданский район, откуда у меня мама родом. И в детстве я частенько сюда приезжал. То есть сейчас стал взрослым, стало немного сложнее, но благодаря главе нашего района Федотову у меня появляется шанс приехать все на родину, погостить у родственников и выступить на таком замечательном празднике. Биир дьиэ кэргэнтэн убайды балысты Бурцевтар сүүрэллэрэ олус үчүгэй балтыҥ эмиэ 3 тыһыынча километрга сүүрдэ. Эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр маннык сүүрүктэр бааллар дуо? Ну, пока, к сожалению, у нас только подрастающее поколение. Среди взрослых только девушки у нас самые сильные, которые входят в состав сборной России и с достоинством представляют наш регион. А мы с сестрой представляем также, кроме Якутска, еще родной город Санкт-Петербург, в котором мы живем постоянно. То есть там есть условия, которые зимой можно на улице бегать. Якутск. В Якутске слишком Сүүрбүт уолааччылары хайдах сыаналаан? Я благодарить Джулуса, прибежал сегодня вторым. Он, зная, что я все равно до последнего боролся. И я это ценю, потому что я вижу в нем как сильного который в таком же духе продолжать не бояться, то получится. 12 аҥа 5 километры олус биир тэтиминэн сүүрэн кэллэ. Маннык улахан кыраһыабай үчүгэй сүүргүн кимиэ ханыгыный? Ну, в первую очередь я посвящу свою победу своим родным, близким, маме, девушке своей, сестре, бабушке, которой нету, и дедушке. Но зато у меня очень большая родня, которая меня всегда поддерживает и во всем помогает. Артур кинилэр бу кээн сүүрүгүн күөх экранынан көрө олорор буолуохтаахтар дьонноруҥ, таптыыр кыыһыҥ, доҕотторуҥ кинилэр араха манна бааллар дуу, күөх экранынан көрөллөр дуу? К сожалению, большая часть моих друзей, наверное, находится в Санкт-Петербурге. Но здесь есть очень много двоюродных братьев, которые меня поддерживают. Вот несколько приехали со мной, которые, ну, сопровождали меня, помогали мне во многом. Благодарен. Спасибо. Дэрэ билигин оттон киллэхте битер уоту кисен эрэллэр көрөбүт оттон манна алхы түс туккурук бу алта уолтаралар эһиги ини Чурапчы уола Пугачев уонна кини утары Александр Соловьев киисаачылар. Александр Соловьев бүгүн хасыһын да киистерин көрдөрдүбүт. Оттон бу Андрей Пугачев бу иннинэ кииситигэр кини ханньаммыта ол иннигэр Александр Пшенников Александр Пшенниковы кыйбыта. Онон онтон барыта олох күүстээх уолтары кыйтылы хотутулы сылдьар Андрей Пугачев Блин, таби кайбытара мэхна варло. Инники күҥҥэ тахар буолтаах, балай балай эмэ лидердергэ кыһыл көмүс медальга чугаһыы буолтаах. Бу яһаҥа түссе билиҥҥи тургун тургунан Алексей Стручков. Бу абба бу уолтар иккен иккис местини бу буолтарын сөп. Алексей Стручков мэхамас уолаттан эрлэхтик киисэ кыйтылы сылдьар. Тугар хаҥасалар ота. Көрө курдук Андрей Пугачев. Андрей Пугачев була харлайтык кайда. Андрей Пугачев дьэ ыытан кэбистэлиир. Александр Соловьев, Андрей Пугачев. Шансым суох диэн сиһэ быһабар хабылы. Александр Соловьев Югенде 2-0 санынан Андрей Пугачев кыайын илистэ. Дера билин сеттон килэхтэргэ бастыгы местейин киси. Иннитигэр кыһымунтан Афанасий Платонов, Амалуха, уонна күөх мунуттан Уус Алдантан Айсен Атастыров. Манна үһүс месте Артур Орлов болан олорор. Артур Орлов Үһүс миэстэ тоҕо диэтэр кини эрдэ эрдэ иккитэ кыайтаран хаалла. Бу ньиэртэ кини Айсен Атасыров киисэ тахсыбатаҕа. Ол гынан баран Артур Орлов бэһэ манна бу Афанасий Платонов кыайан эмиэтин кыайыы дьулурун көрдөрбүтэ. Онон дьэ билигин манна биир кыайбыттара чемпион дугааны сүгүөҕэ. Афанасий Платонов биир кыайтарыылаах, онтон дьэ Айсен Атасыров олох хотторута оҕуол сылдьар. Ол дьэ хаһыты-хаһыты үүрэн киирдэ. Көрүөхпүт билим манна хайдах Афанасий Платонов тэһиппилин айтакан кэпсэтэ сырыттым. Ол да настрой үрдээх күүстээх. Онуттан олох харанааны кыайыахпын наада диир. Былырыынтан ааспыт Манчаарыга бастаабытым диир эмиэ. Оннунан да титулун көмүскэ сылдьар Афанасий Платонов. Дербилин көрүөхпүт. Айсен Атастыров оттон манна олох тягатынан барыларын баһыйар. Барыларын онтон күүһүнэн, уоҕунан да баһыйтылыыр. Ол эрэн онтон Афанасий Платонов, сен Афанасий Платонов биир бастыҥ техникалаах. Онуттан кыайыыга дьулурдаах мадьыны болар. Көрүөхпүт билин. Кисиарды барарын. Быйылтон Россияға Россия чемпионата тиэн бу Афанасий Платонов. Төрдүс миэстэ болан хаалбыта. Айсен Атастыров быйыл республика бэйэтин сиригэр-уотугар Уус Алдаҥҥа эмиэ куһаҕаны оттук киирсибитэ. Деревина Афанасий Платоновка бастакы эһэртин биэрдилэр. Бастакы эһэрти Афанасий Платоновка Сандя билиҥҥи туругунан 0-0-га. Дьэ киси барда. Оо, Гайсен Тастыров. Дьэ маһын тура тардан ылла. Гайсен Тастыров олох кыдьык хеттон кило манна бастатаҕына дьэ саҥа сулус бүгүн күлүм гыныга Ахсаантан эбии нолга билиҥҥи туругунан дьэ баай опыттаах Афанасий Платоновы Айсен Тастыров кыайан кыайан иһэр. Бұл Севастополь кытта тэбис-тэҥҥэ туорусунан бистэ Айсен Атастыров бу улан хаалла. Афанасий Ненан дебит нога Айсен Атастыров туохта. Айсен Атастыров отон бэйэтэ 1995 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Бу Иван Готосовка эрчиллэр. Уус Алдан биир эмэ дьоһуннаах уола буолар. Онон Уус Алданнарга бу яһаҥҥа суолтар элбэхтэр. Артур Орлов холобура Уус Алдан уола бу яһаҥ үһүс миэстэ буолан олорор. Ону таһынан Россия Роман Дмитриев Всероссийскай күрэхтэһии финалиһа Петр Бурнашов баар. Уна даҕаны атын күстээх уолтар бааллар бу яһаҥҥа Уус Алдантан. Олору дьабарбарын кэннэ халаттан бу Атыстыров билигин финалга таххан инитиэр Афанасий Платонов кытта кисе олорор. Барда. О, Гастина Гастыра. Көрө курдук 2-0. Икки гол санында Олус кырыһыл кыйнетисте, онутан көргү курдук чемпион атын сүктэ. Айсен Атастыров Уус Алдан. Айсен Атастыров делибет. Капитан кыайын кайда 2-0 санынан утасаачтыгар тоқтағын жек биэрбэккэ кыайын Айсен Атастыров. Дьэ, көрдүбүт Айсен Атастыров. Оһуой кисилери көрдөртөөтө. Афанасий Платонов хаддарлоо туотах курдук утуйа сылдьар. Бу. Иккитэ манык же. Үүт үкчү манык же иккитэ. Көрбүт курдук Айсен Атастыров буолар. Туохтааны мөккүөрэ оһох. Дьыттааны кырыһылы киислэри көрдөрөн чемпион дукатын сүктэ. Инан дьэ манна чемпион Айсен Атастыров дьэ кис миэстэ ким таххара эбит манна тоҕойторго уоттар иккиэн иккили көттөрөр онно Артур Орлов сири көстөн Афанасий Платонов утуйбута онуттан манна судьялар сүдүк ааҕыктарын баартарын наада. Дьэ билигин чемпионскай киси эмиэ Бастакы миэстэһин киирсэ тахсыахтара Ньургун Пестряков Чурапчы билигин кини Дьокуускай куорат аатын көмүскүү сылдьар. Онно кини утары тахсыаҕа Дьулустан Ноговицын Горнай. Дьулустан Ноговицын Горнай уола. Бээтинэрэ улууһуттан киирсэр, бээтинэрэ дойдутуттан хапсыһар. Дьулустан Ноговицынтан Дьулустан Ноговицын бэйэтэ таас көтөҕүүтүгэр Саха сирин рекордсмена буолар. Дыгын оонньууларыгар Тонеркот туохтаабыт 200 тахиметрин дебютаттан Ньургун Пестряков бу кэнники сылларга Дьулустан Ноговицын өрүү кыайа сылдьар, кыайа хото тутар. Билин хайда боларын көрөппүт. Ол эрэн Ньургун Пестряков бу көрөн көбүй. Эдэр уол хайдаҕай? Сүбэ хастаах. Сүбэ хастаах Ньургун Пестряков. Ньургун Пестряков республикаҕа, Россияҕа бу Дьулустан Ноговицын олох итэҕэтиилээхтик кыайбыта. Тохтоон эмит көрө бу да хырыга хадара тягатынан даҕаны, бээтин зырыбынан даҕаны олох күүскэ баһайа сылдьар. Ньургун Пестряковуттан билигин Агапов салтатынан дьэ күстээх иччилиилэрэ бараачар. Оннуттан бу уолу быйыл республикаҕа, былырыын республикаҕа көрөн барна. Республикаҕа кисмэсти буолбутун кэнниттэн бу мас тардыһыыга саҥа улуус, оннуттан бу аныскы циклга, ол эбэтэр аныскы манчаарыга биир хаамай күлүм гынар сулуһа диэн элбэх киһи эппитэ. Оннуттан уол ону күүппэтэ, аныскы циклы күүппэтэ, көрүү курдук быйыл да кэлэн эмиэ республиканы олох итэҕэтилээхтик ылбыта, кимиэхэ даҕаны биир да маһы биэрбэтэҕэ. Уонна бу кэлэн бу Манчаары оонньууларыгар эмиэ олох күүскэ киирсэ сылдьар. Барларын олох күүскэ, барларын икки нула саанынан кыайа сылдьар. Арай бэһээ Мичти Прокопьев трамба ылыан иннинэ икки бир саанынан дьэ ударсыы оҥоро сылдьыбыта. Онтон хайдар маннык этин сиэнин көрдөххө урукку Анатолий Башев хантар мэгин. Бу Дуслан Пестряков, Ньургун Пестряков, онтон Башев эмиэ бэйэтэ бу аҕа уону яһаттан саҕалаабыт хаҕалаатым диэн кэпсээбитэ. Бастакы Манчаары оҕоон килэ албытым. Онно яһаным 76 эрэ киилэтэйи кэпсээтэ. Онтон Ньургун Пестряков этэҥҥэ сыртаҕына барыта бэйэтин тутулуктаах эдэр уолгуттан билигин внимание барыта киниэхэ буолуоҕа онуттан пресса вниманиетын тулуйан бэйэтин дьарыгар өссө болҕомто ууран тоннучула эттэххэ звездная болезнынан ыалдьан хаалбатаҕына онуттан этэҥҥэ сыртаҕына мээнэ аҕарда кырдьык саха эрин биир күүстээх планета буолуоҕа. Дьэрэ, киси барда, киси барда, Ньургун Пестряков үлэлиир. Бу, 2-0 ахсаанынан дьэ кыайар буолла. 2-0, Ньургун Пестряков. И онуттан манна өлбөх киһи көрөн сөхпүт буохтаах бу Ньургун Пестряков диэн эдэр уолтан дьахардах уол эбити диир булаха манныттан өлбөх киһи көрөн дьэ Сөхпүт махтайбыт буолта. Ньургун Пестряков кыдьык даҕаны биир олох күштээх уол буолла. Уол да кырдьык олус интэриэһинэй, оннуттан үчүгэй киһи көтөр. Оннуттан Ньургун Пестряков кини киирсэр стилэ киһини тардар, хаһан даҕаны кэтэһэн турбат наар инники киирэн бэйэтэ атаакалаан олус күүскэ киирсэр. Ата Дьулустан Ноговицыны биһиги эмиэ күүстээх мадьыгынан билэбит. Дыгын оонньуутугартан бу аҕыйах күннээҕи термит ситиһиилээхтик кыттыбыта онно дьэ маһыгар эмиэ бэртээхэй киирсиилэри көрдөрбүтэ. Инньэ гынан мин биир бэйэм эдэр уолу кытта сосуһара буолуо диэбитим эрээри, дьэ курдук бу Пестряков итэҕэтиилээхтик иккитэ олох дьак биэрбэккэ эрэ олох бэртээхэй кыайыыны ситистэ диэххэ. Оннотон бу Манчаары оонньуута диэн Манчаары тыына диэн олох туспа буолар, атын күрэхтэһии буолар. Оннуттан бары спортсменнар да билэллэр. Маған Анатолий Баишев даҕаны эти этэрин бары истибиппит. Биһиги масчыттар, топ-сайынан бары спортсменнар бу национальнай көрүннэргэ бэйэбит төрүт көрүннэрбитигэр Олимпиада кэриҥэ буолар диэн инньэ гынан Түөрт сылы быһа бу күрэхтэһиини, бу помоһу, бу утарсааччылары кэтэһэбит. Барыта манна ананан оҥоһуллар, биһиги үлэбит барыта манна ананар диэн эппитэ. Дьэ өссө биир күүстээх кирсиини көрөбүт. Бэйэн сөбүлүүр мастардаһааччы бэйэн сөбүлүүр спортсмен Ньургун Петров таҕыста. Онуттан кини утары Павел Черноградский декорохой наанды чемпионатын Ньургун Петухов сыл саҕаланыытыгар бу масадыытыгар олох дииледаттан ыраах плана был билигин кэлэн барыларын дьэ кыайталаата. Владимир Трофимовы, Иннокентий Мироновы, бу Алексей Козлову олох итэлээх кисадьа. Ньургун Петухов дьонтон сыыспа пулахмына аатырбыт оттон күүстээх дьон Бөтүкөптөр Уус Алдан сыдьаана буолуохтаах, иннигин оттон этэргэ ылыхааныгар даҕаны баар буолуохтаах. Кини Дыгын да оонньуутугар хайдах киирсэрин биһиги өйдүүбүт, хайдах курдук характеры көрдөрөрүн, хайдах курдук кини оттон бэйэтэ спортсмен быһыытынан күүстээҕин билэбит. Оттон булаҕына Байбал Черноградскай диэн тергылы бу мас тардыһыытыгар кэнники кэмҥэ эдэрдэргэ барыларыгар холобур буолар киһи буолла. Кини бэйэтэ үлэтинэн хара көлөһүнүн тоҕо көтөҕөн, эмиэ кыра ыйааһынтан таххан бу билигин бу улахан ыйааһыннаахтарга хайдах курдуктан лидер буола сылдьарын бэккэ диэн билэбит. Кини кыайыыларын биһи бары Барда! Олорабыт дьара барда! Барда! Павел Черноградский! Оу, дьоло. Тох та диэбитин. Утары утары көрсөн олорон киисигэ Павел Черноградский тэннээх хох. Аннык. Бу яһаңа. Ону Павел Черноградский опсайынан бу кэнники сылга тон бу Манчаары сылыгар мин кэнники көрдөхпүнэ олох барыларыттан таһымынан хадары улааппы курдук көрөбүн. Кылааһа олох таккыбыт, он ити киэҥ сиринэн киэҥ сиринэн сылдьар киһи кини аан дойдуга даҕаны Европаҕа даҕаны барытыгар кыайан турардаах инньэ гынан этэргэ класс диэн класс уопсайынан бу мас тардыһыбыт ити үрдүк таһымҥа таххыбыта мин санаабар эмиэ элбэҕи оҥордо элбэҕи биллэ диэххэ бу уолаттарга холобура хайдах курдук улахан стимул буолуой кинилэр аан дойдуну биир гына кэриэллэр бастыҥ күүстээх уолаттар утары олороннор кыайталыыллар Ол эмиэ мин санаабар элбэҕи биэрэр буолуохтаах бу спортсменнарга. Уонна ити эдэрдэр хайдах киирсэлэрин эмиэ көрөбүт бу параллельно тон үс помоһунан киирсии буола турар. Инньэ гынан киһи көрө-көрө астынар, хайдах курдук уолаттар эмиэ үүнэн тахсан эрэллэрий. Манчаары оонньуутугар ол барыта көстөн кэлэр диэх. Бүгүн эдэр оҕолор бүтэһиктэрин бу Манчаары оонньууларыгар эдэр киирсилэр. Онтон аныскы Манчаарыга кинилэр улахан дьоннору татаханды киирсиэттэр. Онтон манты көрдөхпүнэ мен талааннаах, дааннадаах оҕо үрдээх элбэх. Холобура Иннокентий Миронов ааспыт Манчаарыга оҕолорго киирсиигэ планы билин кэлэн улахан дьоҥҥо үһүс миэстэ буолла. Дьэрэ кыһыл мунуктан Ньургун Петхов, күөх мунуктан Павел Черноградский. Ким ылар эбитэ? Ньургун Петхов заряженный үрдээх. Барда, киси барда. Тутта, Ньургун Петхов тутта. Манна дьэ киси болар болла. О, Павел Черноградский эмэ кыра кыра булла. Онно көрбү курдук. Икки саанан кыйын Павел Черноградский. Онуттан көрөр курдук олох хаһайынны сылдьар, хахайды сылдьар Павел Помоска киниттэн тэннээх, киниэхэ тэннээх киһи манна көстүбэтэ. Мингынан дьэ барларын итэҕэллээхтик кыайан чемпионугар чыкта Павел Черноградский. Павел Черноградский эҕэрдэлээн кэлиэххэйин. Билигин кини Дьокуускай хамаандаттан киирсэр. Дэ уол тыкыдьык бээтин ыйааһыныгар тэннэҕин булбакка сылдьар. Өссө кинини биһиги абсолютно ыйааһыҥҥа күүтэбит хайдах бэйэтин көрдөрөр эбитий мин санаабар кимиэхэ баҕарар утарсыы оҥорор кыахтаах киһи дьэр көрөөт тарбаҕынан даҕаны сис да күүһүнэн напорунан даҕаны стардынан даҕаны олох кимиэхэ даҕаны хотторбот курдук оттон ыйааһын диэн ыйааһын дэгин онтон көрүөхпүт хайдах буолар эбитий Байбалы сүрдэҕин дэлэн кэбиэтэ Ньургун Петухов оттон эмиэ бу Манчаарыга хайдах курдук үчүгэй формалаах кэлбит бэйэтин табаарыһын дьүөгэтин Алексей Козлову кыайбытын мин ото бу эмиэ хараҕым аҥаарынан этэргэ көрө олоробун. Биир харахпынан эмиэ соһуйбутум хайдах Алексей Козлов бу эмиэ оттон бэйэтин эмиэ көрүҥэ буоллаҕа эмиэ. Дьэ билигин Владимир Михайлов уонна Эрчим Баппаҕай, Маарым Эрчим Баппаҕай эрдэ бастаппыппын. Дьэ билигин иһинтиэр бастыҥ миэстэтин киирсэ таҕыстылар Эрчим Баппаҕай. Үөһээ Бүлүү уонна Владимир Михайлов Бүлүү. Дьэ иккиэн Бүлүү бөлөх уолаттара манна 105 кэлинэ аҥардастыы айбардатылыы сылдьаллар. Иккиэн киирэннэр дьэ эрдээхтик киирсэннэр дьэ билигин бастакы миэстэни былдьаһыттар. Эрчим Баппаҕай икки сыланнаах түөрт тоҕуһун киллээх уолай планы билигин төһө улааппытай? Бэйэн тон көрдүн сөхтүн бу сөппүт буолуохтааххын. Тэрчи Баппаҕай инникилээҕэ уруккуттан көстөр этэ. Бу бачча улахан баараҕай күүстээх уол көстүүтэ кырдьык иһин балайда хас да сыл буолла бу уолгаттан бары эрэнэллэр этэ онно бу улахан ыйааһыҥҥа эмиэ тахсан иһэр сулус диэн билинэбит ол онуттан бу дакаастаан кини финалга таҕыста бэйэтин төрөппүт сиригэр финалга киирсэр диэн улахан честь буолла дьара уол бэркэ такалаата Эрчим Эрчим Баппаҕай диэн Эрчим Баппаҕай быйылгы республика, быйылгы Россия, быйылгы аан дойду кубогын хаһаайына Эрчим Баппаҕа. Дьытаантан олох үчүгэй. Бу уолуттан эмиэ үс-төрт сыл буолла. Эрчим Баппаҕа диэн уол хотуру таххан республиканы абсолютно ылы дииллэритэ. Онто кини ол авансаларын барытын толоро сылдьар. Көрөбү курдук бээтин ыйааһыныгар оннуттан бу Манчаары оонньуулара эмиэ олох чаатиллаахтык киирсэ кыайтылыы сылдьар. Уонна билигин дэ Михан Эрчим Баппаҕа абсолютно гэмэдэ киирсэ буолтаах. Онтон үөһэ бүлүүлэр күүстээх үлэни дэ күүстээх настройу Эрчим Баппаҕайтан дэ абсолютно түлүгэ күүтөхтөрө. Оттон мин бэйэм бу билигин чэпчэки атлетиканы эмиэ сырдата олорор киһи буоларым быһыытынан үөһээ бүлүүлэр хайдах курдук бэлэмнэммиттэрин көрөммүн олох сөхтүм диэххэйин олох бары дистанцияларга бары көрүҥнэргэ олох ситиһилээхтик киирсэ сылдьаллар хаһайтар хаһайтар курдук олох ох курдук оҥостон билигин сотору кэминэн аны 100 метрэҕэ эмиэ икки үөһээ бүлүү чаҕылхай спортсменнара кыһыл көмүс медаль иһин киирсиэхтэрэ. Эр дьоҥҥо Михаил Руфов уонна дьахтарга, дьахталларга Валентина Иванова. Билигин бэлэмнэнэ хаһыйдьаллар. Сотору кэминэн эмиэ финал буолуоҕа. Иннигинэн күндү көрөөччүлэр, телевизортан Канада Ратыман, Саха национальнай көрдөрүүтүнэн компанияны кытта тэҥҥэ буолуҥ. Дьэ, билигин көрүөххэйиҥ, финальнай хапсыһыыны Биир нолга ахсаанынан кыһыл муннуктан киирсэр Эрчим Баппаҕай баһыйан көһүйэн иһэр. Бары Эрчим Эрчим диэн биир тылынан хаһытылар дэр түстүлэр уоттан бардылар Эрчим Баппаҕай. Бары курдук олох Дара тута хатыыр даҕаны олох тарбаҕа баран эрэр. Эрчим Баппаҕай. Икки нол ахсаан. Барлары мын кыйда дьэ. Олох барларын итаателээхтик кыйда. Туохтааны мөккөр билбэккэ бэдигэрэлээх буолан бэһээгиттэн Эрчим Баппа тутта хапта сылдьар манна хаддар олох хаһаайын хаһаайын курдук онуттан олох эрэллээх баатык тутта хапта сылдьар бу улаханнык кылайбата даҕаны онуттан кини абсолютно көрөктө Оннук дьэ сахаларга даҕаны манны улахан баараҕай бухатыырдар бааллар эбит аата уола даҕаны мааны Эрчим Баппаҕай диэн Отон бастакы пьедестал бастакы үктэлигэр тахсар буолла. Инньэ гынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин эдэр уолу Эрчим Баппаҕайы бэйэтин төрөөбүт дойдутугар сиригэр кыһыл көмүс медаль хаһаайына буолбутунан Манчаары оонньуутун чемпиона, Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа аатын ылбытынан. Эдэригэр Кыһыл Алексей Стручков, Мэхалас уонна Андрей Пугачев, Чурапчы. Эрбилин алты месилэхтэргэ бастакы миэстэһин киси буолуоҕа. Ол курдук оттон Мэҥэ Хаҥаластан Алексей Стручков спорт маастарыгар кандидат. Эмиэ олох эдэр уол сүбэ сүбэ бииригэр сылдьар. Билин сааһа сүбэтэ. Уонна кини утары таххан олорор күөх мунуттан Андрей Пугачев Чурапчы Саха спордун маастара республика чемпиона дьэ барда. Мэҥэ Хаҥалас уола хата курдук Андрей Пугачев. Андрей Пугачев дьэ олус үчүгдүк туора хаман бастакы маһын туора тардан ылла уонна ахсаана бэйэтигэр бинолга оҥордо. Андрей Пугачев дьэ көрөн көбөйүн. Бу 65 эргиллээх уолаттар, онотон эмиэ эттер синнер олох тобустары барта булчуң уолттар дикисэлэр. Дьэ уолтар тыкыдьык Манчаара ньуутугар дьахайдык оҥостон кэлбиттэр ол бэккэ диэн көстөр ити холобур 75 килэҕэ бэһэҕэ бастакы күҥҥэ финал эрдэ буолбута диэххин Геннадий Борисов кыайыылаах тахсыбыта кытта кини ыйааһына бэйэтин тыннаах ыйааһына 9 кило буоллаҕына билигин манна күрэхтэһиигэ кэлэн 75 килоҕа киирсэн олох хатан буһан олох олох бэйэтин ыйааһыныгар хаһайыннаан бастыан бастаата диэххэ. Геннадий Асут Мачары алтын киэр кисит. Аттан тахсан тахсан хаалла дии дьарыга анарга бэт күүһэ бэт. Деревлин. Анна челлендж быраҕылынна Алексей Попов өттүттэн. Өлин судьялар хатлаһаны көрмөн баһарытыра. Оттон билиҥҥинэн 5 киһи суруттарбыт абсолютнайга ол курдук Владимир Шарин, Сергей Фролкин, Анатолий Байшев курдук күүстээх мадьыналар суруттарбыттар. Онон дьэ 5 күүстээх мадьына Манчаары оонньууларын абсолютнай чемпионатын үрдүк аатын былдьаһыахтара. Дьэ көрүҥ киһи мухадык курдук бухатыыр уол турар. Андрей Пугачев. Чурапчыга Василий Сипсев дьэ таҕыста. Эмиэ тугу Василий Алексеев секунданы секунданы сылдьар эбит. Пугачевка Чурапчы хамаандата эмэттэн буоларын курдук олус диэн үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлбит. Усайынан бу күрэхтэһии бастакы күн түмүгүнэн элбэх сенсация, элбэх рекордтар алдьаннылар. Атын даҕаны түһүлгэлэргэ манна көрөөччүлэр кэриэһдэн көрөллөр. Намга да буоллун, Кэнтиккэ да буоллун, бары залларга да буоллун. Манна дьахай киирсиилэр буола тураллар. Бэҕэһээ холобура национальнай многоборьеҕа Нам диэн нэһилиэккэ оҕолор биир рекорду тутум эргииргэ биир рекорду түөттэ алдьаттылар. Түөттэ алдьаттылар инньэ рекорд сыыспат буоллахпына 118 буолла. Онтон Сардаана Трофимова эмиэ рекорд оҥордо. Сардаана Трофимова бүгүн дьэ Наталья Леонтьева Москваҕа туруорбут рекордун биир секундэнэн алдьатан олох кыһыл көмүс хаһаайына буолла, рекорд хаһаайына буолла. Икки төгүллээх Манчаары оонньуутун кыайыылааҕа буолла дьэ. Манна үөһээ бүлүүлэргэ кырдьык бүгүн ыһыах ыһыаҕы истэрбит буолуо манна. спортсменнарын өргөйдүүр, үһэ өрө тутар дьоннорунан билэбит. Спантон манна рекорд сенсация туһунан кэпсэтэр булаха бээ ханаар бу бэһэ бүгүн хам улахан сенсация туох буолла яны. Самай улахан диэн тон билбэтим билигин уопсайынан эдэрдэр тахсан эрэллэрэ үөрдэр бу чэпчэки атлетиканы холор мин чуулаан көрө олорор буоламмын холуура бэҕэһээ биһиги Егор Филипповы уонна Егор Филиппов уонна ким кирсиэ диэн көрдөхпүт дии Виталий Васильев ол оннук буолбатаҕа кылыыга инньэ гынан биһи билигин 100 метрэҕэ сүүрүүгэ көһөбүт. Этилэр бүгүн Хүбээс юбилейнай Манчаары оонньууларын дьахталларга хаамай түргэн быһыйын быһаарыахпыт. Курдук 100 метра билигин дьэ финальнай сүүрүү буолуоҕа. Хас даҕаны программаҕа икки полуфинальнай барылаан сүүрүүлэр буолбуттара. Ол түмүгүнэн аҕыс бастыҥ көрдөрүүлээх кыргыттар таххана дьэ бу сүүрээри тураллар. 116 нөмердээх Татьяна Зинчева Кэбээйи турар. Собакина Кыдаана, Чурапчы. Суох, Юлия Кобякова. Юлия Кобякова 61 нөмердээх Нам улууһуттан. Маннаттан барылааһын түмүгүнэн Светлана Рогозина 12 өгүндэ чөдөнтө сотайынан кэлэн билиҥҥитэ бастыҥ көрдөрүүлээх. Кинигэнтэн Иванова Валентина Үөһэ Бүлүүттэн 12-64, Огоматон эдэтээҥи отборочнай күрэхтэһиилэргэ Иванова Валентина республика чемпионатыгар 100 метрэ кыайылааны тахыбыта. Огоматтан мин бээһэ кэпсэтэ сылдьыбытым бэйэттэн кыра травмалаах, онотон атах оонньуутугар бээһэ кылыыга ыстаммыта. Дьэрэ, көрөбүт билин дьэ аҕайах өкүндэнэн республика Саха сирин дьахталларга хаамай түргэн Саамай быһый кыһын билиэхпит, аатын билиэхпит. Аҕыйах секундэнэн. Дьэрэ, старт! Дьэрэ, старт бэрилинэ! Старт бэрилинэ! Ким иһэри бастыгы мантан киһи көрөн билбэт, ким эрэ бастыгыт үһүс дорожканы сүүрэн иһэр. Иванова Валентина Радя! Иванова Валентина үөһэ Бүлүү! Олох дьэ стартовар голун арыйдааны бытааннык ылбыта угамман дьэ бүтэһик метрлэргэ дьэ дьулуурун көрдөрөн дьэ кыайыылаах таҕыста. Бу аҕам хаттын нүөмэрдээх бэйэтэ атын атах оонньуутунан умсугуйан дьарытынар Дмитрий Наумовка этиллэр. Уонна бу 100 метраҕа эмиэ кыахтааҕын көрдөрөн республика хаамай быһый дьахтары буоларын дакаастаата. Валентина Иванованы эҕэрдэлээн кэбиэххэйин Үөһээ Бүлүүлэр командаларыгар өссө биир кыһыл көмүс медаль аҕалла. Бүгүн өссө биир кэллэ дьэрэ. Сардана Трофимова кыһыл көмүс медаль аҕалбыт буоллаҕына, бүгүн өссө чэпчэки атлетикаҕа бу Валентина Иванова аҕалла. Аны бу кэнниттэн билигин эр дьоннор сүүрүөхтэрэ, онно эмиэ Михаил Руфов баар Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ биир фаворит буолар кини инньэ гынан дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Билигин бу мас тардыһыытын Мас тардыһыытын финалын көрөн кэбиһиэхпит. Эһиги иннитигэр Александр Соловьев, Алексей Стручков, Мэ Хаҥалас уонна Андрей Пугачев Чурапчы билиҥҥи туругунан биир нолга Андрей Пугачев туһатыгар. Көрөбүт дьэ хайдах буоларын билигин тон Мэхама суола эдэр эдэр уол Алексей Стручков тугу оҥорон да бу көрөр курдук стойкалаан Оксана би-бигэ оҥордо. Дьэрэ билигиҥҥи туругунан би-бигэ де финальный ким бастыыр эбитэ кыһыл көмүс медаль ким ылар эбитэ диэн туохха билигин да биллибэккэ турар. 6-15 килоттон уопсай 16 саҕалаабытыттан аҕыһа Саха спордун мастер мастердара этэ. Онно билигин көрөбүт курдук бу финальный хапсыһыыга спорт мастера кандидат Мэхэ Хаҥаластан Алексей Стручков уонна дьэ Саха сирин спордун маастара, республика чемпиона, республика призера Андрей Пугачев дьэ киирсэ сылдьаллар. Ким кайрабит дьэ манна. Мээхана суола ааспыт Манчаарыга оҕолорго киирсибит плана дьэ бу ырыга кэлэн улахан дьоннорго киирсэ сылдьар. Олус кырыһыбытык тарта. Дьэ, уолтар ахсаннара билиҥҥи туругунан биир-бииргэ, билигин Валентина эн чаҕылхай сүүрүгэр билэн турар эн тренериҥ урукку өттүгэр республика рекордсмена Дмитрий Наумов кылаата баар буолуохтаах. Баар аха. Бу мин Чурапчы Манчаарын кэнниттэн Дмитрий Наумовка дьарыктаммытым. Бастакы Чурапчыга Манчаарыга ыстаныыга кыттыбытым. Тоҕонньутугар. Онтон бу Дмитрийгэ дьарыктанаммын уже 100 метрга сүүрэр буолбутум. Бастакытын туохха стартаабытым. Намҥа Игры народов, онно үһүс миэстэни ылбытым. Ол кэнниттэн дьэ бу дойдубар дьарыктанан диэмин Дмитрий Дмитриевич туох баар бириэмэтин барытын ууран туран миэхэ дьарыктаабыта. Онно бу дойдубуттан үөһээ үллэр эмиэ өйөөбүттэрэ ахан сборбар хайаан формабар тиийэ барытын өйөөбүттэрэ. Ол иһин махталым кинилэргэ улахан. Дьоммун сэргэбин үрдээрибин күүскэ дьарыктаммытым. Тренербэр улахан махтал. Валентина оттон билэн турар бу стадион кыһыл көмүс уһугар сүүрэрин дойдугар уонна дойдутугар сүүрэрин улахан чиэс бочуот уонна эппиэтинэс булуохтаах. Аха, улахан эппиэтинэс. Долгуйбутум аҕай. Бачат борочнарбын ааһарбар олох. Билэбин барытын уран тураммын кыайыахтаахпын диэн сыл туруоруммутум. Сүүрүүнүнэ сахалыы сиэри-туому тутуһуу итэҕэл итинник курдук үтүө өйдөбүллэр эйиэхэ бааллар дуо? Сүүрүүнүнэ тугу итэҕэйэҕиний? Туохха күүс ураҕыный? Күүс диэ. Ата мин бэйэм дьарыктаммытым уонда таххаһал буолла. Оскуолаттан быһа дьарыктанабын. Ол иһин диэн саха даҕалэ диэн хайдах диэххэ Отон бэйэбэр эрэллээх этим. Өссө күүстээх буолуохтаахпын диэн сылтан сыл аайы сыал туруорунабын итиһиэхпэр дылы. Чаҕылхай кыылынан өссө төгүл эҕэрдэ, салгыы улахан кыайыылары. Дэрэ билигин уоттар киирдилэр. Маннаттан финальный хапсыылар хас да сиргэ саҕаланар эрэллэр. Билигин 3 метра уоттар эмиэ сүүрэ тураллар. Дэ маннаттан уотурбут кисе ол тутуһан испэттэр. Тутуһан испэттэр уолтар. Дэрэ Иккиэнтэн уоту заряженнайдара үрдээх биир кайта бытара кырдьык даҕаны туораан хаалыаҕа үрдээх кыһыла иккис миэстэ буолан хаалыаҕа иннигинэн дьэ олох эппиэттэстээх киһи буолаары турар ахсааммыт дьэ биибигэ Онтон саамай бүтэһик киси буолар бу мас тардыһыга. Бу кэнниттэн абсолютно эрэ түлгэ буолуоҕа. Нэрэ лох тутуһан испэттэр. Бэйтон Лёка Атлетика көһөбүт. Лёка Атлетика барыкай. Дэрэ билигин Хакайрын бу хүбэс юбилейный спартакиадатын 100 метра эр дьоҥҥо хаамай быһый сүүрүгүн быһаарыах фото курдук дьэ финальный сүүрүүгэ таххан олордулар 100 метра кыттыылаахтара маннатын кэтэһэлэрин курдук Михаил Руфов үөһэ Бүлүү уонна Михаил Жарин Амма улууһа дьэ Жарастар бэрилинэ Кыһыл Майкала бу эһигиттэн уҥа өттүттэн төрдүс Михаил Жарин иһэр уонна аттыгар бу халлаан Михаил Руфов үөһэ Бүлүү Михаил Руфов үөһэ Бүлүүгэ уочараттаах кыһыл көмүс медаль аҕалла бэҥҥи күҥҥэ Үөһэ Бүлүү улууһа чэпчэки атлетика көрүҥэр икки икки кыһыл көмүһү буоллаҕына бүгүн Сардаана Трофимова кыайбыта, онтон Валентина Иванова бу иннинэ эмиэ ылбыта кыһыл көмү уонна дьэ бу Михаил Руфов бүгүҥҥү күҥҥэ үһүс кыһыл көмү дьэ бу Владимир Семенович Паскачин бу үрдээн үөрэн туран спортсменнары өйөөн дьэ бу кэлэн аттыгар кэлэн хааска дьэ турар Аны Руфовтар дьиэ кэргэннэрэ иккис кыһыл көмүс мэдээллэрин аҕаллар. Бэҕэһээ бииргэ төрөөбүт быраата Николай Руфов эмиэ эдэрдэргэ бастаан турар. Инньэ гынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин иккиэннэрин. Дьэ уосана Үөһээ Бүлүү командата бу чэпчэки атлетика үрдээн оҥостон кэлбитэ көстөр уонна урукку да өттүгэр Үөһээ Бүлүү командата республика таһымыгар, Россия таһымыгар, аан дойду таһымҥа үрдээх күүстээх сүүрүктэрдээх ата. Ол курдук Лариса Семенова международный класстаах маастар 100 километрга, Николай Бускаров Европа чемпиона 100 километрга, международный класстаах маастар командага Манчаары ньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Ыс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Күн айыы алгыһын иҥэрбит, илгэлээх тыынынан илгийбит, саҥалыы тиллибит иһиттэр сандалы аайытын турдуннар, сандаарар дьолунан туоллуннар. Көмүлүөк арт-студия. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. 52 11 Мубаракшина. 13.62 и 4. Билигин туттарыны салыбыт. Бу спорт мастера буолбут Кыйаба эрэлээх. Бүгүн руна хака хэригэр эн хаамай түргэн спортсмен буолан киһи буолан. Онон бу канала кирелери. Хаамай түргэн киһи. Бэйэм та. Аска республиканы кайбытым. Эрэлээх кайбытым кайбытым. Кайарга Это Михаил Зарин курдук, Сергей Чунарев курдук оны төһө шөй киси болар. Шө финишке дедилер. Стартын талынды ду, хана халынды или. Карда калма еттим. Когда настройкаланның? Шөй боевой. Бәгыр эрэллээх атында. Ага. Холор республика чемпионатыгар бастаабыта мытта. Онно ким буга теди. Жарин Баллара. Бар Чунарев жарин бары. Дойдугар кыйыр хайдагы көмөлөһө бу жаачыларын балларына бэйэн дойдугар. Албага жачылар. Күс киреп. Мария Жомайын, Пинигина. Эн эде аха юнда жерден Азия олар ореме ойоңун бакта бастабытын онтон хайдах мандык суха түргү мандык узак дистанция калып. Он стана жайме хүрэрдим. Күрәктейлер кадаг жартна чума. Хүрнэ жартна будан икки жыл болар сентябрьга. Төс күрөн бэм. Төс күс. Онда бу сискэ хүрдүттэ. Бу тэҥ-тэҥҥэ сүүрэн иһиҥҥин билет санаа кэлэр батта холобур бу мин билин кыайыахпын наадыҥ дьэр оннук санаа хаһан кэллэ били тэҥ-тэҥҥэ баран истэххит дии онтон бу инники күөҥҥэ таххыҥ дии оннук өйдөбүл хаһан кэллэ? Аманна гыттым. Сразу стартан. Старты хайдах ылыы чол улахан оруоллаах диэн да? А? Старты хайдах ылыы улахан оруоллаах. Ага, старт. Ага. Тэн хепке таастым ох. Олох кыайбыккын хаһан өйдөөтүн? А? Олох кыайбыккын хаһан өйдөөтүн? Онча эдэр хаалбыт. Махтал ситиһилэри баҕарабыт. Курдук Михаил Жарин олох көрдүгүт та хайда курдук фиништаабытын олох бүтэһик метрдерге бырастыгыны Михаил Руфов хайда курдук бастыгы кэллэ бүтэһик метрлерге олох барыларын ситэн кэлэн 10 хөкүндэ 9 сотайынан кэлэн Бастыгы месте болла, иккис местаға Жакускайттан Сергей Чунарев болла, 10 секунда 91 сотай. Онна үһүс местенен местени ылла Амма быһыйа Михаил Жарин. Кини бириэмэтэ 10 секунда 92 сотай. Олох бир сотайынан хотторон те Михаил Чунарев, Сергей Чунаревка хотторон үһүс месте болла. Атын бу бэйэнэтэн бириэмэлэрин автохронометраж оҥорор протодьягына биэтэр халатынан дьэ бу иһдэ хаама точнай урукка төртө маннык курактыйларга илиинэн секундомеры батааһын буоларта огоман билиэнтэн олохпу сайдан бу үрдэ хаҥалы оборудование кэлэн хаҥалы техника кэлэн онну биһиэхэ республика Дети Азии международный курактыйы ыытылларына хэбэстэн оборудование үрдээх баар буолла онон ол көмөтүнэн үрдээх бу курактыйыны ыытыыга чэпчэтиилэр баар буоллар. Онтон осенын дөкатечка бу секретариакка Татьяна Кузьминична Ариносова, Александра Анахина бу дьэ хүддээх үчүгдүк дьэ түүннэр хойукааҥыл үлэлээннэр бириэмэлэрин таһааран түмүгү таһаараннар дьэ хүддээх уруккуттан бэт опыттаах үлэһиттэр. Оттон бу кыргыттар 100 метрэҕэ эмиэ бириэмэлэрэ Валентина Иванова Үөһээ Бүлүү 12 төрдөн 9, иккис миэстэ Ольга Белова буолбут Ленскэй хамаандата 12 биһин сэттэ, үһүс миэстэ Светлана Рогозина Мирнэй 12 6-16. Барылан сүрүгэ Светлана Рогозина бастыҥ бириэмэни көрдөрбүт олорон финал аата олорон финал аата финал. Инньэ гынан өссө биирдэ үөһээ бүлүүлэргэ эҕэрдэ тылбытын тириэрдэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон үс бастыҥ сүүрүүгэ үс кыһыл көмүс көмүс медали. Бээһиҥҥини кытта бүгүҥҥүнү холбоотоххо уосайа биэс кыһыл көмүс медали ыллар. Чэпчэки атлетика. Чэпчэки атлетика. Онно билигин тон тылбытын Дьулустаан Захаровка биэрэбит, мас тардыһытын помоһугар көһөбүт. Дьэрэ, билигин көрүөххэйин бу 6-15 километрга финальный хапсыһыы ахсаан биир-бииргэ буолан турар. Эһиги иннитигэр Алексей Стручков Мэхамас кыһыммунукунна Андрей Пугачев Чурапчы оу дьэ бу көрүбү курдук икки биир ахсаанынан кыайын итиһэн чемпионнуганы сүктэ Алексей Стручков. Алексей Стручков Бу кыайыытынан олоҕор аан маҥнайгытын бу Манчаары оонньуулары улахан дьоҥҥо кыттаат даҕаны эрэллээхтик чемпион тугаатын сүктэ. Онон биһиги Алексей Стручковы эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Хатылааһыны көрөбүт. Бу олус үчүгүйдүк киисте сылдьан стойкалаан. То уоннаттан механ аба Алексей Стручков эмиэ биир чаҕылхай киисилэри көрдөрдө. Олох эрэллээхтик чемпион тугаатын сүктэ. Онуттан состава да күүстээх этэ бу 65 килоҕа. Онтон барыларын итэҕэтилээхтик кыайан дьэ Мэҥэ Хаҥаластарга кыһыл көмүс медали аҕалла. Дьэ биһи билин кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн хаатыр даҕаны төннүөхпүт уонна мас тардыһыыга абсолютнай күрэхтэһиини көрдөрүөхпүт. Манчаары ньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Ыс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Банкетный зал Гавайи. Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Хотите вернуть здоровье? Приглашаем посетить один из крупнейших в Китае государственный санаторий Танганзы, город Аньшань. Вулканические грязи, термальные источники, широкий спектр процедур, высококвалифицированные специалисты, лечение межпозвоночных грыж, артрита, реабилитация. За путевками обращаться в турфирмы города. В магазине «Линолеум и двери» идеальное соотношение цены и качества. Большой выбор межкомнатных и входных дверей. Линолеум бытовой и коммерческий. Ковролин, ламинат, фанера, плинтус, евровагонка и все, что нужно для ремонта. Строим по канадской технологии дома, коттеджи, гаражи и коммерческие здания. Телефон 8 924 867 22 29. WhatsApp 8 984 109 34 62. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Дьэ алта биэйэ бу арыы кыра, онон өссө икки мүнүүтэ кэлээбит суруттарыга. Ким уруттары баалаахга үлэ түмүктэннилэр, онон Билигин сотору кэминэн мас тардыһыга абсолютнай ыйааһыҥҥа киирсиилэр буолуохтара. Ол кэмҥэ биһиги 5000 метрэҕэ уолаттарбыт хайдах сүүрбүттэрин туһунан кэпсиэхпит. Артур Бурцев бастакынан олох ыраҕынан быраҕаттаан кэлбитин бэйэҕит бэккэ диэн көрбүккүт. Кини бириэмэтэ 14 мүнүүтэ 37 секунда буолла. Иккис миэстэҕэ Дьулустаан Елисеев Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 15 мүнүүтэ 18 секунда. Үһүс миэстэҕэ Егор Быганов Чурапчы 15-29. Төрдүһүнэн Вячеслав Громов кэлбит Хаҥалас хамаандата көрөргө курдук олох арыта иһин балайда буолбут 15 мүнүүтэ 38 уонча сөкүүндэ хаалбыт салгыы бэһис миэстэ Александр Маеда Өлүөхмэ 15 мүнүүтэ 4 секунда. Ити курдук Артур Бурцевка сөбирдэ биһиги эҕэрдэ тылбытын этэбит Ус Алданнар хамаандалара кыһыл көмүс медали бүгүҥҥү чэпчэки атлетика программатыгар ылла. Онно оттон бу Сибирдэ санатабыт Михаил Руфов Үөһээ Бүлүү хамаандата бүгүҥҥү күҥҥэ иккис кыһыл көмүс үһүс кыһыл көмүс медали аҕалла. Бэйэтин хамаандатыгар кини бириэмэтэ 10 секунда 9 секунд сотай Сергей Чинарев Дьокуускай хамаандата 10 секунда 91 сотай уонна Михаил Жарин Амма хамаандата 10 секунда 92 сотай. Олох дьэ атах-атахха кэлбиттэр тиис-тиискэ төрдүс миэстэнэн Федор Сотников суруллаһыдьар Мэҥэ Хаҥалас хамаандата 10 секунда 98 сотай, Валентин Иванов Ленскэй хамаандата 11.01 Петр Бабиченко Абый 11 сүрбэбиэс, Богдан Дубович Мирнэй 11 сүрбэ тоҕус, уонна Дамир Чачуа Мөкөн хамаандата травмалаах буолан бу сатаан сүүрбэттэ диэххэ. Михаил Руфовка өссө бирдэ эҕэрдэ буолун. Кини брата сүүрдэ сантыахайын бэҕэһээ эдэрдэргэ эмиэ бу дистанцияҕа кыһыл көмүс медали ылбыта. Онута бүгүҥҥү иккис күннээҕи чэпчэки атлетика бэйэс юбилейный Манчаары спартакиадатын түмүктээн этэр буоллахха бүгүҥҥү күҥҥэ түөрт медаль комплект оонньонно. Онтон үс кыһыл көмүс медали Үөһээ Бүлүү хамаандата ылла. Ол курдук дьахталларга Валентина Иванова 100 метрға бастаата, эр дьоҥҥо Михаил Руфов Үөһээ Бүлүү 100 метрға эр дьоҥҥо бастаата, Сардаана Трофимова 3 метрға маанычы Аха эрин рекордун олохтоон туран Наталья Леонтьева урут 212 сыллаах Москва олохтообут рекордун алдьатан туран уонна бэйэтэ хирэ көстөн туран кыайан туран бастакы миэстэни ылла уонна 5 метраҕа Уус Алдан хамаандатыгар бастакы кыһыл көмүс медали Артур Бурцев ылла. Онон бүгүҥҥү күннээҕи түмүкпүт инник спортунан дьарыктанан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Оннук оннуттан биһиги икки чаастан манна эмиэ бу стадиоҥҥа атах оонньуутун салгыахпыт, атах оонньуутун программатын салгыаҕа бүгүн ыстаҥа. Ыстаҥа көрүннөрө. Бу хатлааһыны көрөбүт, иһинигитигэр 100 метргэ дьахталлар сүүрүүлэрэ олох тэбис-тэҥэ барбыттара бу хастаҕаны түөрт үс кыыс ол эрэн бу бүтэһиккэ хайдах курдук көрөҕүт Валентина Иванова балайда хаалан баран бүтэһик метрдэргэ эмиэ ситэн ылан чаҕылхай кыайыыны ситистэ. Бу Валентина Иванова 17 нүөмэр. Кини дьиҥинэн Валентина Иванова атах оонньуутун спордун маастара, Саха сирин спордун маастара атах оонньуутугар эмиэ кини үчүгэй көрдөрүүлэрдээх онно бу хайдах курдук көһөн эмиэ сүүс миэстэҕэ бэйэтин командатын чэйин хайдах курдук үчүгэйдик көмүскэ сылдьар. Урукку тыаттан Арина Югова диэн 100 метр дьахталларга куруук бастыырда Хакайрын норуотун спартакиада буоллун, Манчаары спартакиадалары буоллун, огоман билин Арина Югова маста дыһытыгар Этиллэн, онно командатын чэйин көмүскүйдэр, оннуттан 100 метрга дьыгытан саарбыт сүүрүк быһыытынан көрүҥүн арыйдаан олортон эрэ силовой өттүгэр барда. Оннуттан бүгүҥҥү күннээҕи дьэ иккис күннээҕи эфирбытын түмүктүүбүт. Оннуттан бүгүҥҥү күнү Мас тардыһыта, мас тардыһыта салгыга, эппитим курдук абсолютнай ыйааһыҥҥа билигин бастыҥтан бастыҥнар, күүстээхтэн күүстээхтэр киириэхтэрэ. Эһини кыттаттан бүгүн үллээтилэр Николай Федорович Боякинов уонна Степан Посельскай. Билигин рекламаҕа тохтобулга барабыт. Онтон кэнники сылларга биһиги бу икки тыһыынча сылга киирэн бараммыт лаппа ахсаан өттүнэн элбээбитэ, кыттааччы даҕаны, хамаандалар да ахсааннара группаларга тарахсан. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Ыс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Банкетный зал «Гавайи». Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Хотите вернуть здоровье? Приглашаем посетить один из крупнейших в Китае государственный санаторий Танганзы, город Аньшань. Вулканические грязи, термальные источники, широкий спектр процедур, высококвалифицированные специалисты, лечение межпозвоночных грыж, артрита, реабилитация. За путевками обращаться в турфирмы города. В магазине «Линолеум и двери» идеальное соотношение цены и качества. Большой выбор межкомнатных и входных дверей. Линолеум бытовой и коммерческий. Ковролин, ламинат, фанера, плинтус, евровагонка и все, что нужно для ремонта. Строим по канадской технологии дома, коттеджи, гаражи и коммерческие здания. Телефон 8 924 867 22 29. WhatsApp 8 984 109 34 62. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Дьэ күндү доҕоттор, билигин онтон саамай интэриэһинэй мас тардыһыбыт барыта түмүктэннэ, ыйааһыннарынан ким кыайбыта, ким хоппута, ким миэстэлэспитэ барыта билиннэ. Билигин дьэ уонна абсолютно түһүлгэ хаҕаланна. Миэхэ манна комментаторды көмөлөһө кэллэ Манчаары оонньууларын бүгүн күннээҕи үһүс призера таас көтөҕүтүгэр өр кэмнэргэ рекорда турбут Михаил Саватеев Таатта талыычата. Не Михаил, оттон абсолютно туһунан кыратык кэпсэтиэххэйиҥ. Эн Манчаары оонньуулары хаста да кытта сылдьыбытын абсолютно киирсэ сылдьыбытын ээ? Иккитинчи уон үскэ киирсэ сылдьыбытым. Киирсэ сылдьыбытым биирдэ. Манна оттон күндү көрөөччүлэр бары хара манныгыттан биллэр этэ. Сергей Фролкин фаворит быһыытынан сылдьыбыта. Ону манна улахан киһи күүппэтэх, киһи үөрбэтэх өттүттэн Сергей Фролкиммыт улахан эчэйи ылан кэбистэ. Дьулустан Андреевтен Ньурбаттан киирсэр уолу кыл мүччү кибер ахсаанынан тэҥ киирсиигэ кыайан, характерын кыайан ыйааһыны бастаата эрээри абсолютнайга суруттарбата. Онто ити Сергей Фролкин буллана хайаабыт ити Виктор Колебович туна киссэрди на Сербия де наһаа бохтус буолунардааннар ити кэлин булчунун талан булааспыта онтукута дьэ оҕусту онтукута дьэ охсон ол иһин бу хомойуох иһин абсолютно киирбэтэ онтукута барыта баран көрдүм ону это барыта көҕөрү задний быстыытын диир күстэнэ ааспыкка республика бу кэннин трамбылы дьыбытым бытааннык оһор ол иһин Сергей Фролкин киирбэтэ абсолютныйга. Онтон Михаил бээн бээн тусунан кыратык кэпсии түс бу абсолютнай түлгэтэ буолуон иннинэ эйин онто биһи үс үс хас сыл бу улахан помосу көрбөтүбүт дьэ быйыл кэлэн төннөн кэллин хайдах эбитий төннөн кэлэн бэһэ олох утаппыт киһи курдук кисэр этин үрдээх астыммыт этин хайдах эбитий улахан помоска төннөр. Оттон иһин киһи кычы мен перерывым наһаҕым. Доруобуйабын ити икки сыл хайыы кисибэтээм олох. Онтон ити иһин би киһи хайыы бу хаана онньук бу. Чичигиниэхин баҕараан ымсыыраҕан ол иһин ити кэлэн киссе сылдьарбыт туох баҕай. Киһи маннык астынар эмоция киирэр кураж Нуччалыы да баха кайф ылар. Ол иһин оннук кисэмиттэн наһаа үөрдүм бэйэбиттэн. Мин билин дааны үчүгэйпиним. 125 килилээхтэр ыйааһыным кыра 110 эрэ киилэбин. Ону ини здоровый кытта тэҥҥэ кисэ дьарбыттан олох бэйэбиттэн астынным. Бачча улахан перерыв кэнниттэн алта ый дьарыктанан баран бу Манчаары кэлэн үһүс буолбуппуттан. Онно эдэрдэр эдэрдэр тахсан ахха эрэллэр эбит. Састаап уларыйан ахха эрэр эбит. Түөрт биэс сыл анараа өттүн көрдөххүнэ. Состав имир уларыйа турар эбит. Обновление барар эбит. Эдэрдэ тах уже 92, 94 сыллаахтар биһи аҕана то биһи аҕана улар. Эдэр буллаабы. Түөрт биэс сыл анараа өттүөр бэйэбит хаастылаах буо диин диэбит курдук. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, бастакы киирсибит саҕалаары гынна, манна тон Иннокентий Миронов кыһыл муннук бастакы нүмеры тардан ылбыта. Өлүөхүмэ уола бүгүҥҥү күннээҕи 90 киллээхтэргэ үһүн боронса медаль хаһаайына уонна Анатолий Баша дэрэ неугомонный диэххэ хаһан даҕаны биһи Анатолий Башевы хаһан баара кинигэлэр даҕаны абсолютныга ханнык баары көртөйө көрөбүт. Уну төмө ханавар бу Сергей Фрокин соҕунан Анатолий Башевы мин бастыры буолуйаһаныбын. А, Анатолий Баишев титту биһи легенда бу. Чөрдө хетте саас хаастаах ону бу кисса дьоно былырын чемпион мира буолбута эти олох. Аччаха улахан мотивация була эдэр кэскиллээх уоттарбыта кыргыттарбытыгар. Онно бу Анатолий Баишев олох туох. Кини туох буллай? Дьахай күстээх онно. Оу, Анатолий Байшев, дьэ, Свисток тэбистеңа. Маща, мащата сразу көстөн уяһынын адьахайын эппит. Бу, көрүнэр бу хиплина манна миин кытта олорон аҕыйах чаас аннара түтүөр олох спокойно бады кэпсэппите блин хирен харан көрөн хада кудук турбутой, хада кудук заряженный каралар олох уоттаммыт, дьэ, Анатолий Башев. Бу көрөрөстөр олох ыксаабыт, түргэтээбит, хиплина манна олох үрдээх бэдэр нучулай такка скромнай, еще бай күлэн үөрэн олорор киһи билин дэ хэрэ хараадя. Олох олорбут. Онто бу уже манна храза де абсолютка кииребин диэн настройкалаах кэлэн сылдьары көстөр этэ. Битээннэргэ бастаата холкутук. Онно бу хаста хада кэлэн ыйытар киддин да диэн ыйыппыта. Бэһэ ыйыппыта хо боллум диибин. Онто бу Толи Баишев мен мен бэйэм ханаабар кыайара була. Да көрө билин хадда болар. Анатолий Башев оттон бэйэтэ бүгүн кэлэн кэпсээтэ ахсыс төгүлүн Манчаары оонньуулары бастаата аҕыс төгүллээх чемпион эһиги иннитигэр күөх минуттан дьэ оттон манна бу киси мэхэнавар туох диэххэ мас тардыһыы ийэтэ аҕата бу иннитигэр Анатолий Башев олорор онно мас тардыһыыбыт инники кэскилэ Иннокентий Миронов. Иннокентий Миронов эдэр булла. Ону яһаммыт ити кыраһа. Ону оттон Анатолий Башев төрдөн аҕыс саһыгар дьэре плана Иннокентий Миронов 105 саһыгар. Ити ол тох бары инниките барда. Дьэре көрбүт курдук кыйны хохуту хедиста Анатолий Баишев Амма улуһа. Дьэ уонна биһиги Анатолий Баишевы дохсун тыстыһынан махтанабыт. Кини икки сэргилгэ олох арылаттык хохуту таҕыста. Анатолий Баишев мин 99 сыллаахха Тааттаа буолбут Манчаарыга бэһис класска дьон көрбүтүм колын кисэргэ кыра оҕо буллаам дии. Кыра оҕо даже маннык кып-кыра оҕолор сразу маннык көрөллөр, билэллэр. Онно интен дьон мотивация ылаллар кинилэр. Нер билин Нерингри уола Сергей Киселев үһү бээтиэр таһааран Кыһыл мунтан таххан турар уонна кини утары Эрчим Баппаҕай. Дьэ Эрчим Баппаҕайы кытта бүгүн кииристин. Хайдах эбит Эрчим? Чиһин эттэххэ. Эрчим маща була. Эбиллибит аа. Ааспыка республикаҕа кыайбытым ээ. 2-0 кыайбытым, соһуйбутум. Онто бу оны дойдута була. Эдэр уол була я. Сүдү настройкаларына оны тарбаҕын ини сүдү оҕолбут эбит. Эрчим улара булорна. Тыманалар Эрчим. Онно вопрос суох. Бу көрөр курдук 1-0 саанан Эрчим баппаҕай. Инники иһэр. Онтон дьэ бу бу киһисигэнтэн Дмитрий Попов кимнин таққары? Өйдөөн истибэккэ хаалла. Дмитрий Попов алтылар да? Э, Владимир Шарин. Владимир Шарин. Бир кайбыттара финалыга Дмитрий Попов Владимир Шарин бир кайбыттара финалга тахтан олоро. Онтон дьэ Эрчим Баппагай бу Сергей Киселеву ааһар түгэнигэр Анатолий Башевы кытта дьэ полуфиналга киисиэхтэрэ. Киселлер, аа. Ото бүтэһик киселеригэр быйыл республикаҕа абсолютнай түлгэ Анатолий Баишев бу Эрчим Баппаҕа 2-1 ахсаанынан эрэлээхтик кыайбыта. Бу Эрчим Баппаҕа өнөтө Дмитрий Попов, Петр Николаевич Давыдовка дьарыктаналлар. Аниме Петр аниме аниме киниэхэ дьарыктана дьүтүн. А, мен киниэхэ дьарыктаммыт. Ото мен билин же самостоятельно дьарыктанам. Онон эти итиннэ дьарыктаналлар эти Петр Николаевич кинилэр эти шүдүк таһаарда. Шү систематично дьарыктаналлар. Эдэр уотта эти шүдүк таҕыстылар ол. Сергей Киселевтан аскы икки күн уһас айаннаан кэллибит дии. Нерюнгриттен айкайан диэтилэр бада. Лөкөтүк Нерюнгриттен. Ровно ыйааһыҥа Татьяна Григорьевна киирэн кэлбиттэр. Только приехали диэбиттэр. Оттон кычык айан диэн. О, дere тутта. Сергей Киселев тутар. О, тарбахта да. Маны Киселев тутуон хеп манна. Ортоттон бу Сергей Киселев. Хада мына сенсация оҥорор Сергей Киселев ахсааммыт дьэ биибигэ буолла. Нинтериһинэ киси. А то бу Киселев биһи ямыт үс түөрт курук хайама хыннянна дии бу. Жустан Андреевка кайтабыта. Хо-хо, Жустан үһэ кисибитэ. Э, үһэ кисибитэ. Бу биһиэхэ кисибитэ. Сүүс бэске. Биирдэ икки үстүк урукка этэ туран хаалбыт ону ити свежак сылдьар мин көрдөхпүнэ. Э, Семен Степанов кыһыттыбыта бэһэ. Ой, Семен Степанов 105-ке кисибитэ. 105-ке кимэ кэттибитэ чабу? Рустам Ксенофонтов быһылах. А Рустамга хотобута. Томонулох биһи бүгүн сүүстэн тахха киисини көтөрү куотаппыт киһи Киһи бэйэтэ да буккуллан барар. Аатыр яһаанан бутар бэхтэрэ 105, 105. Блин, манна Эрчимин лаан сенсация болар. Сенсация оҥорор. То Сергей Кислев кырдьык оттон туохта қара бэйэтигэр күстээх киһи болан маны. Бэйэтигэр 2013 сыллаахха Юрий Протопопу 2-0 кыайан соһутан турардах. Сергей Киселев. Бэйэтэ хаһааҥҥыттан дьарыктанар бу масардаһын? Э, это ыраатта эмиэ. Дere барда. Қана тутта ме Сергей Кузнецов туттан туппут. Бу. Бахтыгы барда. Тугур оҥораагына Сергей Эрчин баппаға. Да, олус үчүгэй киһитин сулларан, киһитин саннынан помоһут тайнаттаран кыайын этистэ. Эрчим баппаға. Ол эрэнде Сергей Кузнецов таны мәні киһи бадан көндөрдө. Оннук. Улахан тахсын оҥордо бу. Эрчим баппаға яһыныгар маннык кимнинер киһи Барлығын эрләтик кыйбыта. Дмитрий Попов. Хатлаһаны көрөбүт, өдеттиң киши болла мынна. Тутта дигән тарбаа тутар эбит Сергей Кислевкини. Стардын коттобата ити. Бу эрчим ити тугунан еще баликулей корпуһунан ити. Парустан хайыр. Кетит ханналаах болан ити. Охтоптур. Эрчим Бапай онно тох туттадылар дии. Спорт мастер. Эрчим Бапай бүгүн спорт мастер номотун толорбутунан Аадалибит. Дere Эрчим Баппаҕай чугас товарыһа Дмитрий Попов күөх муннуктан уонна Саха сирин эмиэ аатырбыт мадьыныта Владимир Шарин. Дere көрүөххэйиҥ. Бу эмиэ биир легенда. Оннук. Владимир Шарин. Бэйэтэ Владимир Тохмян Хаҥаласка хайыйды. Головалыыр. Мэлдьэси суолатыгар тон кини аҕа баһылыгынан үллүү сылдьар. Оннуттан көрбүт курдук бу Мэҥэ Хаҥалас командир состава киирбэккэ билин куораттан кэлэн киирсэ сылдьар. Оннуттан мин көрдөхпө олох үчүгэй кииристэ. Ити наһаа үчүгэй то мотивация буолар. Тойоннор онно өссө киирсэллэр. Холобура бу Гаврил Выдлин Таатта спорт комитета эмиэ киирээ кииристэ. Ити Александр Андреев хапсаҕайдыыр. Ити үлэлииллэр онно өссө онно таһынан бу спортка хайыыллар Бүгүн өссө Леонид Николаевич Пердунов эмэ көбүргэ тахан киирсиэҕэ. Онон дьэ кырдьык эдэр дьоннорго холобур буолаллар. Бу үлэлии-үлэлии дьарыктаналлар онно өссө киирсэллэр. Владимир Шаринтан ыйыппытым ханна маннык баччааҥы диэн о Владимир Шаринтан быйыл самолетунан бииргэ Москваҕа көтөн тиийбиппит оннуттан ыйыталаспытым ханна манна хаска диэри дьарыктана сылдьан диэппэр уол санныга тап санныга хоморо үчүгэй баатык ЗОЖ булуохха наада диэбит. Такыдьык олус үчүгэй Владимир Шарин баччааҥҥа диэри олох тэҥҥэ киирсэ сылдьар. Владимир Шарин бэйэтин спортивнай карьератыгар Николай Колодкону кытта өлбөхтө киирситтэрэ. Кытынча тоҕус сыллаахха. Николай Колод Николай Колод Николай Колодкоттан интервью улахан балаһа ылбытарыгар хаамай удобнай оһох миэхэ Владимир Шарин диэн кэпсээн турда. Владимир Шарин оттон аатырбыт тарбаҕанын биллибит киһи. Оннук. Бу туох диэн онно сөбүлээтим бу аныгы туохха тейп диэн алдьархайын сухожилиены тутаар ити туохтаргын иин связкаларгын иин эбит. Онно ити спортсменнарга сүбэлиэм этэ. Хасох ини хайаан туттун. О, О, көрүбү курдук Дмитрий Попов. Үрүҥ уолан, дьэ, көрүбү курдук икки нуосааннан кыайан, дьэ, билигин финалга таҕыста. Билигин токини Анатолий Баишев уонна Эрчим Баппаҕай биир кыайбыттарын кытта Манчаары оонньууларын абсолютнай түһүлгэтигэр финалга тахсан киирсиэҕэ. Оттон тоҕо эрэ манна алтар киһи уртарда уруккуттан Манчаары оонньууларын абсолютнайыгар дьэ онтон такылы киһи барытон бу дьон биһирэбилин ыла диэххэ хаамый муҥутуур күүстээх булаалар элбэх киһи уртарар этэ. Ата ити хайаан хаалар күрэхтии кэттэн билин чэр барыыта оны киһи быстар бу быстан хаалаллар ин ол иһин оны билиҥҥи туох мастардыыта олох барта туох буолбут олох маща оны напор олох ол уруккун уруккуну өттөн бар сыһырын булу кыма мен көрдөх урукку на үксү тарбахтаһыы этэ тарбахтаһыы тоол аҕайах туох тяга бар була Антон билин даже те кыра яһыннары көрдөхүнү биһон олтон страшный тягалар дьолох ва хааты хааты Урут була тарбахтаһыы. Ким тарбахтаах ол кыайа курдук. Таһайдан иһэ буламас. Биһигэ турбап була. Ол ити быстааһын барар. Онно киһи тугун бартын урар бу эмискечче. Онтон урут бу холобура Манчаары оонньууларын абсолютно көрө телевизорын да көрдөххө Николай Кол-Кола хаҕана бу Анатолий Башевта хаҕана дьэ көрөөччү нөр көрбөхөт. Билигин онно хоотукка көрөөччү риҕайах оннотон онно бары төгүнүччү тураннар ыһыы-кыһыы тохтоннорик булааччы оннотон өйдүүбүн Александр Захаров Николай Колкуну кытта кииситэ биир хаами ыһылаах хаһылаах Василий Сивцевтаах. Да бары даҕаныттан абытайдаах киисилэр оҥордулар этэ. Дьулус, билигин типа Дмитрий Попов свободный дыркытык, да? Билигин Дмитрий Поповуттан алтыылар этэ, иннигинэн кини свободный буолар, үс эрэ буолан хааллар. Эрчим Баппаҕа уонна Анатолий Башев биир кыайбыттара финалга Дмитрий Попов киисиэҕэ. Онотон халқы Михаил Буланнарын хайдахтары бу баччы улахан кыйылары амсабы киһи билин халқы механалар кисерим болар. Э билин хайуум. Отпуск ылыам оны хынданыам ите. Бастыбытым. Кэгэммин уонна еще батык илдьэ сылдьам оҕолорбун көрбөтөм оттон ый буолла уже. Таата оны эбээлэри сылдьаллар. Хынданыам кыратык. Онтон дальше саһааланан көстөн иһэ була. Оттон спортка төннөрдүт кэлэр былаанын тоҕосуна. Аа, оттон оннук курдук. Эрэ билигин оттон сотору кэминэн иккис эргийбит саҕаланыыга Анатолий Башев уонна дьэ Эрчим Баппаҕай. Бу уолтартан быйыл республика ааспыт 2016 сыллаах республика абсолютнайыгар көрсүбүттэрэ. Оннуттан Анатолий Башев 2-1 асаанынан кыайан этиспитэ. Онтон уонна бу ааспыт куртига эмиэ ый анараа түтүгэр Дмитрий Попов уонна Анатолий Башев хапсаҕай мас тардыһыгар көсөн турдахтар. Оннуттан Анатолий Башев кыайан турда. Дэрэ билигин биһи кылгас рекламна тохтобут кэнниттэн хаатырдаан төннөн кэлэммит эһиэхэ полуфинальнай уонна финальнай хапсыылары көрдөрүөхпүт. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Өс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Күн айыы алгыһын иҥэрбит, илгэлээх тыынынан илгийбит, саҥалыы тиллибит иһиттэр сандалы аайытын турдуннар, сандаарар дьолунан туоллуннар. Көмүлүөк арт-студия. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Дere билин оттон уоту помоска тағыстылар. Көрө көдүгөттөн Анатолий Башев эче амия кыттары харагар ыстаран кебисте. Онтон Ада ачахан настройкалан хүрен тағысты олох. Онно ити кырдык ыксаата онно ити харагар ыстарды ямия кол ити туохха барда. Так олох хүрен тахара ыныгата Анатолий Башев кыды кыды хүрен тағыста бәдін ытыстарын оққын оққына де көрөппү өтө билин хата болар. А так Анатолий Башев чистый яхна сүүс 35, бу Эрчим Бапай 120 килелер. Бу Эрчим Бапай олох даргар харынара анырыктар. Тоже нашыдырка тыллары эче настройка туу баарар эче. Вот эти хайыр нашатырканы татахны кихи хайыр уһуктар. Вяла вяла ин болаган же холобра. Жахя жар уни келер ин бол. Эники нашатыркы татахны хунна уһуктаран холобра. Олите нашатыр обязательно хытты. Настройка решве. Ана ана эти бай UFC ге ин холобра. Каябу тохта нашатыркынан хуннар алды. Уһугуннар олсын кихини. Нашатыр олин ити тох обязательно хыттылар бара. Нашатыр хыттабат мастарды көрөлүк бар хыттылар. Онтон була ити тох барыны обязательно магнезияланалар. Магнезия, магнезияланахана кихи хайыр маска хатанар онна таддаргерин удобный халтырибат. Ата хола магнезия тох киддефен хола хола дьоннор ытыстара ууланар иин булайы, ол ити халтырыян хаалар. Ата магнезияланахана уже хатанар кихи. Ол оччону хатаннаана киси будан кыргыбыты көстөр. Көстөр. Будан өлбөгө тартар болар. Будан өлбөгө тардаган онна тоғын үшөө болар. Зрелищность болар. Киси. Дәрті бу турнирна сетканы көрөгөт. Бу көрбү күрдүк. Никитий Миронов, Анатолий Башев кисиптера. Башев кыйны хидеспите, Сергей Каштов, Эрчим Бапай, Эрчим Бапай хоппута, онна Владимир Шарин, Дмитрий Попов. Инигынан халқы китоп болан Дмитрий Попов сынянна, онна билген финалга тақсан. Оларар. Дәрі билен Анатолий Башев тағыста. Олаттар. Анатолий Башев бары биле Анатолий Башев. Қата куду жақы хыты кетті. Алақ күстәг настройкада бу. Турукка кирер Анатолий Башев. Бу, кыды бар ола. Төттө этте хастах. Дәрі мұны Көрәшілер дааны Аллах бақтар Анатолий Тедер. О, Эрчим Баппага дааны Анатолий Башев дааны көрәшілер Аллах әлбақтар. Дәбілейін көріп тағата болар. Мана бары бу кисини кедеспиттер. Эрчим Баппа Анатолий Башев. Такыжак харам гыттан бу үйә билер абсолютно Эрчим Баппага лох күскәр эремиттер. Күскәренәләр, күскәремиттер билинде. Барда о, Эрчим Баппага. Ытык хаятлар отыр кисен улар Анатолий Башев. Оде кратык Ярославич кыланла. Интикне туханна Эрчим. Бар бу кудук болду деген Эрчим. Анатолий бу кудук болан испите Антон Эрчим Баппага утары албас оңоран. Дебекке кайда. Эрчим олох шүдүк кисе дебет. Бу. Жулус, телефоннаргыдан арарыңы Звуктара кирер микрофонна. Дere, вот 1-0. Эрчим Баппа. Анатолий Башевтар каналары! Дere Анатолий Башев дегилер. Ох, манна кагы дил олох улахан болла киһи барта. Анатолий Башев бәһәт өтө настройката. Маннык 1-0 ин болланы өссө күстәк була. Кене чемпионат мира 105 киле кистен американец кемете Джейкоб денде. 2-1 кайын чемпион мира болбуда. Бастыгы махан эме берен кепшит. Бастыгын эме би бита. Антон хомуллан каян. Бу Анатолий Башев кырды мен бэм бэм тус санам басы этерим булыкынан ба. Памятник туру ханар яны. Каднар еще базал не духанны. Анатолий Башев памятник. Ага. Анатолий Башев билбек киден хова бул хахария. Дere хиттен Анатолий Башев кытыгыта. Коттан кеспет. Ой, Эрчим Үскө кидди Эрчим ите. Жара, о, қана. Эрчим, Эрчим ылар, тягатынан ылар. Көрбүк кытыгытта тузу, Эрчим үлелер үлелер. Манна жа балаһында Эрчим кенел автобуста. Анатолий Ипат, Анатолий Ипат. Эрчим Баппаға. 2-0. Көрүк кытык жара. Смена поколений буолла яккахап. Көрүк кытык оттун Эрчим Баппаға. Бастыгы Киселев Сергейге ырхын остукайын барын билин Анатолий Башева 2-0 саанынан кайда. Дьэ уол аһылынна дии. Оннук арыллан иһэр. Манна бэйэтин дойдута, но хаһыы страшный олох. Дьэ блин ол Петр Николаевич Давыдов уолаттары киссе буолла. Басты миэстини быһаарса. Дьэрэ көрөбү кыдыгыттан олус кырыһыбыдык кисэн Арчын баппаҕа кыайын иһитистэ уол дьэ Миһэн авар. Олох шөйдүк кайда бу. Хара маныгыттан тягатын олох баһытапата. Аа, тягатын хаята. Оттон дьэ бастык кисилеригэр игинен Анатолий еще баадык бээтин дикалан баран түргэнне э стойкалары че коттаран кешти. Бу олох тоҕолоолу таппыт дии. Олор Анатолий тарбаҕа олох үчүгэй. Билинде Дмитрий Поповун эрчин баппа. Диматтын бэһэ ыйыппытым ээ. Хардаххына эрчимниин иин дьарыкка диэххинэ, ну туох диэбитим ийэ. Хатан туппаппын диэ олох. Тоҕо тардаһа диэчи эрчими. Көрөхтүү билин көрөхтүү. Дьарык дин дьарык. Күрэхтиидин күрэхтии. Мен холоо дьарыкка мен мөлтөхпүм. Бары кыайаллар миигин. Аты күрэхтиер тиэ төттөрү буолар дии. Настрой онно туох була түһүлгэ диин адьахайын быһаарар. Манна Сергей Фролкин киисибитэ буоллар дьэ. Эмиэ олох атын хартына буолут. Сергей Фролкин карамбаламматаа буолларына. Спортсменнарбыт финалга холобур күүстээҕин быһаарар хапсыыга хаһан баҕарар сынньаналлар. Сынньанан бар киирэллэр. Блин, уонча мүнүүтэ сынньаналлара буолуо спортсменнарбыт. Петр Николаевич үөрэх хаһыртай. Бэйэтин икки уоттара тахханнара. Оннук була. Вот эти сыралаах үлэттэн кэлэ мээнэ буолбат. Эти уоттар кырдьык сүдү дьарыктаналлар. Күрэхтии бүтэр, оны биир холой күрэхтии бүттэн икки күн, үс күн сынньанабыт сразу. Кинилэр Биир эрэ күһүнүн. Онно мин Петр Николаевичка дьарыктаммыт киһи буоламмын билэбин бу. Накааллаах дьарык. Ол иһин постоянно круглосуточно диэбит курдук дьарыктана сылдьаллар. Ол иһин бу результат ити үлэлэспит сырыыларын плоды диэххэ бу кэлэн эрэ уолаттарга. Онтон кырдьык билигин уолаттар иккиэн бэлэрин иһэннэрэр эмиэ эһэрлээхтик бастаатылар. Уну бу абсолютно таххан эмиэ киисэ сылдьаллар. Онтон Дмитрий Попов бэйэтэ эмиэ аһаҕастык этэн турар. Мин бу дыгыны кэрэтестэхпинэ ыйааһыным таххыбат. Дьоно мин Россия абсолютнайыгар аан дойду абсолютнайыгар хатаан кисер кыам суох. Ону мин бу улахан абсолютнайдыгы кисех маҕарым диэн. Нигынан дьэ ыйааһыны кэрэтин бу ыйааһынын таһарда мин аавар маны тохтобото боло өссө ыйааһынын эмиэ эбэрэ боло. Сүүс үбүөскэ таххара боло. Билигин онтон кылгас рекламнай тохтобул ол кэнниттэн хаятыр даҕаны төннүөхпүт уонна финальнай хапсыһыыны көрдөрүөхпүт. Манчаары ньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна Ыс маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Банкетный зал Гавайи. Европейская, китайская кухня, внимательный персонал, элегантный интерьер сделает ваш праздник незабываемым. Большая удобная парковка, современная звуковая и световая аппаратура, просторный зал на 200 гостей. Дзержинского, дом 76, телефон 25 57 57. Хотите вернуть здоровье? Приглашаем посетить один из крупнейших в Китае государственный санаторий Танганзы, город Аньшань. Вулканические грязи, термальные источники, широкий спектр процедур, высококвалифицированные специалисты, лечение межпозвоночных грыж, артрита, реабилитация. За путевками обращаться в турфирмы города. В магазине «Линолеум и двери» идеальное соотношение цены и качества. Большой выбор межкомнатных и входных дверей. Линолеум бытовой и коммерческий. Ковролин, ламинат, фанера, плинтус, евровагонка и все, что нужно для ремонта. Строим по канадской технологии дома, коттеджи, гаражи и коммерческие здания. Телефон 8 924 867 22 29. WhatsApp 8 984 109 34 62. Мебель, дом и диваны без кресла приглашают вас. У нас всегда реальные цены. Дэрэ билин оттон хотору кэминэн финальнай хапсыһыыга абсолютнай түһүлгэҕэ сүбэһэс Манчаары оонньууларга мас тардыһытыгар Эрчим Баппаҕай уонна Дмитрий Попов иккиэн биир тренергэ Петр Давыдовка эрчиллэллэр. Иккиэн өрүү бииргэ сылдьар уолтар дьэ кэлэннэр бастакы миэстэни былдьаһыктара. Бу бэйэт көрөөт турнирнай сетканы уонна дьэ аан дарханаатын дьэ былдьаһа тахсыахтара. Онтон биһиэхэ манна көмөлөһө олорор сүбүдэ санаатын аһарых маҕарабын мас тардыһыытыгар Саха сирин спордун маастара бүгүн күннээххэ Манчаары оонньууларын боруонса призера Михаил Саватеев. Михаилтон бээн киисэ дьаҥын бу мас тардыһыны барытын манаан көрбүт буолтаахын уонна бээн ханаҕар мас тардыһы көрүҥэр хаам үчүдүк ким киирсэ диэн түмүккэ кэллин. Ким үчүгэй эбитий? Онуттан бээн ханаҕар бу лучший мас рестлер диэн номинацияны кимиэхэ биэрэн Атын баар сыһа этим кыма мен ханаабартан Дмитрий Попов диэн. Кини олох эрэлээхти бараларын дубааннар кыйтылар. Онна ким бар? Павел Черноградский. Пашка. Ата Пашкала Димна кисээчилэр де тоҕон киилэ. Онно Павел наркаяччы диэтим. Онон Дима тиийэхна тахан 105 таҕыста. Итикки олох үшүө буоттар. Тонно спорт не спорт була. Бүгүн кыайын хассан хотторон. Манна жахай туох наада. Пик форма түбүһүөххүн наада, спакка түбүһүөххүн наада. Ону ону бартын учуоттуохха наада. Ити көрөөччүлэргэ этэбин. Олоҕу көрөөччүлэр ээ бу ким хоттордо мешок иин диэтилэр. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Ханнык нагрузка сылдьаҕын тукан восстановлением барбатах буолуо. Аскын көрүнүөххүн наада. Мин бэйэм санаам оннук. Мин холобура эмиэ оннукпун бэйэм. Ханнык кэмҥэ оннук үчүгэй буолуом. Чичигини сылдьан көтө сылдьар. Ханнык кэмҥэ оннук баттана сылдьар буолан хаалаҕын. Ти улуу спортсмен олимпийста этэллэр де. Түөрт сылга. Сылга биирдэ эрэ киирэллэр пикка. Пик форма. Түөрт сылга биирдэ ийэ. Аха. Ону олох учуоттаан хайыахха наада. Тонна киһи киһи организм атын бэйэтэ иһин bir чувствуйдуохтаах. Эн организмҥын бэйэн эрэ билэр. Мама, папа ким да билбэт. Ис органҥын тугун хайдаҕын. Ол иһин би бэйэн чувствуйдуохтааххын дии саныыбын. Дьэ билигин оттон бары болҕомто бу мастарды помоһугар буолар. Финальный хапсыһыы. Дмитрий Попов кыһыл муннук уонна дьэ Эрчим Баппаҕай күөх муннук. Көрөшө киси болор. Интеһине киси. Дима тарбаҕынан аатырбыт олох. Тарбахтан да кыйын хэп. Эрчимин була мощтаан кыйын хэп. Эрчим оттон күүһэ тоҕута. Ону яһына да улахан бу. Булар онно кини яһын улахан онтон да Дмитрий Поповун кини титулуга кини бэтигэр эрэлигэр онтон Дмитрий Попов диэн Дмитрий Попов мэһнавар хататааны мээнэ кайтаран беринэн кы отон бээн ханаар эн бээн ханаар ким кыайыһан эрдэттэн специалист курдук бээн ким бырыһан өлбө кыайырга Сыһы баҕар этим кыма Дима кыайы диһанын. Стартын коттормун надо. Онно Дмитрий Попов Дмитрий Попов таққан турунан кэбисте. Кыһыл мунуктан бу. Онно дьэ Эрчим Баппаев. Кэпсэтэ дьалар. Бу дьэ жаха хами товарищ на бигэ дьалар. Постоянно. Тура хайылла. Кисиэппин диди. Дмитрий Попов кисиэппин диди. Санным ырдый. Эрчим дойдутугар дьабы абсолютный чемпион буолла. Оннуттан таварыстылар. Таварыстылар хайар. Бээлери үлэһинилер. Оннук Көрөгү курдук Эрчим Баппаҕай. Тугу кыайын этистэ. Оннуттан Манчаары оонньууларын абсолютный чемпион үрдүк аатын сүктэ. Эрчим Баппаҕай үөһээ Бүлүү. Оо, хара бу дойдутугар ытыс тыаһа бөҕө буолла. Уола эҕэрдэлиэххэ оттон. Оннук оттон. Молодец. Сергей Кишлев уонна Анатолий Башевы үчүгэй уолтары кыайталаата. Оннуттан бу финалга Дмитрий Попов истибэтинэн сибээстээн чемпион лигатын сүктэ. Эрчим Баппаҕай. Оны биһи уола эҕэрдэлиибит. Ол кытытааны. Ону бу хайын надо. Россия диэн ити хотторбута сүүсүбэ бескиле. Олорго түшүбэ реванштан кисиэн надо. Сүүсүбэ бескилелер кытта. Нато дорогу баллар эме. Дементьев Индия куду. Россияға диэн ана. Дьэ бу турнирный сетканы көрөбүт. Никита Миронов Анатолий Башевка кыйтарбыта, Сергей Кислев Чимбапайга сабыртарбыта, Дмитрий Попов Владимир Шарины баһыйбыта. Оннуттан бу полуфинальный хапсыһыыга Анатолий Башев Чимбаппаҕай кино санынан баһыйа тутан Дмитрий Поповтун таҕыстылар. Оннуттан Дмитрий Попов кисебетайныгынан дьэ. Сүбэһэс Манчаары оонньууларын абсолютнай кыайыылааҕынан буолла. Мас тардыһыытыгар Эрчим Баппаҕай. Маны оттон биһиги трансляциябыт түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Михаил эйиэхэ миэхэ кэлэн көмөлөспүккэр улахан барҕа махталбын тириэрдэбин. Уонна оттон эһиилги Манчаарыга, аныскы Манчаарыга көрсүөхпүт. Эн хайата да онно бастыаххын наада. Уонна оттон абсолютныйга эмиэ кисэр. Сөп, улахан махтал аха. Дьэ, оннуттан күндү көрөөччүлэрим, эбэттэн киэһэ манна биһиэхэ олус үчүгэй киислэ буолтара, хапсаҕай түһүлгэтэ ыытыллыаҕа, оннуттан туох баар улахан киис спортсменнарбыт бары кэлэннэр да бэйэлэрин күстэрин холонуохтара. Эһигини кытта бүгүн бииргэ буола спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров. Көрсүөххэ диэри, спорду таптаан, спорду ытыктаан. Сүүрбэһис Манчаары оонньууларын быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын. Манчаары оонньууларын саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаҕа быһа көрдөрүүлэрин генеральнай спонсора Донна С маҕаһыын спорт дьоро күннэринэн эҕэрдэлиир. Кыттааччыларга кыайыы өрөгөйүн, көрөөччүлэргэ күүрээннээх күрэхтэр умнуллубат түгэннэрин баҕарар. Күн айыы алгыһын иҥэрбит, илгэлээх тыынынан илгийбит, саҥалыы тиллибит иһиттэр сандалы аайытын турдуннар, сандаарар дьолунан туоллуннар. Көмүлүөк арт-студия. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Приглашаем к долевому участию в строительстве многоквартирного жилого дома в перспективном районе Якутска по улице Автодорожная. Цены от 58 тысяч за квадратный метр. Рассрочка от застройщика. Справки по телефону 735 225. Для тех, чье слово на вес золота. Для тех, кто приблизился к звездам. Для тех, кто несет свет. 300 тысяч рублей. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк «Восточный». Весь июль. Жаркие летние скидки в салоне «Торнадо». «Торнадо» летом выгодно. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги Манчаары оонньууларын күннүгүн көрөҕүт. Үөһээ Бүлүү ытык-мааны сиригэр сүүрбэһис үбүлүөйдээх спартакиада иккис күнэ түмүктэнэн эрэр. Өрөспүүбүлүкэбит бары улуустарыттан күөн көрсө кэлбит 37 хамаандалар сахалыы спорт араас көрүҥнэригэр тыҥааһыннаах киирсилэри көрдөрө сылдьаллар. Всем спасибо. Красиво бежала. Великие спасибо. Это все вы, мои болельщики. Трибуна иннастахмына сүүс күүс киирэр курдук хаһыытыларайын. Мин дистанциям ботах була. Леонтий ордук долгуйуохтаах була. Мин кэнниттэн иһэрим була. Скоростаах буолуохтаахпын. Эбэрэ буол диһанаабытым тутуһан баран. Аны опять максимально булар рискын хаттым күрэхтэһиигэ. Но быһырыга кыратык. Бүтэһик түөсүс көлүлээтим. Ол иһин хасымыгар күүс хааллардым баҕа. Ата бастыгыттан биһи туохпут былааммыттан спокойно хүүрээһин диэнтэ. Инньэ тахсыбакка, улан темпаға хаялыкка как бы удовольствие ылар курдук хүүрээн диэнтэ. Оннук же хүүрдүм диэххэ сөп. Но мин в конце хадара еще дүк фиништем дии санаабытым, но хадара табыллыбата. Наталья бүгүҥҥү сүүрүүтүн дьарык быһыытынан сыаналаабыт эбит буоллаҕына, сарсын бириэмэҕэ үлэлиир баҕатын биллэрдэ. Онон киирсии түмүктэнэ илик, сарсын 3 километрга көрсүөхпүт. Сайыҥҥы үмүрүк куйааска утаҕы ханнарар ыраас уунан Манчаары оонньууларын Якутия ФАПК күүскэ хааччыйар. 500 миэтэрэ дириҥнээх ирбэт тоҥ анныттан хостонор дьэҥкир уу өссө 2016 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт алтыс Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууларга аан дойду таһымнаах бэрэбиэркэни ааһан доруобуйаҕа эргиччи туһатын дакаастаабыта. Сибиэһэй уу сылайбыкка күүс-уох эбэр, чэгиэнник сылдьарга туругу тупсарар. Өбүгэ саҕаттан тиийэн кэлбит остуол оонньууларын хаамысканы уонна хабылыгы республикаҕа киэҥник тарҕаппыт энтузиаст киһиннэн Үөһээ Бүлүү Далырыттан төрүттээх Андрей Иванович Донской буолар. Онон быйылгы сүүрбэһис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларыгар бу остуол көрүҥнэрэ хаамыска уонна хабылык күрэх быһыытынан киирбитэ тоҕоостоох. Үөһээ Бүлүү улууһа уруккуттан сахалыы остуол оонньууларын утумнаан илдьэ сылдьар улууһунан биллэр. Бу оонньуулар ыччакка уһуйбут республикаҕа бастакы биэс маастары иитэн такайан таһаарбыт биир эмиэ Үөһээ Бүлүүлэр киэн туттар киһилэринэн Дмитрий Федотов буолар. Холобура, кини үөрэппит оҕото Алена Чирикова билигин сахалыы остуол оонньууларын киэҥник тарҕатар, дьону уһуйар. Бэйэм Аммаҕа киирбитим. Онно Аммаҕа бэйэм баҕаран туран учууталым тугун салҕааммын, үлэтин салҕааммын, кини үлэтэ тохтооботун диэммин бэйэм баҕалаах дьоннору Амматааҕы кулуупка дьону ыҥыраммын дьарыктыыбын. Сахалыы остуол оонньуулара илии тарбах сымсатыгар олоҕураллар. Ол курдук илиитэ тарбаҕа сымса киһи мэйиитин үлэтэ эмиэ түргэн буолар. Бу оонньуулар бүгүҥҥү күҥҥэ киэҥ араҥаҕа тарҕанан, оҕотуттан аҕам саастаахтарга тиийэ дьаныһан туран дьарыктанааччы ахсаана үксүү элбии турар. Үһүс класстан үһүс класстан дьарыктаммытым. Атын Һөбүрүүн аты дьиэбэр хайааччы киһи ол иннинэ дьарыктанааччыбын. Балтыбын хайы дьарыктыы сатыыбын бэйэ. Хаамыска уонна хабылы бу өйбөр туһалыыр. Бу онно били тугун тарбахтары хайдаллар диэн оонньуургар. Бу кырдьаҕастарга охтуонтан үһэ саастаахтарга киирэр буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Дьон ортотугар спорт эйгэтиттэн тэйбэттэригэр улахан үчүгэй көрүҥ дии саныыбын. Өссө манна этэр буоллахха, мин бастакы Манчаары оонньууларыгар 1968 сыллаах 19 саастаах сылдьаммын кыттан турабын, Бүлүү улууһун чиэһин көмүскээн турабын. Оччолорго эдэр сылдьаммын сүүрүү этим, 100-200 метрга уонна эстафетаҕа кыттан турабын. Онон бу миэхэ икки төгүл үрдүк үөрүүлээх. Бу курдук Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгин култуурнай-спортивнай киинигэр сахалыы остуол оонньууларын утумнаан илдьэ сылдьар 21 хамаанда 96 спортсмена Манчаары оонньууларын кэмигэр киирсэллэр. Он бес эрэ саастаах Чурапчы гировига Егор Попов бастакы киирэни былырыын эрэ көтөхпүтэ. Уонна номнуо сүрүн хамаандаҕа киирэн бүгүн улууһун чиэһин көмүскүү кэллэ. Ол курдук 6-15 киилэттэн үрдүк ыйааһыҥҥа бастакы түһүмэххэ киирэни анньан 108 очкону ылан инники таҕыста. Блин, бу массаж иин көмөтүнэ. Үчү. Час аҥарынан иин үчү буолабыт. Бастакы кытыыта оскуола оҕото. Главный көрөхтүүбү кэлбит эбит Бүтэһик старт. Туох баар буна. Блин, себе упражнение бар рывок те. Дьахталларга бүөн аҕыс киилэ ыйааһыннаахтар киирсэ турар кэмнэригэр уот хамсаан табылу арахсанылла. Онон киирэни анньа турбут спортсменнар бэйэлэрин истэригэр буккулуу тахсан кыра алҕас бэлиэтэннэ. Ол да буоллар спорка туох барыта буоларынан бүтэһиккэ диэри биир тэҥинэн кииристилэр. Тыынын да тиийбэт, тарбаан да ыытаары гынар. Короче, ким үчүгэй эрчиллиилээх ол кыайар. Уоппа баран хаалан кыайан хайаабатыбыт. Букулаал. Иккис буоллум баһылаах диибин. Бу күрэхтэһиитигэр хайаан даҕаны бу курдук гировик тахсын тренердэр зал кэтэҕэр киирэннэр аҕыйах мүнүүтэ иһигэр гирэни сууйан-сотон курганнан аалан бараннар хайаан даҕаны бу курдук анал магнезия диэн бороһугунан сотуохтаахтар. Оччотугар гировик илиитэ ааллыбат уонна халтарыйбат. Магнезия бистибитинэн миэстэ иһин киирсиигэ гиирэни көтөҕүүгэ бэтэрээннэр ортотунан 160 кыайыылаахтар 200-тэн тахса очкону ыллылар. Ыарахан ыйааһыннаахтарга Намтан сылдьар бөҕөс Александр Винокуров бастакы түһүмэххэ бастаабыт буоллаҕына, иккис эргииргэ биир очкону кыайан ылбакка, Мирнэй Гировига бастаан таҕыста. Тыһыынча 969 сылтан түөрт сыл субуруччу кыайтарыыны билбэтэх сүүрбэһис үйэ чаҕылхай спортсмена Мария Попова спорт национальнай көрүҥнэрин күрэҕэр кыттыыны ылбыта лоп курдук үйэ аҥаара буолла. Кини охчут спортсмен, Сэбиэскэй Союз спордун маастара, үбүлүөйдээх Манчаарыга бүгүн судьуйаннан үлэлиир. Традиционный диэн ох дьэ бу бүгүн бастакы. алтыһа түстэ уонна аан бастакы күрэхтэһибит. Өйүн абсолюткаҕа бастаабыт уоллаах кыз хахаһарын спордун маастар буолаллар. Үчүгэй баайдьы. Онон өбүгэбит оҕо күн бүгүҥҥэттэн дьаһайдан бардар биһи хахаларбыт дэниэтибит ки. Саха төрүт оҕунан ытыы күрэҕэ Манчаары оонньууларыгар быйыл аан бастаан киирэн түһүлгэҕэ 16 улуустан 100 кыраҕа харахтаах спортсмены түмтэ. Кинилэр истэригэр Манчаары оонньууларын бастакы чемпиона, Саха сиригэр ох саа көрүҥүн төрүттээбит Павел Стасов дьиэ кэргэниттэн түөрт охчут кыттар. Бу быйылгы Манчаары уратыта диэн буоллаҕына, олох туспа сахалыы ытааһын буолан тахсар. Бары традиционнай оҕунан ытабыт, прицел да туох да суох, туох да приспособление суох. Онно буоллаҕына таһаамай уратыта диэн буоллаҕына, Бу сыалларбыт буоллаҕына куобах, кус уонна тииҥ буолаллар. Охчуттары тэҥэ тииҥэ харахха таба түһэрэр бэргэн ытааччылар күрэхтэригэр 96 киһи күөн көрүстэ. Манна таксидермист идэлээх университет хамаандатын кыттыылааҕа Анатолий Макаров эмиэ баар. Кини буулдьа саанан ытыыга Саха сирин спордун маастарын нуорматын 69-угар толорон дьоһун сааһын ситиһиитинэн ааҕар. Мин оҕо эрдэхпиттэн оттон биэстээхпиттэн түөртээхпиттэн аҕам миигин булкаһыарбыт уонна сааҕа инньэ гынан аҕам алдьархай ытар киһи этэ онон да буолуо уонна эбэтэр гиэнигэр баҕар биэрбитэ буолуо онон ытыыга мин оҕо эрдэхпиттэн олус хааҕа сыстыбыт киһибин. Саха омуга өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үөрүйэҕин утумнаабыт кыраҕы харахтаах бэргэн ытааччылар тыҥааһыннаах киирсиилэрин бу күннэргэ спартакиада ыалдьыттара долгуйа кэтииллэр. Элбэх көрүҥнээх хотугу оонньууларга биир күүрээннээх күркэтиилээх күрэҕэ сүгэ быраҕыыта буолар. Былыр саа-саадах суох эрдэҕинэ хоту дойду хоһууннара сүгэ быраҕан кыыл табаны, бэл куһу-хааһы бултууллара. Онтон бу көрүҥү 87 сыллаахха Дмитрий Сыромятников Россия чемпионатыгар баран Ямало-Ненецкэй, Ханты-Мансийскай уокуруктар сайыннарын оонньотоллорун көрөн Саха сиригэр саҕалаабыттара. Бастакы чемпионакка уон өттөттө аҕалаан билигин 225 киһи кыттар буолла. Улаата мин хайдыы барда дианыыбын. Бүлүү улууһун спортсмена Роза Николаева устудьуоннуу сылдьыаҕыттан сүгэни быраҕыыга күүскэ дьарыктанар. Кини тус рекорда 80 метрэ 25 сантиметр диэн бэлиэтэммитэ. Роза быйыл тус рекордун куоһарар соруктаах. Бу сүгэ быраҕыытын уонна маамыкта быраҕыытын ордоробун. Бэйэм илиим күүстээх диэммин атын тренердэр эмиэ бары былдьаһаллар. Бу сүгэни быраҕыыга сүгэ 305 граммтан кырата суох ыйааһыннаах буолуохтаах. Уга мастан уонна 5 сантиметртан кылгаһа суох буолуохтаах диэн ирдэбил бар. Уонаттан быйылгы онньуга Манчаары онньутугар бу сүгэни быраҕыы көрүҥ быйыл бастакытын киирдэ. Мин билигин бу сүгэни быраҕан көрүм. Северное многоборьеҕа уопсайа биһиэхэ 64 киһи кыттар. Бу сүгэ быраҕыытыгар олох тыҥааһыннаах киһи буолар диэхэ наада. Эрдэ Манчаары оонньууларыгар хотугу многоборье үс эрэ көрүҥэ – наартаны ойуу, үс төгүл ыстаныы, маамыктаны быраҕыы баар этэ. Оттон быйылгы оонньууга сүгүнү быраҕыы, палкалаах сүүрүү көрүҥнэр киирэн биэрдилэр. Үөһэ Бүлүү улууһугар ыытылла турар Баһылай Манчаары спартакиадатыгар кытаанах тургутууну ааһан туран путевка ылбыт 324 мадьыҥы күөн көрсүөтэн бүгүҥҥэттэн үс хоһун стадиоҥҥа барыллаан киирсиилэр саҕаланнылар. Ытахайылар инники күөҥҥэ тахсан бастыҥтан бастыҥнара аатыран хамаандатыгар эбии очко тэбэн биэри. Бу маны барытын сарсыҥҥы күн хайаан да көрдөрүө. Манчаарыга сүүмэрдиир түһүмэх бу кыһын олунньу ыйга Уус Алдан улууһугар ыытыллыбыта 400-тэн тахса спортсмен путевкалар иһин хабыр хапсыһыыга киирсэн сыымайданан бу бүгүн үс хоһууҥҥа бэйэтин кыаҕын көрдөрө кэллэ. Төһө да барыллаан киирсиилэр буолбуттарын иһин хара маҥнайгыттан ким хайдах бэлэмнээҕэ сонно тута харахха быраҕылынна. Алтон киилэҕэ дылы күрдээх кытаанах киирсиилэр буолан ааста. Зорин Артем уонна ким Савин Дмитрий эмиэ киирсиилэрэ ити Сүрдээх центральнай киисилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, спартакиадаҕа мас тардыһыы биир саамай сүрүн көрүҥүнэн буолар. Манна хайа да көрүҥнээҕэр элбэх кыттааччылаах итиэннэ ордук элбэх 25 судьуйа үлэлиир. Биллэн турар, бастыан баҕалаах хара баһаам, онон мөккүөр, сөпсөспөт буолуу хайа баҕар спорт көрүҥэр баар суол. Маныаха судьуйалар сөптөөх быһаарыныы ылаллара улахан суолталаах. Судьуйалар критерийдэрэ диэн быраабылар. Онно туохтан даҕаны атынан киһи быһыытынан даҕаны, атын да быһыынан хайдах даҕаны суттаабаттар. Бүгүҥҥү барыллаан киирсиилэргэ хамаандаларынан ким инники күөҥҥэ буолуоҕа эрдэттэн биллэрэ сүлбэ алталыы путевкалаах Уус Алданнар итиэннэ Баһылай Манчаары удьуордара Мэҥэлэр. Кинилэри тилэх баттаһа Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандата бу үс улуус кэккэтигэр бүгүн Амма хамаандата кыттыста. Онон быһаарыылаах киирсиилэр хайаан да тыҥааһыннаах буолаллара күүтүллэр. Чурапчыны кытта Амма тилэх баттаһаллар. Ити мен оннук күстээх хамаандалар. Дьарык, дьарык, этэһин бэлэмнэн хатаатыбыт. Билигин буллаҕынаттан пока мин көртөхпө оҕолорум арыйа тэҥҥэ кыттаһаллар. Уонна отто дьахталларым, эр дьоммор буллаҕына аҕыс киһиттэн түөрт кыттыгылаахпын. Бүгүҥҥү күн түөрт эргиирин түмүгүнэн хас да мадьыҥы көрөөччү кэккэтигэр киирдэ. Кыайыыны сурунан инники күөҥҥэ тахсан бэйэлэрин ааттарын үрдүк сыанаттан ааттатыан баҕалаахтар быһаарыылаах киирсиилэрин сарсын сарсыарда үс хоһуун мас тардыһыыга түһүлгэтэ көрдөрүө. Хотун Бүлүү үрдүк биэригэр турар Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэ Манчаары оонньууларыгар симэммит мааны көстүүтүн сахалыы таҥас эгэлгэтэ киэргэтэр тупсарар. Дьэрэкээн бэйэлээх сахалыы сайбаччы таҥныбыт дьон-сэргэ төрүт тыыны иҥэрэн, хатыламмат дьикти түгэни бэлэхтииллэр. Саһарҕа саха төрүт оҥоһугун маҕаһыына бары табаарга 20 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтиини биллэрэр. Дьиҥ сахалыы куттаах саһарҕа аадырыһа Дьокуускай куорат автовокзал дьиэтин иккис этээһэ. Билсэр төлөпүөҥҥүт 8 914 291 58 68. Саха сирэ, Якутия. Особенная страна, невообразимо богатая, прекрасная, суровая, хрупкая. Все в ней необычно. Грозный ледовитый океан, тундра со своими просторами, когда кажется, что слились небо и земля, леса, то хмурящиеся под снежным покровом в лютые трескучие морозы, то нежно и приветливо зеленеющие коротким жарким летом и, конечно, вечная мерзлота. Как же жили наши предки в таких экстремальных условиях? Как смогли сохранить в первозданной чистоте эту хрупкую, ранимую природу? Заслуга народа заключается в том, что на этих бескрайних э, суровых землях э, создал свою самобытную культуру, э, которая позволила ему выжить в этих условиях. И как таковая культура народа Саха была организована на трех ценностях. Это родной язык, это труд и спорт. Но есть один особо любимый вид спорта – хапсагай. О хапсагаистах складывались легенды. Они, несомненно, были народными любимцами и героями. Спорт наряду с трудом и родным языком занимал очень важное место, даже ключевое место в становлении культуры, которая сформировала своеобразную такую цивилизацию. Среди национальных видов спорта, включенных в перечень состязаний первых всеякутских спартакиад, был, несомненно, и хапсагай. К традиционной якутской игре военно-спортивного характера можно отнести борьбу хапсагай. Правила борьбы очень жесткие. Проигравшим считается борец, первым коснувшийся земли любой частью тела конечностями. Федор Федорович Васильев. Победителем первой всеякутской спартакиады был, ну, это официально зарегистрированный, записанный в печати Степан Слепцов Папай из Мегино-Кангаласского улуса. А затем после этого наиболее прославленными хапсагеистами до военного времени были верхневилюйские как раз борцы. Это Василий Иннокентьевич Степанов, Бучуграс, и Никита Константинович Докторов, Бычердан. И еще кроме них был третий Алексей Васильев, учитель по прозвищу Марджаннахов, который тоже был очень сильным борцом, и они вот трое были самыми известными борцами до военного времени. Вторая спартакиада документально была оформлена слабо, потому абсолютного чемпиона назвать трудно. Сохранилась фотография, где стоят три молодых атлета, в объяснении написано. Известные мастера якутской борьбы Хапсагай. Первый справа – Гаврил Десяткин, неоднократный победитель соревнований по борьбе Хапсагай и перетягиванию палки. Василий Степанов Бучуграс в 1937 году в Якутске на третьей спартакиаде стал абсолютным чемпионом, победив 8 известных борцов того времени, в том числе и вот известного силача Романа Петухова из Усть-Алдана. И Василий Степанов Бучуграс в своей жизни проиграл всего два раза. Никите Константиновичу Докторову, Бучердану.